Mangkombari ulaonta di ombas on. Dipasupasu Tuhan ma parloloaonta on tu angka ari na mangihut. Dipasorangkon Debata di tongatonga ni keluargamuna antong angka anak siandek hatutubu na uli paisorang. Na tangkas tubu i antong tangkas oloan tu angka ari na mangihut on. I ma na songon parmahan i so mantat batahi, songon pamuro i so mantat sior. Songon paninggala so bolaon tali, parhatiha so ra monggal jala paralamat pandang torus. Na boi pangalualuan ni na bile, pangompasompasan ni na mauas ma ale. Tangiang pangidoan ni panambol pamultak ma i. Antong manuai mangasi ma Amanta na martua Debata pininta ni loloan on, disahaphon ma i tu hamu saluhutna. Barita gabe, barita horas, lumobi ma bisuk na sian Tuhanta i. Asa tu ari na mangihut on dihorasi Tuhan ma hamu di saluhutna panggulmiton ni ngolumuna. Asa on pe amang panggual panggonsi. Pande na hot di ulaonna, na hot di tona do hamu na so marlaok bota. Na hundul di tatuan hot di bonggar ni ruma. Pasahat dungdang hombar tu tona ni Debata. Asa manat amang unang tarobung, nanget unang tarlinsir. Di ruhut ni panggualon unang adong na mimir. Ala ulaon hadebataon do ulaonmuna on, ulaon hasongtion. Anggiat ma santi madingin, santi matogu, tuak di abara, ampe di simanjujung. Molo pe nangkin nga hupasahat hami non i, saut ma na uli na denggan tu hamu. Antong songon tanda ni naung sahat, lingling damang ma jo gonsigonsimu. Mauliate, gabe jala horas. Amang Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, parhata di bibir, parpustaha di tolonan. Asa anggiat ulaon on dimulai dohot hata huhuasi, ninna rohanami ala nunga tangkas ho marbarita marhite na digorahon ho dohot soara na tondol di tano, dohot panjouon na sungkot di langit. Alani i amang, marhuhuasi ma jo hami taringot di ulaonnami sadari on, asa on pe tu bona suhut hupasahat hami ma, jaha hamu ma dohot sejarah riwayat hidup ni ompunta i. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di pogu ni alaman parembasan ni anak parmeaman ni boru on, dibereng hamu do amang raja inang soripada, jongjong hami dison. I ma saluhutna pomparan ni Ompu Sohutur on na gabe i, i ma na tading di huta dohot na di parserahan i. On ma ari na uli ari na denggan, na boi hupatupa hami ulaon pesta horja tugu ni ompungnami Sohutur on. Nian amang raja inang soripada, ba nunga na nileleng nian dipatupa hami rencana on, alai on ma haroa ari na uli ari na denggan, dipatulus Debata sangkap ni rohanami saluhutna. Anggiat ma tong tu angka tingki ari na mangihut on, jumpangan dame dohot las ni roha hami saluhutna. Mauliate ma dipasahat rohanami saluhutna di hamu angka undangannami, lumobi ma tulangnami saluhutna, hulahulanami na ro mangadopi pesta horja ni ompungnami di bagasan sadari on. Antong hujaha ma jo jujur ngolu manang riwayat singkat ni ompungnami Sohutur on. Ompungnami Saniang Naga Tunggal i ma generasi pasiahon sian Somba Debata. Anak ni Saniang, anak ni Ompu Sahang Matariari na paduahon sian pitu na marhahamaranggi i ma. Parjolo Ompu Sihabinsaran, na paduahon Ompu Saniang Naga Tunggal, na patoluhon Ompu Ompu raja na song sibuat goar, na paopathon Ompu Abian, na palimahon Ompu Sihorimon, na paonomhon Pangkomat, na papituhon i ma Ompu Ganjang Manoro. Ompung Sahang Mataniari mangalap boru ni raja i sian Turi sian Muara, sian pomparan ni Jahombar mandosi raja. Ompung nami Sainang Naga mangalap boru ni raja i sian Turi tongtong, sian Muara, sian pomparan ni Panguhum sian Turi sian mandosi raja. Anakna na parjolo Pangahut sibuat goar, Ompu Sohuturon, na patoluhon Parumbar Bosi, na paopathon Ompu ni Antar Laut, na palimahon Ompu Sinar, na paonomhon Ompu Saudara, na papituhon Ompu Sihaginjangan, na paualuhon Ompu Lentan, na pasiahon Ompu Londut. Ia boru ni Saniang na tunggal i ma Patu Holing dua Silitonga sian Sitiotio, na paduahon Ompu Raja Dolok dua Silitonga sian Sibuntuon Lapo. Ompung nami Sohuturon sian on, i ma na pasitahon di bagasan sadari on, mangalap boru ni raja i sian Turi sian Paranginan, na margoar, na parjolo Marlindang boru sian Turi, dohot maenna, i ma Rindang boru sian Turi, sian pomparan ni Parik Sionggang, bona ni Onan. Anak ni Sohuturon i ma na parjolo, i ma tolu ma anak ni Sohuturon. Na parjolo Ompu Sotaruncol mangalap boru ni raja i sian Turi sian Paranginan, sian pomparan ni Tuan di Horbo. Na paduahon Ompu Sigotam mangalap boru ni raja i na pitu pulu sian Purba Sinomba. Na paduahon Silitonga sian Lumban Lobu. Na patoluhon Tampubolon sian Onang Runggu. Na patoluhon i ma anakna sian Pudan, i ma Ompu Silompuk na mangalap boru ni raja i Tampubolon sian Onang Runggu. Boru ni Sohuturon pitu halak ma. Na parjolo Raja i Huta Silitonga sian Partuhan Lapo. Na paduahon Ompu Jahara Nababan sian Pangkirapan. Na patoluhon Ompu Gandong Nababan sian Batu. Na paopathon Ompu Sinaingan Silitonga sian Sitiotio. Na palimahon Tuan di Hasa Sianipar sian Lumban Julu. Na paonomhon Ompu Sabungan Silitonga sian Onang Runggu. Na papituhon Ompu Ambar Tampubolon sian Tornauli. Anak ni Ompu Suncul lima. Na parjolo Ompu Siharangan mangalap boru ni raja i Simanjuntak sian Sianjur. Ompu Sumanggiling mangalap boru ni raja i boru Raja Guguk sian Hutaginjang dohot boru Simanjuntak sian Sianjur. Na patoluhon Ompu Somanasir mangalap boru ni raja i Hutasoit sian Hutasoit. Na paopathon Ompu Saba mangalap boru ni raja i Silitonga sian Simpang Dua, boru Napitupulu sian Tarabunga, boru Simanjuntak dohot sian Sianjur. Na palimahon Ompu Saba mangalap boru ni raja i Ompu Sibaja mangalap boru ni raja i sian Lumban Marubun. Pas do, Amang? Boru ni Ompu Sitaruncol lima. Na parjolo Ompu Sihorbo Silitonga sian Sitiotio. Na paduahon marga Lumban Toruan sian Huta Namora Butar. Na patoluhon Ompu Sampurna Nababan sian Paniaran. Na paopathon marga Sitohang sian Aek Mas Bahal Batu. Na palimahon marga Simanjuntak sian Sianjur. Anak ni Ompu Sigotam tolu. Ompu Sigurgur mangalap boru ni raja i Silitonga sian Lumban Lobu. Na paduahon Ompu Sihorbo mangalap boru ni raja i Panjaitan sian Purba Sinomba. Na patoluhon Ompu Sibuhuan mangalap boru ni raja i Sianipar sian Lumban Julu. Boru ni Ompu Sigotam adong sada, i ma boru ni Ompu Sigotam sada, i ma na pinamuli tu marga Nababan sian Tugu Payung. Anak ni Ompu Silopuk sada, Ompu Simarsait mangalap boru ni raja i Silitonga sian Sibide. Torop so piga do nian pomparan ni ompu i so turon na tinggal di huta, songon i nang di tading di parsorahan i. Alai anggo hami amang raja, i ma na tinggal di bona pasogit on, marhuta ma i na parjolo di Sabungan ni Huta, i ma huta hapeahan ni pestanta sadari on. Na paduahon Sibadihon sada, na patoluhon Sibadihon dua, Gonting sada, Gonting dua, Sibadihon Dolok na Uli, Lumban Saburan, Janji Matogu, Parhasioran, Sosor Marhidap, dohot Lumban Pangkirapan. Songon i ma amang na boi patutur hami, tarombo di partuturan ni ompung nami di angka keturunanna sahat ro di sadari on. Torop do nian, godang do nian arta na pinasahat ni ompung nami na jolo tu hami pomparanna. Laos i do nang diingani hami di bagasan sadari on, baik pe tano maraek tano mahiang. Nunga las roha nami manjalo i, jala sonang do hami saribu-ribuan na tinggal di huta dohot songon i nang di tano parserahan i. Alai na gabe siingoton amang raja, tangkas songon naung tabereng nangkin, adong do sada pusaha na tinidangkon ni ompung nami so turon tu hami saluhutna pomparanna na tinggal di huta songon i na tading di pangarantoan, na so boi hualupahon hami sahat ro di sadari on, i ma piso na ganjang manang podang dohot ulos sibolang dohot tali-tali. Tangkas songon naung tabereng nangkin, i ma naung hihoshon ni amanami, ama ni Pirto dison, mantan kepala desa Lobu Siregar sada. Laos songon i do nang di hita angka na marhahamaranggi na tinggal di tano parserahan. On ma sada momen, sada partanda di hita, songon i ma burju ni ompunta na parjolo i, asa na gabe siingotta, adong do na jolo hasandaran ni on. Alai nuaeng be ndang diulahon be i, i ma amanta amanami Ompu Lundu Siahaan sian huta on. Alai ala nuaeng be bang marujung ngolu nasida, ndang adong be hasandaranna. Alai nang pe songon i ndang hea be huulahon hami non i. Jadi songon i ma amang raja dohot inang soripada, jujur ngolu na boi secara singkat hupasahat hami. Tuhan ma mamberkati ulaonta di bagasan on, di bagasan dame dohot las ni roha godang. Mauliate. Pinasahat tu protokol. Ompu Sibuhuan boru Tampubolon, ia. Salam sejahtera, salam sejahtera, Amang Das, tabi da. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamuna sahasuhuton. Taringot tu jujur ngolu na pinatarasmuna di tonga ni mangajana, di pogu ni alaman pangantaran ni anak parembasan ni boru on, nunga tangkas hutailihon hami. Jala anggiat ma antong tu ari na mangihut on, dipasupasu Tuhan ma parluhutanta on. Dihorasi, dituai, digabei ma hamu tu ari na mangihut. Disahaphon Amanta Pardenggan Basa i ma saluhutna na monta di bagasan rohamuna, disahaphon barita gabe, barita horas. Jadi on pe amang, bona suhutnami, ala tortor hasuhuton nama mambuat tua ni gondang, ninna rohanami, hamuna ma ra tong manjalo tortormuna. Mauliate, gabe jala horas. Pinasahat ma tu hamuna. Oh, si be. Amang pardoal pargonsi. Nunga dison be hami sude marnatampak pomparan ni ompunami so huturon. Naung dison ma nuaeng sude ianakkonnami angka na di tano parserahan i, masigomgoman ma tondinami anak dohot boru. Andorang so humulai hami tortornami amang pargoal pargonsi. Parjolo ma jo asa anggiat mangasi Amanta na martua Debata di ulaonnami sadari on tu gabena hami tu ari na naeng ro. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Mulajadi na bolon. Panguhum, panguhum mangaradi hamu. Mauliate amang. Asa anggiat manolopi amanta raja inanta soripada na humaliang na humaloho on di pangidoannami, asa tu horasna hami tu tingki ari na naeng ro saluhutna, alualuhon damang ma tu amanta raja inanta soripada na liat na lolo on. Mauliate amang. Ulaon sadari on sada do sangkapnami sude pomparan ni ompungnami on na hupasangap hami ompunami Sohuturon na gabe i. Asa anggiat tu ari na naeng ro martambatamba di hami hagabeon tubu ni anak tubu ni boru, i do sangkapnami. Ai didok na tuatua amang, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, mula ni lundu, mula ni na marhosa. Asa anggiat tu ari na naeng ro pomparan ni Sohuturon on marlundu hagabeon tubu ni anak tubu ni boru. Ima tutu. Humosa parngoluon di angka anak na pistar boru na pistar na gabe. Humosa dohot hamoraon di sude pomparan ni ompunami Sohuturon on. I do na hupangidohon hami jala asa anggiat sude hami on siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu. Nuaeng pe amang. Asa tung tiur hatahon damang. On ma jo pangaringkarina tu amang pande. Mauliate. Nuaeng pe amang, mulamulahon damang ma padomu ma tu gondang somba i. Amang partokol, tolu gondang do tahe. Tolu gondang do raja bolon. Alai las dison ma hamu masipasaoran dame, masisiugan ma hamu sama hamu dohot angka borunta, rohanhon muse ate. Jadi songon i ma ninna roha ate. Gabe jala horas, ndang i dope nian tortor ni ompungnami on. Alai ala on ma tingkina hami mangido tortor ni ompunami Sohuturon on, raja parmalim on, baen damang ma gondang parmalim i, dison ma hami manortor. Mangarade tulang nami sian Turi. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga tung denggan hami manortor anak dohot boru ni ompunami Sohuturon on. Alani dohonon ma songon nidok ni umpasa. Sitorop ma dangkana rugut dohot bulungna, ramos dohot parbuena. Horas ma anak ni Sohuturon, hulahula ni borunami on, horas borunami, rap ma dohot sude ibeberenami. Ima tutu. Mauliate. Patoluhon na ate amang. Baen damang ma hasahatan, padomu ma tu sitiotio i. Mangarade ma tulangnami Sianturi dohot rombongan. Horas, horas, horas. Boha? Songon on nama parjongjongta be. Manang na son do hita, boha do? Ah, sama. Marbaris ma buti, tong ma siangkangan si nomor dua, si nomor tolu. Marbaris hita. Asa tajou hulahulanta. Ah, ro no ma hulahulanta, nga i gora protokol nangkin. Na, protokol. Laos songon i ma di hamu tulangnami Sianturi. Asa marbaris hita. Alana hamu nama tulang, ro ma hamu tulangnami Sianturi. Laos songon i ma di hamu pargonsinami. Baen damang panomunomuonna i. Tatomutomu hulahulanta. Tatomutomu hulahulanta. Tatomutomu hulahulanta. Ro ma manang na piga halak manomunomu hulahulanta, ndang pala sahali sude. Tatomutomu hulahulanta. Maju ma manomunomu, ro hamu. Boi do, ndang pala sahali sude. Asa mamangke waktu hita. Ndang pala sahali sude. Borunami mangarade manjalo tandok di pudi na tuson on. Boru. Ya, mundur ma hita pelan-pelan. Mundur ma hita pelan-pelan, mundur. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami Sianturi. Nunga marnatampak hita nuaeng di pogu ni alaman pangantaran ni anak parembasan ni boru on. Santabi ma di sahala dohot tu hamuna tulang nami. Tortorta annon holan tolu do raja nami ate. Ndang na menggurui ala ni angka situasi asa di tiur ni ari hita annon manimpuli ulaonta. Jadi holan tolu do tortor di hita. Jadi on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang. Mangarade ma parhobas di jambar ni tulang Sianturi. Di hita di angka na marhahamaranggi. Ala nunga dijou ianakkonta hita, i ma tu antaran na bidang di jolo ni jabu na marampang na marjual on, asa dos rohanta mandok hata na uli hata na denggan tu pamoruonta di bagasan tingki on. Dos ma rohanta. Mauliate ma di hamuna saluhutna bere, pinompar ni berenami, i ma Ompu Sohuturon di bagasan tingki on. Di naung jinoumuna hami hulahulamuna, tulangmuna pala tong on di bagasan ari na uli ari na denggan on. I ma di pesta peresmian ni tugu ni berenami, i ma Ompu Sohuturon di bagasan tingki on. Songon na hudok nangkaningan, sai anggiat ma marhite hata ni Debata na gabe mian jala na mangula di bagasan ngolumuna saluhutna, pomparan ni berenami Ompu Sohuturon, asa di bagasan las ni roha, di bagasan holong na masihaholongan, ala hubereng hami do torop maribur rohamuna saluhutna pomparan ni berenami, molo sugari dikira mungkin hampir 5.000 KK nga lobi pomparan ni berenami. 5.000 KK, nunga sude be diingani molo desa na ualu. Ala sar do inna barita, pur do alualu. Sude do hamuna angka pomparanna, angka anak ni raja, ala raja do nang berenami Ompu Sohuturon. Di dia pe hamu maringanan, tongtong do angka anak ni raja. Laho pe hamu tu tano angka parserahan, tongtong do diparsangapi angka dongan na nidapot di luat sileban. Jadi di bagasan ni ingkon tama mandok mauliate ma hamu tu adopan ni Debata, asa lam tamba di nasa ragam ni pasupasu na laos pasahaton Debata dope tu hamuna saluhutna pomparan ni berenami Ompu Sohuturon, anak, bere, ibebere, di ganup angka pangarantoanna dohot di bona pasogiton, tu hipasna, tu sehatna, di na mangula angka ulaonna, molo tung pe di bona pasogit. Dilehon Debata ma tong di gabe na niula, sinur ma angka pahanpahananmuna, nang songon i ma molo tung di angka na mangalului parkarejoan, dilehon Debata ma tong holong di tongatonga ni negaranta, laho manjangkon pomparanmuna, gabe boi songon sada ulaula na metmet di tongatonga ni negaranta on, tu angka ari na mangihut on, gabe adong songon sada anak bulangbulangan di hamu, na gabe partahi di jolo, ulubalang di pudi, laho mangarahon sude pomparan ni Ompu Sohuturon tu angka ari na mangihut on, asa dapot kemajuan di tongatonga ni pomparan ni berenami. Hami pe antong angka tulangmu, marlas ni roha do hami molo gabe maju hamu saluhutna pomparan ni berenami. Tarida ma goarnami, bere ni Siadui do i, bere ni Sianturi do i, i ma dohononna tu hami. Jadi songon i ma di bagasan tingki on, di naung dijinomu hami tu tonga ni alamanmuna tu jolo ni jabu na marampang na marjual on. Jadi hami sungkunonnami do hamu angka amangboru. Boha, nga boi hami mangido tortornami angka amangboru? Santabi ma di sahala dohot tu hamuna rajanami. Asa pintor singkop hian, hujou ma jo angka berem on na manjalo tohonanna ate. Songon i ma pangidoan. Jadi hita tu anak ni ompunta Sohuturon na tolu i, na parjolo manjalo ulos ma Ama ni Pirton Siahaan boru Silitonga, Aman Sonia Siahaan boru Saragi, baru Ompu Tokmahita Siahaan boru Sianturi, Ompu Lopuk Siahaan, Ompu ni Siparulian boru Sinaga. Ro hamu tu jolo, na hugoari nangkin. Mangihut tusi di hambirangna ma borunami. I ma borunami pomparan ni Raja Ihutan na niuluhon ni Alae Siliber Silitonga boru Siahaan. Buat hamu ingananmu ison lae. Baru muse si nomor 2, Ompu Jahara Nababan. Adong do nasida ison? Ompu Jahara Nababan. Nomor 3, Ompu Gandong Nababan. Adong do nasida? Ro hamu tuson. Ompu Gandong Nababan. Jou hamu paribanmu Ompu Jahara Nababan. Baru muse nomor 4, Ompu Sinaingan Silitonga. Angka berengku ma ra on, deba. Tulangku deba, ison hamu bere. Jadi, Ompu Tuan di Hasa Sianipar, ro hamu sian i, Ompu Tuan di Hasa. Angka na marpariban on. Mangihut tusi Ompu Sabungan Silitonga. Ompu Sabungan Silitonga, dison hamu amangboru. Baru Ompu Siambar Tampubolon. Dison hamu Tampu. Ompu Siambar Tampubolon. Nunga be. Jadi na parjolo nangkin Ama ni Pirton, nga dia nasida. Baru Ama Sonia, Ompu Tok Mahita. Baru muse Ama, oh. Ompu Siparulian, Lae Siliper, Ompu Jahara, nangkin ro do Ompu Jahara. Ndang ro, Ompu Gandong. Baru Ompu Sinaingan. Tuan di Hasa Sianipar. Tuan di Hasa Sianipar. Ai dia nangkiningan Tuan di Hasa i. Dison hamu. Baru Ompu Sabungan Silitonga, dia nasida, Ompu Sabungan. Idiot hamu tahe, Tulang. Oh, Yonar Runggu, Ompu Sabungan. Ompu Siambar Tampubolon, nunga. Sada. Di hamu angka amangboru nami, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sada pe hamu mewakili, naung dison ma hamu saluhutna. Dison hamu Sianipar. Sianipar do kan? Ompu di Hasa. Da. Ndang na baen dope. Ompu Raja i Huta, Ompu Jawara ndang ro, Ompu Gandong Nababan. Nah, hamu? Gandong Nababan. Ah, nunga. Ompu Sinaingan nunga. Tuan di Hasa nunga. Baru Ompu Sabungan. Baru Ompu Siambar. Sada. Sapasang do hamu kan? Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Ni on Tulang, parrohahon hamu Tulang. Asa patandahon tu hamu. Sada. Bereng hamu. Unang repot annon. Sada. Dua. Tolu. Opat, lima, onom. Sada nai marlompit. I ma tu Ompu Jahara Nababan. Ompu Jahara Nababan. Jadi dos ma rohanta. Ninna rohangku, tumangkas do ra molo langsung hita mardalan ma dohot tulangta ate. Ala asa iboto tulangta on dia pasangan, pasangan, pasangan ate. Laos mardomu tusi ma sijalo ulos sian pomparan ni pangahut sibuat goar. Ro hamu. Idia. Manjalo ulos sian pomparan ni parumbal. Parumbal. Baru ni Angkatan Laut dohot Pangkomat. Nga idia. Masuk hamu. Isan do, ison nama hita. Ala so siap di sana, ison ma toe ma. Pangahut sibuat goar. Parumbal. Parumbal. Parumbal bosi. Dos rohanta. Parumbal bosi. Pangkomat, nga isi. Hatop-hatop bon. Ni Angkatan Laut. Ni Angkatan Laut. Nunga. Saonari sian tulangta. Ndang, nga nion be ulos tulangta, i kan tulangta do. Ai dos nama i, ai ho do ahu, sos nama sai nangkok tu ginjang. Oh, santabi jo, tapatur. Sebenarna nian baya, ndang na mamilamila au, nga dia nangkin hasuhuton i. Sabotulna molo Pangkomat sian bona tulang do manjalo ulos. Alai nga dos be i, naung sian bona ni tulang ma i da, sian bona tulang, ate. Masuk ma hamu, masuk, masuk. Ah, nunga. Sian parumbal i nga dia, masuk ho Ompu Palti. Togihon angka pahompumi. Pinasahat on tu pomparan ni ompunta, ompu. Au nama tusi. Dos rohanta, di au in ape manjalo, toe ma, molo ndang isi hamu. Jadi songon i ma, raja nami. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Nga nangkiningan bereng hamu hukira da. Olo, tarkira amangboru ma, 15 halak. Bereng hamu ma da. Olo. Sada. Olo. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Sia. 10. 11. 12. 13. 14 au. Pas do. Sada nai amangboru. Marlompit sian nai tu Ompu Jawara Nababan. 15. Oh, i do. Nga. Oke. Mauliate amangboru, amangboru Kunalagu. Gabe tulang. Songon on ma nian didok rohanami, hami angka tulangmu. Unang adong annon na paseluk, aha, ro ma tu jolo, na manjalo ulos hupasahat hami. Songon i ma nian didok rohangku amangboru. Unang sahali ma ulos. Olo, ro pe hami tulang. Olo, ro pe au. Di dia Ompu Margaret, ro sian i. Jadi, au pe dison di jolo. Baen hamu ma jo nangkin hata na uli nga sahat tulang kan. Marmula-mula ma hamu tulang. Ndang na menggurui hami. Ate, asa ro hami mandapothon hamu. Martangi-tangian ma hita angka amangboru. Gabe jala horas, horas jala gabe, di ulaon las ni roha, i ma na mangaresmihon tugu ni amangborunami, Ompu Sohuturon na mora i. Di hamuna angka amangborunami, namborunami saluhutna. Tapuji Tuhanta mardongan mauliate, ala di bagasan dame dohot las ni roha do hita di bagasan tingki on, i ma na mamestahon tugu ni amangborunami Ompu Sohuturon i. Angka amangboru namboru, andorang so hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, asa manortor hami, parjolo mangido hami tu hamu angka rajanami situan na torop. Asa nuaeng pe amang na malonami. Marmula do gabe, marmula do horas di pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon on. Didok na tua-tua, Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, baen damang jolo gondang mula-mula, padomu tu gondang somba. Huhui amang, huhui. Mauliate ma. Nuaeng pe di hamu angka amangborunami dohot namborunami saluhutna. Dison adong do hupatupa hami. I ma songon adat ni ompunta sijolo-jolo tubu mangihuthon habatahonta i. Molo marulaon boru ulosan do dohot ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat tung ganjang umurmuna, torop pomparanmuna tu angka tingki na naeng ro. Molo tung songon i pe annon ulos na boi tarpasahat hami tu hamu, sai mangulosi badan ma i di hamuna anggo na mangulosi tondi Amanta na martua Debata ma. Amang na malonami. Asa hupasahat hami jolo ulos tu angka amangboru namborunami on. Amang Baganda Baginda Situmbur di Bulusi dangka ni Bajaure, amang pargol na pargonsi na malo marsarune, amang Batara Guru Humundul, partarias na malo na ginongkong botari na nialapon manogot, parindahan na sung parlompan na tabo, baen jolo gondang i na marhula-hula marboru, asa anggiat dapot songon nidok ni na tua-tua, asa sitorop boinna di bonana, sitorop nang rantingna, rumput dohot bulungna. Asa anggiat torop angka amangborunami on na marhahamaranggi, torop boruna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Baen gondang hasahatan ni ulos on. Jadi mauliate ma tulang di naung pinasahatmuna ulos dagingnami. Manjangkon ma tondinami tongtong ale Tuhan, dipargogoi Tuhan hamu marhite tangiangmuna. Gabe pir tondinami tu angka ari na mangihut on. Dipasahat hamu tu hami nuaeng ulos na ganjang, ganjang ma tutu di hami anakkonmuna barita gabe. Ima tutu. Ganjang ma tong nang barita horas. Dipasahat hamu tong marhite na uli sirat. Tulina ma tutu tu angka ari na mangihut on pangkilalaannami nang pandarannami rajanami. Laos dipasahat hamu do ulos siganjang rambu, sorok rambu, torop ma tutu pinomparnami tu hami saluhut. Ima tutu. Asa on pe rajanami, didok na tua-tua ndang sundat pudung, nata pe so jadi palia. Ndang sundat uhum, nata pe sijamaon ni tangan ndang sadia. Ninna rohanami tung tangan marsomba pe rajanami, ro hami mandapothon hamu, asa ro ma jo hami manomba-nomba hamu hula-hulanami. Boti ma jo rajanami parjolo. Gabe jala horas amangboru. Asa on pe amang na malonami, Batara Guru Pandapotan. Naeng manortor hami mandapothon hula-hulanami, baen hamu jo gondang tu somba raja, asa husomba hami jo rajanami tulangnami Sianturi, baen damang na ulina i. Mardalan hita sian. Ro ma, ro ma hamu pomparan ni ompungnami, pangaut sibuat goar dohot parumbal. Boan hamu angka na tabo i tu hula-hulanta. Boan hamu angka na tabo i. On ma jambar na balga di hamu tulang. On ma tong panandohina, on jambar i tulang nami, on ma tong jambar ni pariban nami. Gabe ma angkup ni na horas. Santabi godang ma jo di hamu hahanami hasuhuton ate. Kebetulan nangkin angka anggim ndang ro dope sian huta. Jadi naeng sada jo hami mandok hata tu tulang nami dohot angginta sian Pak Komat pasahathon songon paisuk na tonggi ni hulahulanta ate. Mangido sangap hami ate, raja nami ate. Jadi on pe naeng pasahat hamu ma soaranta. Jadi songon i ma, nga dia nangkin. Tulang, raja nami. O, amangboru. Molo dison pe hami tangan marsomba, malambok pusu ma hamu. Nangkin hian do hami aturanna nian alai, ala so angka ro dope angka borum sian huta mamboan puro nami. Molo dison pe pasituak na tonggi pasahat nami tu hamu, ba lam tonggina ma parninta tu ari na mangihut. Buat hamu di tangiangmuna tong, asa tu gabena na huula hami, tu sinurna na hupahan hami, tu horasna tong saluhutna ianakkonmon, tu angka ari na mangihut on, ala ni pasupasu na pinintamuna tu adopan ni Amanta na martua Debata, sisahaphonna tu hami luhutna gellengmuna. Molo pe amang tulang, hatop adong pinaimana, niaduna tung lambat pe on adong ma pinaimana. On ma pasituak na tonggimuna saluhutna tulang nami, boti ma. Mauliate amangboru. Pasahat hamu ma, pasahat hamu. Siuk tulangta i, siuk. I do ba. Ndang itanda tulang ra on ake. On saparumbal bosi ma on utusan, asa holan adong itanda hamu na somal kan? On saparumbal bosi on sian Pak Komat. Kaberem ma sude on. Mauliate ma, Pak Bultak. Olo. Jadi on pe pasahat hami ma, Tulang. Mauliate ma, Amangboru. Martambatamba angka na uli, martambatamba angka na denggan, dibaen hamu tu hami tulangmuna. Suang songon i ma nang di hamu angka amangborunami dohot namborunami angka na marhahamaranggi. Di hamu angka amangborunami, mangarade simatuanami Sianturi. Siap-siap hamu. Dapot do songon nidok ni na tua-tua. Simatuanami Sianturi. Parbue ni bostan na so marlaok bota. Na ingot do hamu di janji, jala na ingot do hamu di tona. Tarida do i di ulaon di bagasan sadari on. Somba ni uhummu. Adong didok na tua-tua. Nihutur dangka-dangka, maruru siebeng-ebeng. Ro hamu angka amangborunami dohot namborunami, pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon i marsomba, mangihut dohot hepeng. Alani i ma angka amangboru dohot namboru, asi ma roha ni Amanta Debata. Sai anggia ma mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok. Di angka pasu-pasu panggabean parhorasan di pinompar ni amangborunami Ompu Sohuturon i. Asa anggiat dapot songon nidok ni na tua-tua. Asa binanga ni Sihombing tinumpak nga tarabunga. Asi ma roha ni Amanta Debata, tamiang nami pinompar ni Ompu Sohuturon i, dapot ma angka na penggeng saur matua. Asa gabe ma na niulamu, sinur na pinahanmu, tu torop ma manang hajolmaon di hamu. Asa dapot songon nidok ni na tua-tua. Asa gok inna aek mual, ganjang aek di bondar. Asi ma roha ni Amanta Debata, dapot ma di hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Asa simpulan nami ma hata nami, di taringot di somba ni uhummuna, didok na tua-tua, tubu tambinsu di tonga ni robean. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, sai margisa marganda ma somba ni uhummuna i, singkat ni di hamuna na mangalean. Asa nuaeng pe amang na malo nami, asa hubuli hami tortor nami on. Asa binuat ma aek tio, binaen tu panguhatan. Baen ndang ma gondang sitio-tio, padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate ma raja nami tulang. Mangulon ma jo hamu di inganan di kursinta na sian. Songon i ma tong nang parhobas. Baen hamu jo tes di tulangta on. Nuaeng huboan hami ma simatua nami Sianturi. Asa ro hamu angka tulang dohot rombongan. Baen amang panomu-nomuonna i. Mangarade ma simpul on, tortor panamboli dohot pamultak. Laos rap ma hita manomu-nomu. Manomu-nomu hula-hulanta simatua. Simatua ni ompunta. Talean jo dalan tu hula-hulanta. Simatua ni ompunta Sianturi. Simatuanta Sianturi. Talean jo dalan. Ro ma hamu tulang nami Sianturi. Ro ma hamu tulang. Jadi tagan so dimulai hamu, rajanami, simatuanami, tulangnami Sianturi, ninna rohangku jolo hugoari ma jo angka berem sijalo ulos ate, unang songon na maol annon ate. Pette ma jo amangboru, asa hujo-ujo angka dongan tubungkon dison. Pette ma jo. Maksudta annon ma sekali hamu asa hugoari jo berem. Jo na huboan hami. Jadi bapa. Dohot dia kampung i. Kampung. So amang. Dohot bapa. So, jo, jo. Udah tau mi. So, kamu, so. So. Jadi ninna rohangku, dos ma rohamu na dua, hamu ma mangalusi hata on. Sarupa do nian hita, alai hupasahat ma tu hamu na dua. Oke, na uli jala na denggan ma na nidok ni abang i. Jadi manang na songon dia pe, toho do memang sangap boha na nidokkon abanganda. Jadi ala kebetulan angka ison dope bapakku, hupasahat ma jo, ho ma bapa. Mauliate ma. Las ma roha di angka na marsipasangapan. Alai hubereng hami, hami sian anggimu ate, dohot rohanta, ison dope hata, pomparan ni ompunta, Ompu Sindak. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate, pomparan ni ompunta Mangabitua. Adong ison. Gabe jala horas. Nang songon i ma borunami. Ala songon i ma, ala di hamu do siangkangan Ompu Raja Semak, dohot rohanami, ate, tu hahanta ma Ompu Sumanagam. I ma jo pangidoannami sian on. Ompu Sumanagam, hupasahat hami ma tu hamu. O i do, dos ma rohanta, mauliate ma. Jadi, tarsongon dia ma, amangboru? Mauliate, tulang na basa. Ninna rohangku asa jolo hupatiar hami jo di hami, baru marhuhuasi ma hamu annon ate. Gabe, gabe. Songon i ma di hita sasuhuton. Sijalo ulos sian simatuanta, simatua ni ompunta. Na parjolo sian Ompu Taruncol, i ma Ompu Kevin Siahaan boru Simanjuntak. Hadir do hamu? Hadir. Nomor 2 sian Ompu Sigontam, Ompu Niko Siahaan boru Simanjuntak, dohot Ompu Andi Siahaan boru Panjaitan. Hadir. Na patoluhon sian Ompu Silopuk, Ompu Bona Siahaan boru Panjaitan. Na mangihut tusi borunami, utusan sian Ompu Raja i Hutan Silitonga. Ro hamu angka amangboru. Utusan sian Ompu Jahara Nababan. Ro hamu amangboru. Utusan sian pomparan ni Ompu Gandong Nababan. Ro hamu amangboru. Utusan sian Ompu Sinaingan Silitonga. Ompu Sinaingan Silitonga. Utusan sian Ompu Tuan Dihasa Sianipar. Utusan sian Ompu Sabungan Silitonga. Baru muse siampudan utusan sian Ompu Siambar Tampubolon. Nga rade hamu angka amangboru? Dia Ompu Siambar on, parrohahon hamu. Mangihut tusi, asa mangarade, panambol dohot pamultak acara tu hita nama on. Tongkin nari. Mangarade hian, unang dao-dao. Acara sian panambol, pamultak dohot pomparan ni ompungnami si Raja Taripar na ison. On ma acara di hita angka amang. Tongkin nai. Nga be, nga nuaeng. Nga pas be kan. Nga pas be nangkiningan. Ompu Kevin, angkang. O, rap hamu sapasang ate. Satonga pasang, satonga pasang. Ompu Andi, baru muse Ompu Bona, Ompu Porman, Ompu Jahara. Ompu Gandong, o ndang ro Ompu Jahara ate. Ompu Gandong. Hamu na tolu? O, halak on na dua. Ompu Sinaingan, Ompu Tuan Dihasa, Ompu Tuan Dihasa, baru Ompu Sabungan, baru Ompu Siambar. Ia pirang baen anakmu on, inang. Tongka songon i. Ompu Robin boru, Ompu Robin boru. Sian Onan Runggu. Ompu Robin boru. Ompu Robin boru sian Onan Runggu. Dihilala rohanami, hahanami di jolo do hamu raja bolon. Sabulan ma hamu rajanami, so tung gabe sala hita annon, unang ipudi dahahang. Manang parpudi annon mangampehon isan, na dahahang annon. I do. Jadi didok rohanami na mangampehon ulos, tu jolo ma ate, unang ipudi na maniop ulos da. Asa tor tarida annon sude. Mohon izin ma, sude na mangampehon ulos, tor ipaherbang ma, i jolo ma sude na mangampehon ulos. Oke. Asikop. 10 tulang, 11. Nga pas. 11, sada, dua, tolu. 11, nga singkop ate. Hupasahat hami ma acara on tu hamu tulang. Jadi mauliate ma. Nunga. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe, protokol i. Ndang isi protokolna i. Gabe tulang. Oh, i do. Soara i do. Oh, i do, na rohangku da, ingkon berengon do na roha. Gabe tulang. Jadi andorang so hupasahat hami tanda ni las ni rohanami di lohonta sadari on, jumolo ma hami marga Sianturi na ro sian Situmtuman. Mau na uli tulang. Mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i na mangalehon hahipason dohot las ni roha, boi hita pajumpang di ulaon sadari on. I ma di pesta tugu. Tugu ni pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon Siahaan na adong di Lobu Siregar on. Alani i ma raja ni amangboru, mansai las rohanami, mauliate ma di Tuhan na basa i. Hipas hamu dapotnami, hipas do hami tongtong hulahulamu na ro sian tano Situmtuman. Laos marhite on ma di haroronami, huboan hami do eme na marlundu. Dalannami ma on martangiang tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Molo pe baenonmu gabe boni, gabe marparbue ma i. Mangkorhon pasupasu, mangkorhon las ni roha di saluhutna hamu pomparan ni pamoruonnami Ompu Sohuturon Siahaan. Laos boanonnami ma, pasahatonnami ma songon ulos herbang. Dalannami martangiang marpangidoan tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, anggiat marhite di ulos dohot hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na boi pasahatonnami, boi hamu saluhutna pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon, na di bona pasogit dohot na di tano parserahan i, taruli hamu di angka pasupasu, taruli di angka las ni roha. Alani i ma amangboru, andorang so pasahat hami, on ma dohononnami songon dalan ni tangiangnami tu hamuna saluhutna. Amangboru, angka namboru, nang saluhutna ma hamu pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon. Hami marpangidoan sian atas nama hulahula marga Sianturi na sian tano Situmtuman. Molo huhilala hami raja ni amangboru na mangulahon adat na maol do. Pasti adong do hamaolon diadopi hamu laho manontuhon jala laho mangulahon ulaonmuna di bagasan sadari on. Alai dohononnami do saotik hatanami songon podanami tu hamuna. Molo hurang iba, molo so didok halak pe tu iba, molo sip iba, ndang na iba na sala ate. Molo margogo pe soara, paboahon iba na sintong belum tentu dope. Alai naeng dohononnami, manang ise halak parjolo mangulahon na denggan, pasti ingkon ibana parjolo taruli pasupasu. Arga pasti do i amangboru, angka namboru. Amin. Jadi ma pangidoannami di tangiangnami di sude hamu pomparan ni amangborunami, pomparan ni Ompu Sohuturon. Manang di dia hamu mandalani angka ariari ni ngolumuna, Tuhan ma na manjagai daging dohot tondimuna. Di tangiangnami, marpangidoan hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Dao sian hamu mara, dao ma sahit. Dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, ganjang ni umur dohot rejeki marlompit ganda. Asa sonang hamu di bagasan las ni roha na sian Tuhanta pardenggan basa i. Jala hubege hami dipaboa anakku nangkin tu ahu, adong sian pomparan ni amangborunami Ompu Sohuturon i naeng mangalului na ringkot di ngolu pardagingon i, i ma na laho anggota dewan di DPRD Tapanuli Utara. Martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, sai buka ma roha ni jolma manang pemilih na adong di dapilna, mangalehon soara dukungan marhite tangiangnami di bagasan tingki on, asa boi marhamonangan, asa martanda ibana songon jabu di atas dolok, mambahen las rohanta, lumobi ma las rohamuna tu tingki na naeng ro. I ma pangidoannami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Nang songon i ma raja ni amangboru, ulos na laho sipasahatonnami. Amangboru, angka namboru, ndang holitnami, ndang toisnami, alai on do ias ni rohanami. Jalo hamu ma ias ni rohanami on, pasahathon hata na uli, hata pasupasu tu hamuna raja ni amangborunami. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Marhite ulaon pesta tugu di ari sadari on, di hamu pomparan ni amangborunami, Ompu Sohuturon Siahaan. Tubuan anak ma hamu riris, tubuan boru torop, donganmuna i tong sahat saur matua. Emma tutu. Dohononnami hupaduahalai ma, asa tubu ma hariara di partongkoan ni huta. Di sude pomparanmuna, tubuan angka anak na marsangap ma, dohot boru na martua. Emma tutu. Annon molo patoluhalihon sahat-sahat ni solu, jolo huhampehon hami ma ulosnami raja ni amangboru. Songon i ma hata, songon i ma soaranami, mardongan mauliate. Gabe jala horas, mauliate ma di pandohanmu i rajanami. Asa on pe nuaeng paido hamu ma gondangmuna, asa ulosi hamu angka beremuna, tarsongon i ma rajanami. Langsung, oke. Jadi mauliate ma. Las ma rohanami, naeng jaloonnami ma tutu tortornami. Ima tutu. Amang na malonami. Dison hami hulahula marga Sianturi naeng pasahathon ulos ma hami tu raja ni pamoruonnami. Baen di hami amang gondang mulamula, padomu damang ma dohot gondang somba i. Mauliate ma amang na malonami, nga las rohanami dibaen ho. Baen damang ma gondang liat, asa huliathon hami ulosnami jala hupasahat hami tu raja ni amangborunami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ampehon ma, ampehon. Togu, togu tulang, togu borumi. Sada nai marlompit, marlompit ma sada nai. Marlompit. Mauliate ma. Nangkin songon boaboa nami raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Naeng pasahaton nami ma, ala hubege hami adong sian pomparan ni amangboru nami na laho mangalului, i ma ngolu na ringkot di pardagingon di DPRD Tapanuli Utara. Buka ma roha nami, patuduhon las ni roha nami mangido tangiang nami, asa tung dapot na niluluan jumpang na jinalaan, ro ma na jou nasida tu jolo asa hupasahat hami tu nasida. Ro hamu, ro hamu amang. I do. Ia. Jadi mauliate ma. On mandok on, jadi ingkon kampung do. I do tong. Jadi hupasahat ma amang kampung. Tangkas ma tangiangkon pangidohon tu Tuhanta pardenggan basa i asa dapot na niluluanna jumpang na jinalahan ni berenta. Mauliate. Mauliate di bapa i. Jadi satongkin angka raja ni amangboru. Izin satongkin. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Nangkiningan dibege hami di ulaon i, di ulaonta on nangkiningan adong sian pomparan ni amangboru nami dohot namboru nami, pomparan ni Sohuturon. Ompu Sohuturon i laho mangalului anggota dewan di Kabupaten Tapanuli Utara. Asi ma tong roha ni Tuhan di ho amangboru. Jumpang ma tong na niluluan, dapot na jinalahan. Di jolo ma ho amang siaduon, di pudi ma ho sipaimaon, di tongatonga ma ho siharungguan. Ima tutu. Anggiat ma tutu marhitehon ulaonta sadari on, asi ma tong roha ni Tuhan, disahaphon ma i amang di ho hamonangan, gabe dohot ho annon, gabe songon perwakilan ni masyarakat ni Tapanuli Utara. Pos roha nami amang, dapothon ma angka sidapothononmu, unduk sesep ho amang mangalului manjumpangi angka masyarakat i. Jadi ima amang, nangkiningan ima bungka ni roha nami, sude hami tulangmu dohot nantulangmu nangkiningan laho pasahathon on. Anggiat ma tutu hinorhon ni ulos on, asa dohonon nami ma songon na didokkon ni ompunta sijolojolo tubu. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pintaon ni ulaonta sadari on di ho amang, tubu ma tong anak riris, boru torop, donganmu ma sahat saur matua. Ima tutu. Adong mangoli dope. Oh, berarti pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia ho amang mangalangka, mardalani mangalului jolma manang soara, tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hami ulos on tu ho amang. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Ampe on damang. Iya. Tor laho mardalan-dalan tu tani tulangta i. Iya. Adong do kaparibanta i. Anda sangkutan ni bonang. Musu ma na ro pe talu, berengku ma na ro pe monang. Ima tutu. Jalang tulangta i. Sungkun alamatna. Olo, asa iboto ho laho do ba. Nga be. Ah, pasahat ma apa? Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di las ni roha nami di ulaonta sadari on, mauliate. Mauliate. Toho do hamu antong na songon parbue ni borta na so marlaok bota. Toho do hamu angka tulang pomparan ni raja na ingot di ruhut nang di tona. Tarida do i di na pinatupamuna, i ma ulos herbang tu hami anakkonmuna. Mangasi manuai ma antong Amanta na martua Debata, dipaherbang jala disurdukhon tanganna na badia i, laho mangulosi hami saluhutna pomparanmon. Asa anggiat saluhutna on tong on gabe sahat on siganjang umur, sahat on sitorop pinompar tu ari na naeng ro, asa ampe ma sahala tua, ampe di pinggan pasu angka raja bolon. Horas hami nang hamu jala martua dapotan pasupasu. Asa on pe rajanami, ndang sundat pudung, atik pe so jadi palia. Ndang sundat ninna uhum, atik pe sibahenon so sadia. Songon dalan marsomba rajanami, laho manombanomba hamu hulahulanami, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Asa on pe amang Batara Guru Humundul, Batara Guru pandapotan partarias na malo, na nialapan manogot tinaruhon botari, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Naeng ro hami mandapothon raja ni hulahulanami, baen damang do somba tu hulahula i, asa anggiat somba pasupasu sahat tu hami. Marhite tangiang sahala raja, badia ni inanta soripada, baen damang na ulina i. Ro hita mangarade panambol dohot pamultak. Hita na masimpul on, laos dison hujou hami ma tong pomparan ni ompungnami si Raja Taripar. Dison ma hita rampak, amang raja bolon. Jambar na bolon ma on di hamu tulangnami, simatuanami Sianturi. Disi ma panandohina, disi ma tong jambar ni tulangnami, disi ma tong nang jambar ni paribannami. Malambok pusu ma hamu rajanami. Laos dohononnami, mauliate ma di hamu, di siala saluhutna na pinatupamuna marhite holong tu hami anakkonmuna. Molo pe songon i rajanami, dalannami mandapothon hamu ndang holit, tongka ma na marholit rajanami, asa anggiat ma tu angka ari na mangihut on lu angka pandaraman tu ari na mangihut, asa boi tong na ummuli sian i baenonnami laho pasangaphon hamu raja ni hulahulanami. Sidok boti hami rajanami. Jadi, mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Nga tung las rohanami di hami hulahulamuna marga Sianturi. Di na manortor hami rohamu dipasahat hamu tu hami ringgit sitio suara. Dalanmuna pasangaphon hami di tonga ni mangajana. Las songon i ma hubereng hami dipasahat hamu ison pisang na tonggi. Nang songon i ma parjambaran tu hami. Anggiat ma marhite na pinasahatmuna tu hami, hupangan hami ma on raja ni amangboru. Gabe, gabe. Asa gabe gogo na imbaru di hami dalannami ma on laho mamuji Tuhanta dohot manguduti ulaonnami na mardomu tu lomo ni roha ni Tuhanta pardenggan basa i. Nang songon i ma di tangiangnami di hamu sude raja ni pamoruonnami Ompu Sohuturon i. Martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Di angka na mangula, gabe ma angka na niulana sinur nang angka pahanpahananna. Nang songon i ma na karejo di pamarintahan ni negaranta on, ditambai Tuhanta di nasida pangkat dohot jabatan. Nang songon i ma na karejo di wiraswasta, dilehon Tuhan ma di nasida pasupasuna na marragam i. Nang songon i ma di angka partigatiga, dilehon Tuhan pangomoan na godang mambahen las rohamuna sonang. Alani i ma raja ni amangboru, dohononnami ma songon hata ni natuatua: Asa bagot na marhalto ma tangkas diagatan di tonga ni robean. Horas ma antong hami hulahulana ma manjalo, marlompit ganda ma di amborunami pasupasu na mangalean. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Gabe jala horas. Uduti tulang ma. Mauliate ma, husimpuli hami ma songon hatanami nangkaningan, hupatolu hali hami ma songon hata ni ompunta: Sahat solu sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat pesta adat ni pamoruonnami, i ma Ompu Sohuturon, mambahen tugu, pesta tugu di bagasan sadari on. Di tangiangnami, leleng ma hamu mangolu, saur ma hamu horas jala gabean. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Alani i ma amang na malonami, baen ma di hami hasahatan dohot sitiotio i. Horas, horas, horas. Hupio hami ma hamu, hahaanggi ni hasuhuton, panambol pomparan ni ompunta Pangaut sibuat goar, panambol pomparan ni ompunta Parumbal, panambol pomparan ni ompunta Niantan Laut, dohot hahanami, dohot angginami Pamultak Pangkomat, dohot hahanami si Raja Taripar. Ala dison do hamu amang raja hahanami, rap ma hita di partingkian on. Boti ma. Laos mangarade ma annon tanggalang rungkung nomor sada, i ma Ompu Raja i Hutan Silitonga sian Sibontuon, Ompu Gandong Nababan, Ompu Ujung Oloan Nababan sian Bahal Batu, Ompu Sinaingan Silitonga, Tuan di Hasa, Ompu Sabungan, Ompu Niambar. Simpul on, hamu ma. Baen damang panamunongunna i. Jadi on pe ro ma hamu amang panamboli na malonami, baen damang jo pangelehelekna i. Tapajolo, tapajolo saotik. Tapajolo. Tapajolo, angka amang raja. Tapajolo. parjongjongonta. Sian on do bonana ate. Hahanta ma ison pangaut sibuat goar. Di tongatonga ma parumbal. Di lambungna i ma tong. Di lambungna i ma tong muse ni Antan Laut. Baru pangkomat. Laos disi ma muse ampit muse hahanami si Raja Taripar. Tapajolo, tapajolo. Tapajolo. Disan ma, abang, bapatua, disan. Disan ma, Bu. Hamu ma kapala rombongan sian i. Kapala rombongan. Pajolo, pajolo hita, pajolo hita. Pajolo hita. Marhaliang pe ndang pala boa i. Marhaliang. Jadi mauliate ma. Annon tingki mangaliat i ma hita tapasahat ate. Di hamu suhutnami. Dison ro do hami hahamu. Pangaut sibuat goar, anggimuna parumbal. Angginta pangkomat, ni Antan Laut ndang sahat dope. Nga i Bariba Laut. Oh, dia so tarida jolo ho. Ah, i do. Hahanta, on ma rajanta nuaeng sian pomparan ni pangahut, si Raja Taripar ma on. Anggi ni on ma hita Ompu Raja Nasong. Tinodohonta ma si Raja Hole dohot Saniang Ruhuruhu. On ma rajanta dison. Jadi na rohangku angka amang, sada mandok hata hita ate. Boha, tapasahat ma tu hahanta. I ma, gabe jala horas, on rajanami. Mauliate parjolo, tapuji jo Tuhanta i. Ninna rohangku nian amang suhut anggi doli, didok natuatua, angka martampuk do bulung marboda sangkalan. Ala dipasolhot hamu, i ma hahamu hami Raja Taripar. Asa sihingkit ma sinalenggan, tapillit ma na undenggan anggi doli. Asa martanda songon adian, marsipatudu songon dalan, ninna rohangku sangkaphu. Jolo mandok hata ma sian panamboli i. Ai i do panambolimu dohot lapaan. Molo tung songon pasahathon sibahenon ni tangan pe hami, songon tumpak nami mandompahi hamu, boi ma annon. Tarsongon i ma jo pangidoannami. Hamu anggi doli lumobi partokol. Pinasahat ma jo tu panamboli dohot lapaan. Unang dua hali tu aek, laos pasahat ma na di rohami. Annon pe muse isahat panambolmu sapala. Jadi mauliate ma anggi doli. Molo marpanungkun nian panamboli di rohami songon na masa i hami. Alai anggo pasahathon on, ba boi ma annon. Ninna rohangku marpanamboli manungkun do ahu. Jadi songon i do, bangkona do i. Bagok na bolon, hasandian ni sige, ulaon on nunga tung tangkas binoto, adat dohot ruhut do i anggo na manise. Jadi on pe naeng bapa, ompunta siangkangan ma na manise ate. Ala anggi muda do halak on da ba. Jadi pinasahat tu hamu soara on. Jadi mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi na masipasangap-sangapan. Nuaeng pe, ala dipasahat anggi dolinta parumbal bosi do tu hita. Di hamu angka abangku, bapangku, nang angka hita na marhahamaranggi, anakku son. Ba, pos rohangku amang, pasahat ma tanda uli. Jadi, loloan na marlas ni roha. Mauliate di raja i haha doli nami ba. Pomparan ni ompunta Pangahut Sibuat Goar, pomparan ni ompunta Parumbal, dohot ni Antan Laut, dohot hita saluhutna sian Pangkomat, lumobi di raja i si Raja Taripar. Raja nami, raja bolon, haha doli. Huboto hami do nian, tangkas huantusi hami do di angka ruhut ni angka paradatan i. Antung sura dipasahat, dipasangap angka na haha hami. Ingkon totop boto hamu ojahanna. Alai marningot do hami. Tabo ni jambar juhut, pinatabo ni jambar hata i. Jadi molo pe angka raja nami, sisada hata hita, sisada pandohan, ai ho do anggo pahu holiholi sangkalia, ai ho do ahu hita do sisada ama sisada ina. Holan jagar i do nian angka raja nami, na pangido roha nami. Tingki on asal ma naung hudok hami, na sada uduran hita sian pomparan ni ompunta Pangkomat mangihuthon hamu haha doli na adong dison. Mauliate pinasahat tu hamu haha doli nami. Gabe jala horas. Jadi pas di na nidokmi anggia, alai na rohangku jolo hupasimpul hami ma jo na di hami, baru asa tu hamu inna rohangku. Jadi on pe nuaeng, dos ma roha sian panambol ate, tu pamultak ma tapasahat ate. I do. Gabe jala horas raja nami, mauliate ma, ndang masipaujatan hita di angka na uli. Alai tangkas do huantusi hami. Asa talup marringringan hita. Tung so hurang dihilala rohangku nian jagarna molo anggina mamasumasu hahana. Asa talup ibana tu pomparan ni ompung Pangahut Sibuat Goar ma tapasahat. Jadi dos ma rohanta isi. Dos ma rohanta. Gabe jala horas. Gabe dos rohanta. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna bona suhut nami pomparan ni ompunta Sohuturon na gabe i. Nunga dison hami panambol dohot pultahan sian hita angka na marhahamaranggi na di hutanta on. Amang, digokkon joujoumuna nunga ro hami tuson tu pogu ni alaman paribbasan ni anak parmeaman ni boru. Nang di angka hahipason na sian Tuhanta tong tapangidohon di hita saluhutna pomparan ni ompunta Sohuturon, las songon i ma di angka na marhahamaranggi. Dipatupa hamuna di bagasan sadari on, i ma di las ni rohanta, di na mamestahon dohot manang na maresmihon tugu ni ompunta Sohuturon na gabe i dohot anakna tolu dohot angka ripena. Alani i ma angka amang dohot hamu angka inang, sian hami panambol dohot sian pultahan mandok hata pasu tu angka hamu na sahasuhuton. Hubereng hami di dos ni rohamuna tercapai do antong di bagasan tingki on. Mauliate ma di Tuhan i, sonang so haribu-ribuan sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon di bagasan las ni roha. Molo tung songon on pe dison nuaeng. Boras na pir na boi hupasahat hami, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Ba pir ma tondimuna, luju-luju nang angka pangomoan. Asa andor halumpang ma patogu lombu. Nang na saur matua ma hamu saluhutna pomparan ni ompunta Sohuturon i, sahat ma tu angka ari na naeng ro patogu-togu anak, iringon ni pahompu. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma dohot tu na horas. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, laos dison ma annon dengke tongtong pasahat ate. Dia ma jo misa hubagi muse, alana hata ni on do ipasahat hamu nangkin do ba sipir tondi on. Asa ipasahat sada muse sian sipir tondi. Anggo manimpuli annon hamu do tong ulaonta i. Jadi songon i ma di hamuna hahadoli nami. Di bagasan tingki on na marlas ni roha hita, marhite-hite na tapestahon tugu ni ompunta Sohuturon. Anggiat ma tu pudian ni ari on di hamuna hahadoli nami, sai dipasu-pasu Tuhanta ma hamu saluhutna di sude nasa pardalanan ni ngolu ni ngolunta. Atik pe taula on, ulaon on parhitean mangido pasu-pasu sian Debata. Alai hami anggi dolimuna manosohon. Molo hami anggi dolimuna ndang boi hami sijalo pasu-pasu do hami sian hamu. Sian Debata ma jalo hamu hahadoli saluhutna nasa ragam ni pasu-pasu, ganjang ni umur di sude torop pinomparon. I ma hata sian hami pomparan ni Parumbal Dison nuaeng ringgit sitio soara. Tung songon i pe hahadoli na tarpatupa hami anggi dolimuna. Las ma roha ni hamuna saluhutna. Manang otik so sadia on, sai tuparapakkon ma on pangkeon ni hamu hahadolinami. Songon i ma sian hami anggi dolimuna pomparan ni Parumbal. Boti ma da rajanami. Jadi songon i ma sian Parumbal ate, sititi ma sihompa, hodong lais ni ruma. Tung songon i pe nuaeng na boi hupatupa hami, godang ma pinasuna ate. Pasahat hami tu hamu anggi. Jadi, mauliate di Tuhanta, mauliate di punguanta, taruli hita na gabe silas ni roha di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Dison hami hahadoli sian pomparan ni ompunta Pangkomat, ro do hami manggohi dohot gokhon dohot joujomu. I ma di las ni rohanta apala di tingki on, di na pajagar hamu, dipasangap hamu ompunta, i ma Ompu Sohuturon i, dipaojak hamu tu rihit na marlampis dohot tu batu dapir, parhitean ni amanta raja mangalehon pasupasu mangidohon na laho sipasahaton ni Tuhan tu hamu. Molo hami angka hahadoli tangkas diboto hamu, hita do na marhahamaranggi. Alai hahadoli, molo tung pe amanta raja inanta soripada lumobi raja ni hulahulanta mangalehon pasupasu tu hamu, tangiang ni tangiangnami ma i. Huboan hami nuaeng dison parhitean ni tangiangnami rajanami parbue pir dohot ringgit sitio soara. Patuduhon bungka ni rohanami manggohi gokhon dohot joujomuna i angka rajanami. Songon dia pe nuaeng on angka rajanami, ndang masisaritaan hita, ai ndang ala godang ibana di gunung, ala ni otik ibana tinggalhon. Alai adong hata ni natuatua na mandok, ia godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Songon dia pe nuaeng na tarpatupa hami dalannami patuduhon las ni rohanami, dohononnami ma songon hata ni situatua na mandok, sititi ma sihompa, bolon hotang bahen rompuna. Tung songon on pe nuaeng tupana angka rajanami, tung Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami sian anggi dolimu Pangkomat. Mauliate. Gabe jala horas, hupasahat tu Ketua satu. Mauliate. Parjolo tapuji Tuhanta i. Marhite gokhon ni hamu anggi doli lumobi hasuhuton bolon, hipas do hamu nang hipas hita saluhutna. Alani anggi doli, mansai balga rohangku apala di tingki on. Partuturanta i taboto do i pangahut nama ianggo domuanta. Alai di tingki on dipadomu asi ni roha ni Tuhanta i dohot holong na parhamaranggion, dipasolhot hamu do hami hahadolim, parjongjong hami dison sian Panamboli dohot Lapaan dohot sian hami hahamu. Alani mauliate ma parjolo tu hamu angka anggi dolingku. Anggi doli, marhite gokhon dohot joujomu dison, sahat do hami di jolo ni jabu na marampang na marjual on, di alaman pangantaran ni anak pangantaran ni boru on, di alaman pangalapan pasupasu on. Marhite i anggi doli nga dison hami hahadolim dohot anggi dolim dohot inanta soripada. Molo sian hami anggi doli Raja Tari pardohononnami saotik. Jotjot do hita pajumpang di angka tingki na denggan, masiagoran di hita jala masihormatan. Alani i mansai las do rohanami apala di tingki on, na dipatupa hamu ompunta na gabe i Sohuturon, mardolokdolok na timbo, marbatu na pir, sahat tu nama inanta na so parjolo i, dipatupa hamu las ni rohamu. Sada sidohononnami do sian hami hahadolim. Asa anggiat ma tong marparbue i di angka ari na mangihut di hasadaon ni rohamu. Asa martanda songon adia marsipatudu dohot dalan. Anggiat tu mamasumasu Amanta Debata di hamuna, di hamu pomparan ni Sohuturon i. Sai adong do di hamu angka na hurang di hagabeon, pos rohamu. Lehonon ni Debata do na so tubuan anak, na so tubuan boru, angkup ni na tubu i. Asa martangiang do hami antong tu na martua Debata, ditambai hagabeon, ditambai nang hamoraon, ditambai nang hasangapon. Alani i dohononnami dison, hupatupa hami do parbue na pir, na hot di hundulanna, dohot ringgit sitio soara. Anggi doli, bona ni hasuhuton, molo hami pomparan ni hahadolim, ndang piga hami na adong ditinggal di Lobu Siregar on. Alai pos do rohanami mamereng hamu, dipasangap hamu do hami. Alani i, Asa anggiat tong marparbue na uli on di hamu na pinasahat ni hami hahadolim sian on parbue na pir on. Asa anggiat tong marparbue di hamu, martambatamba angka pansamotan di hamu, tamba angka pangkat, tamba nang angka hamuraon, nang hasahamaton di hamuna. Alani i dohonon nami songon siorosioro ni hata ni natuatua na hupatupa hami di tingki on. Asa sititik ma sihompa, golanggolang ma tong pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami ringgit sitoasana dohot eme na marlundu dohot boras pir. Asa anggiat ma tong dapot ma di hamu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami hata na uli na denggan on, sahat ma hamu horas jala gabean. Songon i ma sian hami, pinasahat ma tu hamu anggi doli. Jadi tingki annon ma ra dipasahat. Ai adong do parnggoran na sungkot di tano da bah na. Jadi songon i ma. Ala dison do hamu ompung nami, toho do hami siangkangan. Alai manang na boha pe, dison do ho ompung nami, ompung do na mangido tortorta. Alai anggo na pasahathon annon, ba ndang palek tor sude hita, tapasahat ma annon tu borunta. Oke. Jadi mauliate ma di hamu hahadoli nami. Na tingkos do i na nidokmi nian. Alai hupasahat ma, molo ompungmu doli nuaeng atik pe ompungmu di sundut, nga hurang pemikiran laho mangulahon. Jadi manang songon dia pe dibaen hamu angka ianakhon nami na umposo nuaeng, las do rohangku, paborhat ma hamu mangido gondangta. Jadi nama, harus berhata. Mauliate ma di Tuhanta. Amang pardoal pargonsi. Gabe, gabe. Ala nunga dison hami angka na marhahamaranggi sijalo panapoli dohot pultahan. Asa naeng manortor ma hami, baen damang ma gondang mulamula, laos padumu damang ma dohot gondang somba i. Mauliate ma amang, dioloi ho do pangidoan nami, asa on pe ala dison do hami nuaeng nasa hasuhuton dohot angka hami sijalo panapoli dohot sijalo pultahan, asa tongtong dohonon nami, asa tompuhon ni Sibaganding di atas ni Pangiringan. Horas ma luhutna na angka hasuhuton na marhahamaranggi, tangkas masipairingiringan. Baen damang ma jo na hombar tusi asa laos hupasahat hami angka pangurupion nami. Mangaliat ma, on na jolo ma ate. Mangaliat hita. Pomparan ni ompunta raja i Parumbal Bosu. Pomparan ni raja i ompunta Antal Laut. Pomparan ni raja i angginami Pangkomat. Lumobi pomparan ni raja i hahanami si Raja Tano. Amang dohot hamu inang soripada di pesta horja tugu ni ompunta Sohuturon on. Laos dibuat hamu do sipir ni tondi. Suang songon i ringgit sitio soara. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Asa bagot na marhalto ma niagatan dung marmeang. Horas ma hami hasuhuton na manjalo, tu gabena tu horasna ma hamu saluhutna na mangalean. Emma tutu. Didok boti ma hami mauliate. Mauliate. Jadi amang pargoal pargonsi. Asa husiuksiuk hami jo jala husabesabei hami. Hahanami husiuk hami, angginami husa. Ala hahanta, ndang ho tu paimanmu do, ndang na mangusir hami raja bolon. Sampe botari, anggo ndang paimanmu ma sai pasahat hami jambarmu melalui hasuhuton, i do maksudhu. O, i do, i do maksudhu. Jadi ate, sasintongna songon on do sabenarna nian. Anggo hamu sude hahadolinami, anggidolinami, dongan tubunami, rap paimahon do hita jambarta ate. So tung pintor mulak hamu, adong do rade do tabaen parjambaran dison. Alai paima ma ah. Ate, ba olo do hamu mangalean holan tu halak on. Eh? Ate. Boha do juga, boha do juga. Toe ma tadi, mate. Oa. Holan pomparan ni ompunta hahadoli si Raja Taripa. Baen amang. Alai asing i da. Paima di jambarta da. Adong do, ba hamu do mangatur on parjambaran, ba do tutur mulak hamu on. Sian soit ma, sian soit. Jadi mauliate, pasahat hamu ma dison ba, ala adong na tonggi dilean borunta. On ma dipanambol sude hita. Sian pomparan ni Pangaut Sibuat Goar, Parumbal ni Antan Laut, dohot i ma, ni on ma di pomparan ni angginta. Pangkomat, Pamultak, ni on ma di hamu raja bolon, hamu komandan batalion. Nah, i ma. Jadi jambar na bolon ma on ate, rajanami. Oh, hamauliatehon ma na. Santabi godang. Nga singkop be anggi doli. Asa hudok jo sangkababa hatangkon bah. Au mangido hormat saotik di loloan ni las ni rohanta on. Lumobi di hamu anggi doli pomparan ni Ompu Raja Nasong. Na masa dison jumolo do hamu na di parjambaran on. Alai hormat do hamu marhaha. Hubereng hami dison ala dao do hutanami anggi doli i. Molo tung pe parjolo au ndang na mangalangkai jambarmu anggi doli da, siganjang umur ma hita. Las songon i ma nang di hamu hasuhutonnami. Parjolo dohononnami di na uli na denggan di ari na uli na denggan on di taon parhehean on. Di na imanakhon hamu ompunta na gabe i, i ma Ompu Sobuturon na gabe i. Mardolok na timbo, marbatu na pir, marhalahonghulon batu, marlagilagi simin. Dipasahat hamu do dison anggi doli hasuhuton bolon. I ma jambar soit na bonang i. Tangiangkononnami do i tu adopan ni Debata, asa anggiat tong dapot hamu angka na uli na denggan i. Anggiat ma tong di angka ari na mangihut dapotonmu angka parsaulian na denggan. Nangkaning na hupajojolo anggi angka pasupasu. Na so tubuan anak, tubuan anak ma tong. Na so tubuan boru, tubuan boru. Ditamba di na adong i, tamba ma di hamu hagabeon. Ditamba di na adong i, tamba ma di angka pangkat. Asa i dohononnami ma dohonon sian hami hadolim. Asa anggiat tung martanda songon na dia marsipatudu dalan. Marhite i dipasahat hamu dison, marhite juhut na balga i dohot soit na godang. Asa marhite on tangiangkononnami do tong di gabe na niula, sinur na pinahan di hamu, mangomo partigatiga, mangomo pardalandalan, tamba angka pangkat di hamu. Asa dohononnami ma tong asi ma roha ni Tuhan. Asa bagot na marhalto ma tong na diagatan di robean. Horas hami na manjalo, suang songon i ma hamu na mangalean. Alani anggi doli mansai las do rohanami molo tung pe parjolo hami. Ndang na manjoloi angka jambar ni angka anggi dolingkon, gabe ma hita tu angka ari na mangihut. Asa simpulonnami ma, asa tampulan ni Sibaganding ma tong di atas na pangiringan. Horas pomparan ni ompunta na gabe i. Pomparan ni Pangaut Tua, dohot hamu anggi doli, lumobi hasuhuton, tangkas ma tong masipairingiringan. Ima tutu. Nuaeng amang pandenami sian hahadoli do on. Hahadoli do hasahatan on. Baen sahatsahatna on. Hasahatan na hupasahat hami. Hata na uli sahat ma solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami hata na uli na denggan i. Sahat ma hita, horas jala gabean. Baen amang, sitiotio i, do hasahatan i. Halo. Satorti jo, otik jo, amang. Ala adong do dison upa ni alap. Jadi pinasahat ma on tu Pangaut Sibuat Goar. Pasahat hamu jo, amang. Ni on tu parumbal, dia parumbal i. Ompu si Gumara, boasa songon i baen hamu, parumbal do. Oh, i ma tong parumbal. I do maksud i, kalau do Ompu si Gumara. Jadi barang margoar. On si Raja Tari parngasahan nangkin. Pangkomat nama on. Pangkomat. Niatan Laut. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, maaf, bah. Alai surat talaho si Raja Tari, parhabe Niatan Laut. Nga isi be tong jambarmu da, bah. Niatan Laut, dia nasida. Ison ho, Amang, patudu jenggotmi, asa tarida. Baru, Amang Dulita pangkomat. Jadi, songon i ma, ate. On pe hahanami nuaeng sian i, simpuli hamu ma, tortorta. Jadi, mauliate ma di hamu bona suhutnami. Di na manortor hami. Laos dipasahat hamu pasituak na tongginami. Laos mardongan angka minuman dope. Asa tongtong ma gohoannami, songon hata ni natuatua. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng hamu mangolu, dohot hami angka na hita na marhahamaranggi, sahat tu panggabean, sahat ma dohot tu parhorasan. Ima tutu. Nuaeng pe, amang pardoalnami, baen damang ma sitiotio, padomu damang ma dohot hasahatan i. Horas, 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 horas. Jadi songon i ma. Laos songon i ma di hamu borunami. Asa angkat hamu jo kursi na di kancadian an tuson, laho hundulan ni angka natuatuanta on. Alana nunga loja na sai jongjong i. Molo adong dison angginami Ompu Londut. Kursi. Saparjambaran do hita, do Ompu Londut. Ndang gabe pulik jambarmuna i, panambol do hamu ison. Jala molo ro hamu patudu hamu asa huboto hami hamu na ro da bah. Goro hamu mulai, goro hamu. Jadi songon i ma di hamu, angka laki ma tusi. Di hamu borunami, sijalo tanggalan rungkung nomor 1. I ma pomparan ni amangborunami Ompu Raja i Hutan Silitonga sian Sibuntuon Lapo. Pomparan ni amangborunami Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Pomparan ni amangborunami Ujung Oloan Nababan sian Bahal Batu. Pomparan ni amangborunami Ompu Sinaingan sian Sitiotio. Pomparan ni amangborunami Ompu Sabungan Silitonga sian Onan Runggu. Pomparan ni amangborunami Ompu Niambar Tampubolon sian Tornauli. Ro ma hamu angka amangboru. On pe amang na malo nami, parmusik ma jo mambaen ate. Gabe ma jo, santabi ma jo rajanami. Asa humora hami jo sude, nasa hami na marpariban, i pe annon na setor. Pangelekelekna do. O, i do. Tu sude hita nasa boru sijalo tanggalan sada. Nga digoari hulahulanta nangkin. Jadi dilala roha, rap sauduran ma hita. Taingot be ma, taingot be ma. Hita na marpariban. Ndang pola hugoari sada-sada. Boha marpilihan annon tu pangantusion ni hulahula. Oke. songon jala ingkon dison do hita i manat mandok sidohononta. Jadi hami marsantabi godang hami borumu, i ma hami sijalo tanggalan sada. Rajanami, pitu hami nian. Sejarah di ompunta na gabe i. Taruli do hamu dipasupasu hamu angka hulahulanami. Laos mangihut do tong nang tondi ni hami angka borumuna. Jala marhite i ma angka rajanami. Apala diombas hamu tugu sejarah ni ompunta i angka rajanami. Molo tung so sadia pe na boi patupaon di tangannami, marlambok pusu ma hamu. Rap martangiang ma hita, hami anakkonmu, hamu hulahulanami, sisada tangiang pangidoan ma hita tu Tuhanta. Asa disauri Tuhanta saluhut ulaonta on gabe mangkorhon panjaloan pasupasu di hamu hulahulanami, songon i ma nang di hami borumuna. Ima tutu. Jala marhite i ma angka raja ni alaman ni hamu hulahulanami, di antaran na bidang, di loloan na godang on, asa gabe jumpang angka na talului, dapot angka na tajalahi, gabe hamu rajanami angka hulahulanami na manghorasi hami, ba horas hami angka ianakkonmu, jala gabe mangihut tu tondimuna. Ima tutu. Songon i ma naeng dohononnami, ianggo hata na uli hata pasupasu sian hamu hulahula do laho tu hami ianakkonmu. Alai dohononnami ma, dalan ni tangiangnami dohot pangidoannami, didok na tuatua, tambor bonana, rugut bulungna, ramos parbuena. Hubereng hami do jala i ma las ni rohanami marhite loloanta. Gabe do hamu angka hulahulanami, nunga mangihut tondi ni hami borumuna, rap ma dohot angka ibeberemuna. Ima tutu. Holan i do na boi di bagasan tangiang pangidoannami rajanami, asa nuaeng pe ala diuntang hamu do hami ianakkonmu laho palashon roha ni angka hulahula annon angka rajanami, pasahatonnami ma. Manang songon dia pe na boi pasahatonnami tu raja i, adong do hubaen hami sibagura ni uhumnami. Ai gumodang do hepeng i hamu angka hulahula. Na horas amangboru. Toho do hamu antong na songon parbue ni borta na so marlaok bota. Toho do hamu angka amangboru pomparan ni raja na ingot di ruhut nang di tona. Tongka do tuktuhon batu nian dakdakhon simbora. Tongka do tuturon datu ai pomparan ni angka na pantas marroha do hamu angka amangboruna. Boi angka na uli do i. Ai angka pon marlambok pusu ma raja i, molo pe hupasahat hami batahi. I ma tu na nidok ni raja i, ba adong do hutogu hami nang pe sada, ba nonggok ma i tu pangidoan ni raja i. Jadi laos i nama maremarena i. Laos i do maremarena i. Oh, i nama inna raja bolon, i nama sude gabe ma jala horas ate. Antong dohononnami, marsingkat ma i di hamu di na uli, marganti ni na denggan, marhite gabe na niulamuna, sinur na pinahanmu, sahat songon hata ni situatua na mandok, asong nang satua. Horas di hamu pardalandalan, mangomo tong nang partigatiga, imburimbur magodang angka na metmet, pekpek saur matua angka situatua, mardangka ubanmu, lumutlumiton tanggurungmuna ate. Sahat ma na uli denggan i tu hamu ate angka amangboru ate. Olo. Lanjuthon amangboru ma. Olo, mauliate ma, asa boi hami tutu annon pasahathon on jolo mardalan. Alana didok na tuatua do, Sianjur Mula Jumula, Sianjur Mula Tompa ma jo di hami. Amang pandenami, gondang mulamula laos padomu tu sombasomba. Manang boha pe angka rajanami, ba tung uli ma rohamu, marlambok pusu ma hamu mamereng hami. Jadi i ma sidohononnami, asa saluhutna i Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna i. Baen ma amang disi gondang mardalan i. Gabe amang. Jala do padomu tu gondang somba. Somba hami hulahulanami. Gabe amang. Mari tabaca. Pintor rohamu tutu, harus malongkar, harus malongkar. Angka na mangkuntikuntion. Sian on, sian on, sian on, sian on. Sian pudi on, sian on, sian pudi on, lanjut. Sahat on, sian on. Sian pudi on tu pudi, tor dipasahat ma angka na ihuti na on. Marhaliang ma tu pudi, pasahat ma angka na ihutina. Songon i ma di hamuna rajanami, hulahulanami. Mansai las do rohanami borumuna di bagasan tingki on, di na boi hami martiur ni langka manggohi gokhon dohot joujoumuna. Rajanami, palias ma anggo tung na martois hami laho maradophon hamu raja ni hulahulanami. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami rajanami di horja tugu ni ompunta i raja i Sohuturon Siahaan, las ma rohamuna rajanami laho manjalosa. Gabe, gabe. Las songon i ma di bagasan tingki on di hamuna hulahulanami. Molo tung pe ndang boi hupasahat hami rajanami marsadasada songon tampenami tu hamuna, on ma tampenami tu hamuna hulahulanami sijalo panamboli. Las ma rohamu rajanami. Pasituak na tonggi do amang. Olo, olo. I do tong do. Pasituak na tonggi. Tampe sahulahula do inna rohangku. Olo. Alai adong do hami gellengmu, on do na imana behelam nangkin. Ni on ma pasituak na tonggi tu sijalo lapatan. Ni on di hita parumbal, pangaut sibuat goar, sijalo lapatan. Sijalo lapan pangkomat. Ni on ma parsituak na tonggi tu hamuna hulahula nami Siahaan di luar sijalo panamboli dohot lapan. Di dia nangkiningan Siahaan na aha i, na sian gudang i. Hupasahat pe annon. Mauliate. Ni on di hahanami si Raja Taripar. Ro hamu mangalap. Molo naung mulak hamu sangkui pe. Jadi parumbal nangkin, ba i do tong ga, unang gabe annon martunggu da sogot kan. Ni on nangkiningan, nga dia nangkin asa pasahat jo ba tu pangahut sibuat goar i, ndang dison annon ma i. Dos ma rohamuna raja nami, sijalo panamboli, parumbal, pangahut sibuat goar, dohot raja i Antan Laut. Las ma rohamu raja nami. Mauliate ma amangboru, huhamauliatehon hami ma jo ate. Huhamauliatehon hami ma jo. Gabe jala horas. Alai parjolo ma tutu parmusik. Parmusik nami mangido hami. Gabe ma. Ende na sian Ampen i ma baen hamu, Minggu Ampen i. Unang sai baen hamu songon di nangkiningan i, memang bagak do anggo lirikna alai. Hurang tabo ma pangkorhonna. Ate amang da. Gabe ma. Nang na menggurui hami, asa bagak, alana Ampen do pas nuaeng muse. Mauliate ma di hamu amangboru. Dipatarpar hamu do na niula ni tanganmuna i, dipasahat hamu tu hami. Boi dohonon nami di tingki on angka hahanami, Raja Sohuturon naeng pomparanna dison. Poltak ma bulak hape amani manggule. Ro ianakkonta, anakkon sian hamu mandapothon hamu, dohot hami maulai. Marga na pitu nangkiningan i, i ma boru ni Sohuturon i na pasahathon pasituak na tonggi tu hami. Mangido hami tu Amanta na martua Debata, dipaeleng ma sipareonna, ditambai ma tua dohot uli di hamu, disahaphon ma barita na denggan barita na uli tu hamu. Asa anggiat tu ari na naeng ro on, tamba pangabahan na denggan di hamu, di saluhutna keluargamu, di tangiang pangidoan nami sian panambol dohot pamultak, rap dohot hulahulamuna on. Dipasorangkon Debata ma angka anak siahaan angka tutubu na uli paisorang. Na tangkas tubu i tangkas oloan, i ma na songon parmahan i so mantat batahi, songon pamuro i so mantat sior, songon paninggala i so bolaon tali, parhatiha so ra monggal jala paralamat pandang torus, na boi pangalualuan ni na bile, pangompasompasan ni na mauas male. Asa horbo sitingko tanduk ma i si sapang na ualu, manjampal di balian i di huta marngalungalu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Hata na uli, hata na denggan sian hami panambol pamultak, tangkas ma iamponmuna martonga ni jabu. Horas hamu angka amangboru nami, horas hami hulahulamuna manghorasi hamu. Asa on pe nuaeng, amangboru, rade ma hamu disi. Asa huolosi hami jo dagingmuna, anggo tondimuna Tuhanta do na mangulosi ate. Asa ro hami. Jadi mangarade ma hamu, sian hamu na marpariban, i ma Ompu Raja i Huta Silitonga. Baru muse mewakili Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Pintor jojor ma hita tuson, jojor. Nah, jojor ma hamu isi. Baru Ompu Jungoloan Nababan sian Bahalbatu. Ompu Sinaingan Silitonga sian Sitiotio. Tuan Dihasa Sianipar sian Lumban Julu. Ompu Sabungan ni Huta sian Onan Runggu. Ompu Niambar Tampubolon sian Tornauli. Ro ma hamu angka amangboru. Mardos ni roha hamu. Molo sada pe na manjalo amangboru, jalo ni sude ma ate. Jadi hulapit hami ma hata nami so dohot bulung. Jangkon hamu ma on marhite hasasahat ni ulos on, sahat ma barita na uli, sahat barita na denggan, dipasupasu Tuhan ma hamu di ganup ulaonmuna, ro di sude panggulmitonmuna, dibasabasahon Tuhan ma na uli na denggan. Emma tutu raja nami. Jadi manghemat i tingki hita. Unang pudi molo tung pe dipasahat ulos i tu hita marhorong-horong, naung sude ma hita diulosi hulahulanta. Sesuai. Sonari jojor ma desa ni on. Pomparan ni ompunta Sohuturon. Asa baen hamu sepatah dua kata da bah. Ulaki ma jou. Olo. Pomparan ni Raja i Hutan Silitonga, i ma di ginjang. Hadir. Pomparan ni amangboru nami, Ompu Gandong Nababan sian Banjarnahor. Ison ma, ison, ison. Ison hamu. Pomparan ni amangboru nami Ujung Oloan Nababan sian Bahalbatu. Sian Bahalbatu. Bahalbatu. Ison. Gabe. Oke. Ompu Sinaingan sian Sitiotio. Ison, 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 ison antong. Ison. Pomparan ni Ompu Sabungan sian Onan Runggu. Sabungan sian Onan Runggu. Baru Ompu Niambar Tampubolon sian Tornauli. Songon na lupa do ra tulang, tuan di hasa sian Lumban Julu. Alai nga rade tulang, nga rade tulang. Nga rade, nga rade tulang. Nga, mauliate ma. Na baban sian Banjarnahor Ompu Gandong. Baru Ompu Ujung Oloan. Nga be? Na baban. I do. Nga isi nangkin inna. Adong saotik jo angka raja nami. Mambaen uli dohot denggan dos ni roha do. Ate. Gabe. Jadi ala asa dos roha, hucoba huhusip mangkatai dohot hatua. Ia pinompar ni Ompu dia nangkin, Ompu na baban? Ompu Gandong. Opat talahon maramama, hape dua dope nangkin, baen na rohangku raja nami, ala igorai hamu do sada, jadi sada nai ma na naeng tamba tusi. Opat maramama. Opat ompu ma hamu nuaeng anak ni Ompu Gandong. Jadi songon on do amangboru, tanda ni talutuk solot do i di pangkona, tanda na tutu adong do batas nang tuho-tuhona. Molo manjalo hamu dua muse anak ni ompunta i, manjalo halak on opat nai, manjalo halak on muse lima nai. Na hudok hami sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Alana maol do tubu itang-itang na so paritang-itangan, maol do tubu parsaulian na so panagaman, ate. Jadi inna roha, pae-pae do hita. Alai tingki sangga i nantoari sada ro hamu oloan nami do i. Jala rade do hami mangulosi hamu. Nangkin sannai rade ma hamu amangboru, hatopan ma i di hamu non i. I do. Ina ma inna. Dos ma rohanta. Hubaen do nian hatangki. Mangusul do ahu asa uli dohot denggan. Jadi tong do pitu on. Tong lompiton nami dope. Hah? Oh, i do. Baik. Alana songon on do ba. Jadi, mauliate ma, raja nami. Toma, toma. Tangkas do itodadan hamu do hami angka na marpariban, so tung marsarata hami. Alai tangkas do raja nami, taruli do hami di horja ni raja i so huturon. Ala adong pariban nami sian nangkin sian na baban, molo tung nasida pe tamba ni na uli, las ma roha nami laho manjalo i, nga be? Nga be. Jadi, di hita angka na marpariban, molo tung pe adong pangidoan nasida, alai tangkas do, kebetulan molo hami pomparan ni Tuan di Hasa, tolu do hami anakna. Alai adong hita nuaeng na marpariban na lobi sian tolu anakna? Ise? Ai do nangkin anggo i nga tapangidohon be, adong dope na asing. Nga be, gabe ma jala horas raja nami, molo uli hamu pangidoan nami, khusus tu pariban nami pomparan ni Ompu Gandong, tambai hamu ma sada nai raja nami. Pomparan ni Ompu Gandong. Olo. Adong do, mauliate. Si na baban. Iya. Asa unang adong. Alana manang boha pe, i do na hudok i. Ingkon dos rohanta mambaen uli jala denggan. Hami pe rap marlas ni roha hami angka gellengmuna. Jadi anggo taringot tu rapotta i, ba ndang pola na manguba. Jadi nga singkop be nangkin na baban, gabe tamba ma gabe ualu ma ulos. Ro do didok. Ro do nion, parmaen di Sikumis. Alai ndang adong laporanna nangkin tu hami na marpariban, umbaen na hudokkon. Tondi ma sigomgoman dijou tondi bo, dohot dijou tondi ni hami na marpariban. Iya. Penta ma, i do. Ndang pola lae. Nga tor. Jadi gabe piga nai. Oke ma, nga na uli dohot na denggan. Masigoraan do tondinta i. I do. Ate. Masigoraan do tondi i ro do parmaen di siaha. Ai na so ipaboa do tong. Jadi amangboru, atur hamu ma gabe ualu ma. Amangboru. I ma. Jadi nga boha, nga uli be? Jadi maju ma hamu mangalap manang hami do ro. Boha. Anggo inna roha nami, angka raja nami. Ndang i, ndang pola ro hami mangalap i, alana mangulosi do hamu. Molo upani nda gabe. Iya, nga pungu be di sansi ulosanmu. Gabe, gabe jala horas. Langsung ma hamu raja nami. Jadi, iya. Pasahat ma jo hata na ulina, malisna. Nga be, nga rade amangboru. Sada Sikumis. Amangboru na basa. Ai ndang ibege dope. Jadi songon i ma ate. Tapuji ma Tuhanta di parsaoranta di ombas on. Nangkin sanga do hudokkon memang maol do tubu itang-itang di na so paritang-itangan. Maol tubu parsaulian na so panagaman. Alai saonari nga rintar itang-itang i di na so paritang-itangan. Tubu ma parsaulian di tamba ni angka naung tinagaman. Jadi on pe nuaeng amangboru, tamba ni na uli tamba ni na denggan. Molo boru ni ompunta i memang pitu do, alai mangigil ma rohamuna di angka pasupasu na uli na denggan i sian hulahulamuna, di hamuna onom nai ate, sotung ma mangiburu rohamuna, dos ni roha ma i dang i. Jadi na hatop ma i ma ate, huulosi hami dagingmu, Tuhanta mangulosi tondimu. Diparsahalai Tuhanta ma amanta raja, inanta soripada dohot badia ni saluhutna dison on mangulosi hamu. Hasampean ni pasupasu na uli ma tu hamu on. Sahat solu sahat tu sampean. Huulosi hami hamu, saut ma hamu. Horas jala gabean. Emma tutu rajanami. Baen amang musikna i. Uduti ma amangboru. Adong dope dohonon ni raja i? Nga be, sahat na uli na denggan nangkin, nga sahat-sahat ni solu. Sahat ma na uli na denggan, hamuna ma. Ampu hamu na uli, simpuli hamu ma tortormuna amangboru. Mauliate. Oh, jambarmuna. Saonari do ate. Toho do ba amangboru pinasingot mi, memang halus do baen ho ba ya. Nangkin baen jo. Tanggalan rungkung nomor sada di sude pomparan ni Sohuturon boruna na pitu i. Baen hamu pitu nai talam. Nga. Pasahat hamu sada. Biar, oh, tanggalan rungkung nomor sada ma on di pomparan ni Ompu Raja Ihutan, borunami, Ompu Gandong, Ompu Ujung Oloan, Ompu Sinaingan, Ompu Tuan di Hasa, Ompu Sabungan Silitonga dohot Ompu ni Ambar Tampubolon. Las ma rohamu manjangkon angka amangboru. Pasahat hamu on, dison ma. Ai godang baen hamu, ai patorop hamu jo on. Maksudhu pagadenggan hamu on, nga do songon on. Olo, amangboru, alap hamu molo hurang. Nda. Pasahat hamu tu pomparan ni amangborunta Ompu Raja Ihutan. Ompu Raja Ihutan, pasahat. Ompu Raja Ihutan. Itambai amangboru, molo hurang ialap tu pantil annon. Tu Ompu Gandong Nababan. Pomparan ni amangborunami Ompu Gandong Nababan. Ompu Ujung Oloan Nababan. Nga dia Ompu Gandong, nga sahat. Ompu Ujung Oloan. Nomor tolu, Ompu Sinaingan Silitonga. Dia ni on do, Ompu Sinaingan, Ompu Sinaingan do, tulang. Oh, i do. Ndang adong ison dibaen hamu da ba. Baru muse Ompu di Hasa Sianipar. Baru Ompu Sabungan Silitonga sian Arunggu. Ompu ni Ambar Tampubolon, ai pitu. Pitu antong da ba. Ualu. Pitu do i, ah. Ulos do na ualu. Ulos do na ualu. Sisada jambar do nasida, unang annon gabe repot da bah. Jadi songon i ma angka amangboru. Halashon hamu ma on. Manang na boha pe pangalahona ate. Molo hurang amangboru, jalo hamu tu pantil da. Rade do parpantil di sipasahathon. Songon i ma riringan ni parjambaran amangboru, asa on pe hupasahat hami ma tu hamu. Simpuli hamu ma tortormuna. Mauliate. Di hamu amangborunami, namborunami, pomparan ni boru ni Sohuturon na pitu i. Tanda ni talutuk solot di pangkona. Tanda ni na tutu hamu anak ni raja, tarida do i marhite tuhotuhona sadari on. Ai dibuat hamu tu hulahulamuna on sude i ma horbo di pesta horja ni Sohuturon on. Mauliate godang ma di hamuna saluhutna. Laos marhite i ma hupasahat hami tu hamu ulos na ganjang sitorop rambu na uli sirat on. Horas ma hamu saluhutna sitorop pinompar jala siganjang umur. Dohononnami ma tu hamu laos on ma jambar tanggalan rungkung na marsada. Di hamu pomparan ni boru ni Sohuturon boronami, i ma na pitu i. Asa dohononnami ma songon na nidok ni umpasa ni natuatua tu hamuna. Binangan Sihombing binorkak ni Tarabunga. Gabe ma na niula hamu saluhutna pomparan ni boru Sohuturon i sinur pahanpahananmuna. Tu lubang ma satua, tu sanggar ma amporik. Imbur magodang ma hamu di anakkonmuna saluhutna, penggeng saur matua ma angka natuatua. Tu bisuk nga pangkar sikola, horas do angka guruna dohot sude angka na karejo di kantorna. Di huta pe hamu na so jadi mahua, mangarade, di balian na so jadi marmara. Mauliate. Tortor sijalo tanggalan dua. Patuholing dua sian huta Sitiotio, Ompu Raja Dolok dua sian Sibontuon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu hulahulanami. Ai molo tung hurang pe na pinasahatmuna on, annon boi do hami mangkatai tu pantil ate. Boi, boi. Mauliate, gabe ma angka rajanami. Asa saluhutna angka na uli dohot na denggan marhite ulaonta sadari on dipatiur Tuhanta ma. Asa gabe dalan ni pasupasu di hamu hulahulanami. Songon i ma nang di hami angka borumuna. Jadi dohononnami ma, ampuonnami ma tutu. Horbo sitingko tanduk sisapang na ualu, parbutua mangalilit, parmata mangalualu. Ia manjampal di balian i, di huta do anggo marngalu. Saluhutna angka na uli marhite tangiangmu dohot na pinasahatmuna, angka na hombar di angka ruhut pardagingonta i. Dohononnami ma, dipasupasu Tuhanta ma i, jala tangkas ma i gomgomonnami martonga ni jabu. Ima tutu. Holan i do na naeng sidohononnami rajanami. On pe nuaeng pe husimpuli hami ma tortornami. Amang pandenami. Gabe ma. Ala simpulannami nama. Na binuat aek tio binahen tu panguhatan. Baen ma di hami gondang sitiotio laos padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Hupasahat hami tu protokol. Hujou hami ma manortor borunami sijalo tanggalan rungkung nomor 2. I ma pomparan ni Ompu Patuholing dua sian huta Sitiotio. Pomparan ni Ompu Raja Dolok dua sian Sibuntuon Lapo manang Partuahan. Pomparan ni amangborunami Hutasoit sian Sidoras. Ro ma hamu amangboru. Ro ma hamu amangboru. Sijalo tanggalan dua. Sijalo tanggalan dua. Sijalo tanggalan dua. I ma. Ise nangkining tulang? Sijalo tanggalan dua, Ompu Patuholing sian huta Sitiotio. Iya. Ompu Raja Dolok dua sian Sibuntuon Lapo. Ompu Raja Dolok. Hutasoit sian Sidoras. Dia pirikta. Ehe, tahe. Pasingkop hamu, pasingkop hamu amangboru. Annon muse. Simpul on mangarade ma parhobas. Buat aha i, nga nion. Buat aha i baen. Jadi, sian Ompu Raja Dolok muse. Dia piringmu? Nga dia tampetta? Nga isi. Oh, nga be, kasi huntionta, nga isi be ate. Jadi ma, asa tauduti ninna rohangku. Eh? Ai so na adong idokkon hulahula i. Ndang digora hulahula i, jadi ndang goraonku. Eh? Ate? Hujou hami. Protokol. Ba amangboru. Piga hami? Tolu. Tolu. Tolu ompu. Patuholing dua, sian Sitiotio. Olo. Ompu Raja Dolok dua, sian Sibuntuon Lapo. Olo. Hutasoit sian Sidoras. Hutasoit sian Sidoras. Hutasoit sian Sidoras. Nga uli roha ni halak i. Unang gabe salpu hami annon. Hutasoit sian Sidoras nunga gabe jala horas. Jadi ma, baen na rohangku da, baen elek-elekonmu do hami bere na matua on. Ama ni gomos i dia? Nga? Ba ndang baen. Ninna rohangku hamu raja i do manjou hami. Ndang hami manjou gondang nami. Jadi na uli ma i raja nami, raja ni amangboru. Ai sipata rajangku hamu ni on tulangku bayaon ni. Ate, berengku jo saonari. Baen ma jo na uli. Olo. Santabi da. Ka berengku hamu saonari do. Baen hamu jo panamunomuna i, amang parmusik nami. Gabe, amang. Ai dia ho, Ompung Siahaan? Ai dia Ompung Siahaan? Ompung Elisabet. Baen ma jo anggi. Nga usan nangkin i. Adong dope do calon nami. Ndang boi ho. Ndang dope. Loloan bolon na marlas ni roha. Santabi ma di amanta raja, inanta soripada. Nunga jongjong hami dison, borumuna sijalo Tangaran Rungkung nomor 2. Na parjolo ma i nangkin, pomparan ni ompung nami, Patuholing dua na sian Sitiotio. Pomparan ni ompung nami, Ompu Raja Dolok sian Partuahan dohot sian Sibuntuon Lapo. Tamba ni na uli, tamba ni na denggan angka tulang. Lumobi di hamu angka nantulang, songon i pe di angka roro nami. Tung holan pasituak na tonggimu pe na boi tarpasahat hami. Dohonon nami ma songon nidok ni situatua na mandok: Sititik ma sihompa, godang-godang pangarahutna. Tung songon i pe nuaeng angka tulang, nantulang na boi tarpasahat hami. Tu godang ma pinasuna, botima. Ima tutu. Tanda ni las ni roha nami songon ianakkonmu hami. Asa hujalo hami tortor nami. Nunga boi tulang. Gabe. Jalo hami. Jalo hamu ma amangboru. Mauliate ma. Amang pa, jongjong hita hasuhuton ba ro amangborunta. Asa manortor hami boru ni hulahula nami on. Baen damang ma jo di hami gondang mulamula, laos podomu damang ma tu sombasomba. Gabe. Mauliate. amang. Asa tung liat panggabean parhorasan di hami, lumobi di hami boru ni hulahulanami on. Baen damang ma endena, somba ma Debata. Gabe ma. Laos disi ma pasahat hamu siluamuna ate. Nunga, nunga sahat tulang. Oh, gabe. Mauliate ma. Songon i pe angka tulang, lumobi di hamu angka nantulang na boi tarpasahat hami. Tung tuak na tonggi pe na boi tarpasahat hami, lumobi angka borumu nangkin, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di hamu amangboru, di na naung pinatupamuna na hombar mangkombari ulaonta sadari on. Hami tangiang ma pasahatonnami tu hamu, dipasupasu Tuhan ma hamu, manang di dia pe hamu maringanan, di huta pe hamu tung na so jadi mahua, di balian pe tong tung na so jadi marmara. Saut songon hata ni ompunta na mandok, ai obuk do jambulan didandan baen samara. Pasupasu ni hulahula, gumomgom hamu tung na so jadi marmara. Laos obuk do tong didandan baen samara, pasupasu ni Tuhan mandongani, mangaramoti hamu, manang di dia pe hamu dao sian mara. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna. Jadi jambarmuna ma amangboru ate. I nama. Ndang ulosanmu hami tulang. Oh, i do na hupatangkas, baju molo i da bah. Jadi on pe nuaeng di hita. Hatopan ma ulos sada tu pomparan ni Patuholing dua. Hatopan tu pomparan ni Ompu Raja Dolok dua. Boha, molo pangidoanmu, pangidoanmu tu tulangmuna. Dua, dua tu hamu. Adong songon on, angka rajanami raja bolon. I ma las ni rohanami marhitehite ulaon on. Nang pe martorgomos hami mangarangguthon angka na uli sian hamu hulahulanami, las ma rohamu angka rajanami. Ba tung pangidoannami do. Alana Patuholing dua i, dua anakkonna, ba anggo inna rohangku, ba ganupanmu ma na dua i. Di hita hasuhuton. Angka tulang. Gabe. Dua, dua. Dua tu Patuholing dua, Ompu Raja Dolok dua. O, tu Patuholing dua, gabe dua ma ulos amangboru. Gabe jala horas. Patuholing dua. Ompu Raja Dolok dua. Dua tu hamu. Berarti tu ketinggalan hami, dua ma tu hami tong. Oh. Gabe, gabe. Mangarade hita, mangarade hita. Jongjong hita pasahat ulos tu angka amangborunta. Tiop hamu ulos on. Mangarade hian parhobas. Molo tanggalan 3 annon nama simpul on, nga, i do. Unang gabe hatitoran on raja da ba, repot do i. Nga be. Nga be. Nga be angka amangboru. Jou boru i Silitonga. Jadi tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sisada urdot, sisada panjaloan pe hamu angka amangboru di ulos hatopan i, las ma rohamuna. Asa hupasahat hami dua ma tu pomparan ni Opo Patuholing dua, dua tu Ompu Raja Dolok dua. Rade ma hamu angka amangboru. Nga be. Dia dibana i? Ai ise do hamu amangboru? Meret do Silitonga tu san, dapothon ma. I san do, ndang ison manjalo ulos, aho pe nian. Nga. Baen, baen amang. Anak ni mantan do tongon, alai anak ni bapa udana. Oh. Unang gabe aha te? Pas, pas. Adong hita dipasintar rohamu mandok hata. Hamu pasahathon asa itanda, oh, na. Gabe jala horas. Amangboru na basa. Diulosi Tuhanta ma hamu di bagas ngolumuna te. Diasi jala dituai. Dipasahat ma na uli na denggan tu hamu na pinarsinta ni rohamuna na so maralo tu lomo ni Debata. Maminta ma on di hagabeon, hamoraon, habisuhon sian Tuhanta i. Lumobi ma ganjang ni umur ate dohot di angka hamajuon. Horas hamu amangboru nami. Horas hami na pasahathon. Botima, pasahat hamu tu amangborunta. Musik. Mauliate ma di hamuna tulang nami, nantulang nami. Naung pasahathon ulos. Asa ulos na pinasahatmuna tu hami, sibaen na las ma i tingki tinggal ni ari, sibaen na lambok ma i las ni ari. Asa ampuon nami ma hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna tu hami. Asa timbo do lohimon, toruna i ma mual tabu. Hata na uli, ulos na uli na pinasahatmu tu hami, tangkas ma i ampuon nami martonga ni jabu. Emma tutu. Asa i pe amang na malo nami. Asa hujungi hami tortor nami, baen damang ma di hami. Asa hata dohot sitiotio i. Lean hamu jambar ni halak on tanggalan 2. Tanda dohot na burju amangborunta on, ndang pola dijalo jambarna. Mangan. Tanggalan 2. Panoropina tong dua. Pasahat hamu, pasahat hamu. Tu Patuholing dua, Ompu Raja Dolok dua. Daong be ah. Jadi parmanganon nama hita, pinasahat ma tu raja ni boru Sianipar. Ai hamu do aha te? Ala marsipanganon nama hita. Di hita boru ni hasuhuton. Di hita boru ni hasuhuton, boru tubu, boru naposo, boru na matua. Lumobi ma boru sijala tanggalan rungkung. Sian nomor sada sahat tu nomor tolu, tahobasi ma ulaonta on. Parjolo tabaen ma jo kursi di jolo on. Kursi. Asa adong hundulan ni angka natuatua dohot hulahulanta, tulangta. Lumobi hita boru sude. Boru. Sude ma hita manghobasi ulaon on. Kursi. Kursi angka pariban. Boan hamu tuson. Sude ma na marasa boru. Jadi, na marasa boru. Adong dope disan kursi na kosong. Kursi na kosong i boan hamu tuson. Kursi na kosong i diboan jo tu tonga ni alaman on. Kursi na kosong di dongan ama. Kursi. Di donganku ama, diangkat jo kursi na kosong an. Kursi donganku boru, di dia di hita? Asa diangkat jo, asa hundulan ni raja. Kursi boan hamu jo sian i, boan hamu jo sian hasundutan i, tu habinsaran on. Olo, nga ro be, nga ro be. Dongan parhobas. Tapahatop otik angka pariban. Olo, nga ro be, sabar hita, sabar. Sesuai tu waktu parmanganon nama hita sonari. Dibaen ma tu tonga ni alaman on ma jo baen kursi i. Kursi, asa adong hundulan ni raja dohot hundulan ni hulahulanta. Di hita boru. Di dongan ama, angka boru. Kerjasama ma jo hita angka pariban. Alana kesepakatanta tingki marsanggah hita do mangulahon ulaon on. Hita do mangulahon ulaon on. Unang masitoganan hita. Kursi, lumobi hundulan ni natuatua dison, di jolo on. Dohot hulahulanta. Nga singkop kursi asa diatur parhundulon songon dia. Singkop jo dibaen kursi asa diatur parhundulon. Tambai hamu jo kursi tuson, kursi. Kursi tu pogu ni alaman on. Abang Siliper. Aturhon ma jolo partording parhundulon dison, ise do na masa di luat on. Ba, pamultak panamboli ma hulahula na marhaha i. Jadi di hita angka natuatua nami, taaturhon on parpeak ni angka hundulan ni angka raja. Unang gabe sian angka borunta sai ho manggorai. Jadi di hita saluhutna, hita na marhahamaranggi, asa taatur hundulan ni angka hulahulanta. Saluhutna hita manghobasi ulaon on. Dohot angka boru nami, buat hamu kursi. Ai na niadu do, dao. Gora hamu ma hulahulanta i dia, dongan tubumu i dia. I ma jo. Jadi songon i ma di hamu na hulahula nami. Di siamun nami ma hamu. Raja Bius masipadopadopan ma dohot bona ni hasuhuton. Songon i ma nang pomparan ni ompunta. Pangaut sibuat goar, Parumbal, Antan Laut, alai ison do hahadoli, pomparan ni raja i, Raja Taripar. Asa ison hamu raja nami. Asa masipadopadopan hita dohot bona ni hasuhuton. Nga. Hulahula nami, tulang nami Sianturi, di siamun nami hamu raja nami. Maradu sude ma tahe angka hulahula na so boi hugoari hami marsadasada. Ro ma hamu raja nami, alana marsipanganon nama hita. Sude ma hulahula nami, sude. Naung di siamun nami ma hamu raja nami. Boru nami di hambirang nami. Di dongan parhobas, nunga siap, nga beres be. Ala tondongta ni, aung pe na jongjong, ala lengkap do kursi na i belakang, haru diboan ma. Tu belakang ma deba angka tamunta taarahon. Kursi kosong hape ison di hamu angka natuatua nami, jolo ma hamu. Ro ma hita tuson. Dongan boru, padalan ma jo parbasuan, parbasuan. Cuci tangan, parbasuan. Di hita na marhahamaranggi, dohot Raja Bius. Dongan boru, padalan jo parjomuan. Ro ma hita ison. Pomparan ni anggi doli. Parjomuan. Parjomuan angka pariban. Donganku boru, parjomuan padalan hamu. Dung mardalan parjomuan, padalan ma piring. Mardalan ma piring. Hulahula nami Sianturi, ro hamu raja nami. Di siamun nami hamu. Nga hubaen hami tempat raja nami, ala adong do tempat. Mardalan ma piring. Ala lengkap do tulang. Nanggo utusan, ala lengkap do nion ni tempat. Di hamuna hulahulanami, tulangnami Sianturi. Iya, iya. Mardalan piring, nga selesai angka pariban. Piring i mardalan. Nunga, nga di hasundutan, boha i hasundutan. Di hilir goarna. Nga boha? Di lapo ndang sahat dope. Tu samula bahal, tu bahal ni huta on. Ndang dapot dope piring. Tu bahal ni huta on. Bahal ni huta on ndang dapot dope piring. Di bahal, tu jolo ma hamu tulang, tulang Sianturi. Sambil adong di hita na saling mengkontrol. Di dia na kosong dikasih kode. Asa taboto, ala na rapat do hubereng on. Di bahal ni huta on ndang dapot dope piring. Saling marsiurupan hita mangkontrol aha na hurang di sada inganan. Piring diboan jo tu bahal. Tu bahal ni huta on. Boha na di lapo i, ndang adong dope disi ate. Boan hamu jo talam tu lapo an. Na di bahal an. Di bahal. Na tu bahal, na tu bahal. Boan hamu jo. Dua piring. Hurang, hurang, hurang dope, hurang. Jala siap-siap hian ma sibaen indahan, sibaen indahan. Siap-siap hian ma tu solon, dibuat ma tempatna masing-masing. Jolo singkop jo mardalan piring asa dibagi indahan da. Olo, olo. Unang adong tor dibagi indahan, ndang singkop bope talamna. Nga boha piring di bahal i, nga selesai. Piring di Raja Bius. Ndang adong dope dison, di angka na marhahamaranggi. Ba dia do muse? Adong dope na hurang di angka raja on, piring i. Tarlumobi di hulahula. Boan hamu jo piring tuson. Sibaen indahan dison hian ma mangarade. Sibaen indahan. Angka pariban. Nunga, tu hulahulanta dope, tu hulahulanta. Piring tu samula bahal ni huta on. Piring, angka. Nga boha amang disi piring, nga lengkap disi. Nga lengkap piring disi. Ndang adong dope piring, piring tu samping ni bagas ni ompunta on ma. Panjaitan, Panjaitan. O Panjaitan. Boan jo piring tu samping ni di bahan ni parmusik on. Tusan, ndang adong dope piring disan. Sibagindahan, ro hian ma tuson. Sibagindahan. Sude boru, sude boru naposo na lincah. Diboan ma sibagindahan. Boru naposo na lincah. Tu lapo an jo boan. Molo angka na matua, hundul ma. Tu lapo, tu lapo. Boru angka naposo ma. Jolo singkop jo mardalan talam, unang adong na so dapotan. Asa dibagi indahan, alai nga boi marbagi sibagindahan i. Dibagi piga-piga tempat. Parjolo jo ro tuson sahalak, dua halak. Ai jo sahalak, sahalak nga indahan tuson. Boan hamu jo tuson. O inang. Inang boru Siahaan. Tusan. O inang boru Siahaan. Boan hamu jo indahan i sada tuson. Tambai hamu tenaga mambagi indahan on. Boan hamu sada tuson, sada tu raja. Tenaga mambagi indahan. Nga sai piring indahan ma anggi buat san. Nga boha piring di lapo i? Nga dapot tusi. Nga be. Boha di bahal? Nga singkop. Boha di bahal, nga singkop piring. Indahanta i, angka pariban. Nga singkop piring disi. Pariban naposo, naposo, indahan. Nunga, nga mulak. Boha di songa-songa piring? Nunga. Nunga, mardalan indahan. Mardalan indahan. Mardalan ma indahan, malo-malo ma hamu mambagi angka ito, angka pariban. Godang-godang baen hamu alai sae. Mardalan ma indahan. Otik sae godang suda. Malo-malo ma hita mambaen. I ma, malo ma baen. Songon i ma, songon i ma denggan, songon i ma. Songon i ma denggan. Tabagi ma indahan, sungkun hamu angka amanta i, angka amanta on jarang gogo mangan be on. Jala ndang olo mambuat tu aha i, otik, sungkun hamu godang do baenon amang, godang do inang baenon. Sungkun hamu. Sambil mardalan indahan, di donganku ama. Molo hita boru, parpudi ma jo hita. Di donganku ama. Dibagi lompan i piga-piga tempat, alai unang pintor dibagi. Bagi tempat ma jolo sibagi lompan. Ro hamu tuson, nanggo pada tolu halak. Ro tu tonga-tonga on, nanggo pada tolu halak sibagi lompan. Sibagi indahan do pahot ndang ro dope. Tu jabu ni Ompu Sibona, jolo ni jabu ni Ompu Sibona on. Ndang adong dope sibagi indahan. Ro hamu, angka ito. Angka ito. Tuson, tuson, tuson. Baen jo sada lompan i di jolo ni raja. Sanon ito, sanon. Alo, baen sada tuson muse. Asida, asida. Baen jo sada tuson tu angka hulahulanta on. Baru sada di tongatonga on. Sibaginda tuson. Oke, jolo digora asa dipadalan da. Jolo digora asa dipadalan. Asal ma jolo jongjong disi. Sibaginda di tuson, ndang adong ope, tuan nami. Tuson. Hurang ope, hurang. Tambai jo tinaga i san i. Tambai hamu jo tinaga i sibaginda. Sanon ma, sanon ma. Ison ma, ison. Sanon ma tusan. Di barisan on dibagi sibagi lompan i, piga-piga tempat. Indahan ison, indahan dope tuson. Ala unang pintor dibagi da. Halo. Halo, boru Siahaan do nuaeng ho. Oi, boru Siahaan. Boasa boru on binda tuson. Ai dia dongan sibagi lompan. Baen, ho tu Bahal jo ho dohot tu samping i Siahaan. Boan hamu indahan tuson. Indahan. Tu Bahal dohot tu samping i jabu na puttok ma. Na dua i jo raja i. Na di Bahal i dua ni. I ma jo raja i disi. Indahan tuson, indahan. Halo. Pariban. Tuson, tuson. Nyon, nyon. Nyon, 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 nyon inamu, nyon inamu. Nyon. Tuson, nyon dope ndang dapot, nyon dope ndang dapot. Nyon dope ndang dapot, ison. Ndang adong ope ison, ndang adong ope ison. Bereng hamu tuson. O inang. O inang. Bereng hamu tuson. Karang Taruna i, asa dibagi jo angku au. Sibaginda, tambai hamu jo tinaga i tuson tuan nami, angka ito, angka pariban, tuson. Indahan tuson. Ia tu na naung sahat, na jonok ndang sahat dope. Sabar, sabar hita, sabar, sabar. Son, i ma, i ma, i ma. Sani ma hamu, sani ma hamu. I do. Sabar hita, sabar. Unang adong na muruk. Malo-malo mambagi, malo-malo mambagi, angka indahan i, angka inang. Ris sae, godang suda. Otik sae, godang suda. Otik sae, godang suda, sarion ari par. Boha indahan disi? Hurang dope. Ndang, godang dope, godang dope, on ndang adong dope. Tuson ndang adong dope indahan. Di jolo jabu ni Ama Niko. Boha angka disi? Tuson dope indahan, tuson. Nunga habis indahan sadapur. Antong molo godang dope, boan hamu tuson. Unang didokkon nunga habis. Godang do talompa. Tongka. Donganta boru on tuson na lambat-lambat. Adong do parsubang jagal horbo, adong. Diparade do annon. Di angka ianakhon nami na sian Karang Taruna i. Ro jo hamu tuson ba, asa bagi hamu jo angku on. Angka pemula i, ai di angka pemula i. I ma, i ma pariban, i ma, i ma. Angka pemula sian Karang Taruna i boi do. Di dia? Oh. Buat jo, ito si Riko, tu Bahal, tu Bahal. Tu Bahal. Tu Bahal, ndang adong dope indahan. Boan hamu jo indahan tu Bahal. Tu Bahal, boan hamu indahan i. Tu Bahal ni huta on. Indahan hurang dope. Sada ponton da. Indahan tu Bahal, ndang sada dope. Tu Bahal, tu Bahal boan hamu. Halo. Boru Siahaan, boan, tu Bahal boan. Boan jo, angka si Putri, boan jo indahan tusan, tuan. Bereng ma do na di luaran. Tu Bahal. Boan hamu indahan tu Bahal. Na di samping i jabu ni Ompu Tok ma i. Tu Bahal ndang sahat dope indahan. Hurang dope indahan i, ndang masuk dope indahan tusi. Tu Bahalan. Tu Bahal. Aqua di bagas ni. Di jabu ni si do Aqua. Tu Bahal hamu, tu Bahal. Aqua dibuat sian bagas ni Ama Niko. Tabagi, tabagi. Tu Bahal, tu Bahal hamu, tu Bahal hamu. Aqua di bagas ni Ama Niko, isi Aqua. Asa tabagi. Sibagi lompan i, tambahi an tinaga sibagi lompan. Dibuat posisi masing-masing. Nga boha di lapo on. Ndang adong dope indahan ate. I dia? Dison ro jo sibagi indahan i bah. Di lapo na di samping i jabu ni Ompu Tok ma on. Godang do nian hubereng sibagi indahan on. Alai toe ma tahe, nga godang do tondongta on. Ro jo hamu inang. O ito. Nyon, nyon. Ro jo hamu indahan i tuson, indahan i. Tu nyon, nyon, nyon. Au bereng hamu, au bereng hamu. Asa hupatudu dalanna. Sian an hamu, sian an. Nunga. Boha dibahen na di samping jabu ni Ompu Bona? Nunga. Di samping jabu ni Ompu Bona. Kosong. Dia do muse. Nunga be, molo singkop di tongatonga on indahan, nga singkop di tongatonga on. Tusan, Inang, Inang, tusan. Nunga. Tusan. Nga singkop di tongatonga on. Tusan, dapothon hamu ma. Maksudhu nga singkop di tongatonga on indahan, Inang, gope. Hurang gope. Adong mandokkon hurang, adong mandokkon nunga. Sada hamu panitia i. Molo dung singkop indahan di tongatonga, mardalan lompan. Mardalan ma lompan. Malo-malo ma hita mambagi angka sibagi lompan. Hatop, hatop, hatop tabaen. Nga male angka tuturta. Mangaraun ma ho. I ma tong mangaraun ma ho. Molo sibagi ni parsubak sude raunonmu on. Sian Sabang sahat tu Merauke, dalani ma sude. Molo adong parsubang, paboa hamu ma ake amang, manggora ma di angka dongan parsubang, asa adong do huparade hami, asa huboto hami parsubang. Parsubang. Jadi juhutta on pita do on. Pita do juhutta on sian Sigagat Duhut. Asa tartaboto. Juhutta on pita do on sian Sigagat Duhut. Molo tung adong parsubang di Sigagat Duhut, adong do hupatupa hami. Mardalan ho nantulang tusan. Tabagi ma lompan ni angka dongan parhobas. Malo-malo hita mambagi, hatop-hatop tabaen, hatop-hatop. Nga male sude. Asa mangarade parhalado ni huria, annon mambaen tangiang mangan. Dison, di jolo ndang adong dope hulahulanta dison. Nion, ndang adong dope sibagi lompan dison. Tangihon hamu jo angka dongan parhobas. Sibagi lompan di jolo on. Asa mangarade hian parhalado ni hurianta mambaen tangiang mangan. Sibagi lompan di jolo on, ndang adong dope. Olo, ndang sae non i. Tu belakangan dope. Sibagi lompan tuson. Sibagi lompan. Hurang dope dison lompan i. Dison sibagi lompan ndang adong dope dison. Aha do i? Urupi hamu jo. Parsubang do. Sibagi lompan dison. Boasa, 40 ember tabaen nantoari. 40 biji ember. Sibagi lompan on na paling 10 halak on. Ah, hebat i. Nion dope ndang adong dope dison. Hatop, hatop baen, hatop, hatop baen. Tapasikap-sikap angka dongan. Hatop, hatop baen angka amang. Unang ibereng bohina. Langsung ma, langsung. Hatop, hatop baen. Donganku sibagi lompan. Malo. Ro jo hamu sahalak tu jolo on, asa hupatudu dalanmu. Malo ma bagi lompan, malo. Hatop, hatop baen angka pariban. Ise sibagi lompan i, ro jo tuson, asa hupatudu sileanonmuna. Adong hubereng tempat dope na so dapot inganan dison. Lae. Siahaan. Dison jo lae. Sian on jo lae. Sian ni on, mulai sian pande on sahat tusan. Sibagi lompan i tambai jo tinaga i tuson. Sibagi lompan, ndang cukup. Kontrol hita. Sibagi lompan i angka. Boha lompan na di bahal on? Baen jo saember lompan tu bahal. Lompan saember tu bahal. Sibagi lompan, hatop baen. Gultom. Gultom. Olo. Olo. Ndang adong be tuson ate. Tu dia do i, tu dia do i. Ndang adong do i. Tu bahal do i. Dison dope i. Baen jo ingkon i bo. Tu bahal, tu bahal. Nion dope nion, sibagi lompan tuson, di dia do? Tu bahal ni huta an. Sibagi lompan i tuson. Olo. Sibagi lompan tuson, dope ndang adong dope dison. Sibagi lompan tuson. Oh. Adong do rata patupa ate. Na so sian Langbontar, manang na so sian Langgota. Boan hamu jo tuson bo. Na so sian Langgota i. Tuson, tuson. Adong dison na so sian Langgota da. Nion, nion. Lehon hamu dalan, lehon hamu dalan. Aha do on? Na margota do on? Na margota do on? Na so margota. Oh, adong. Adong do. Nion, nion. Na so sian langgota tapaboa. Unang dua hali ate, sahali pe. Sahali do dijalo lompan, sahali. Apa halompan dison, di jolo ni aha on? Hatop, hatop. Ndang adong dope. Tinaga i tuson. Oh, sabar hita hasuhuton. Molo hita hasuhuton, sabar jo hita. Unang adong na dua hali, boasa rapat hamu disi kale? Boasa rapat hamu disi? Adong dapot lompan do hamuna? Ndang dope. O lae. Ai naung mardalan lae anak disi. Sibagi lompan tuson, tuson. I do. Tuson jo muse, lae Siahaan. Tuson. Lae Siahaan. Jolo singkop ma jo. Bereng. Na so margota, adong do tu hasundutan, na so margota. Jolo singkop jo, nga. Dison lompan ndang adong dope di hasuhuton on. Nion ma nion. Nga dapot hamu. Anggo dung dapot, unang ula hali. Ana ma nian dope ndang dapot jo dison. Nga dia, bagi jo. Nion di hasuhuton on. Ai di nangkin ndang dope inna. Ai do. Molo dung sae sian on, tabereng tempat na kosong antong, unang ison be. Laho ma jo tusan, asa i na so margota dei. Bereng tusan na so margota. I do, adong do na so margota, unang dipaksahon di allang na margota i. Adong do na so margota. Nga boha? Nunga ison. Kabar? Nunga. Nga denggan. Bahal. Boha i bahal i? Nga denggan ikan. Hurang dope inna. Hurang dope inna, hurang dope. Dibahen lam. Di jabu ni ompunta ma aha na hurang disi? Tu bahal, tu bahal ma. Unang hamu. Isabel ndang dapot. O ikan. O ikan di bagas ni ompunta ma ikan. Halo. Ikan boan jo tuson di bagas ni ompunta ma inna. Halo, halo. Nga. Tuson, tuson. Pariban, tuson. Nga boha? Jabu ni tulangan. Abang si Oliver. Nga boha disi? Molo dison nunga dibahen lama. Nga boi be ra dipasak tangiang. Ah, pinasahat ma mambahen tangiang parmanganon tu amanta parhalado ni hurianta. Pinggan panganon, boan hamu tuson. Dongan parhobas, pinggan panganon. Sude nasa kegiatan tapending ma jo satongkin. Molo tung pas mangan, tapending ma jo satongkin ate, jolo martangiang ma hita. Di bagasan marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, puji-pujian dohot mauliate ma di Tuhan, disomba rohanami tu adopanmu na marmulia i di bagasan tonga ari on. Tongtong do Tuhan, sai dipargogoi Ho do hami, diramoti Ho do hami di ulaonnami. Lumobi ma ale Tuhan, apala di tingki on na mangkorjahon tugu ni ompungnami. Tuhan Debata Amanami, di na marsaor hami marhite ulaon sadari on, dipatupa hasuhuton do sipanganon dohot siinumon na laho panganononnami. Pasu-pasu ma ale Tuhan i, asa mangkorhon hipas, mangkorhon gogo tu pamatangnami. Hupasahat hami ma ale Debata Amanami pangidoannami on tu adopanmu na marmulia i. Marhite-hite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Asi ma roham tangihon, oloi ma angka pangidoannami on. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Martua ma mangan. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Udah, huasina. Jadi songon i ma saluhutna di hamu tuturnami. Boru, pariban, ale-ale. Laos songon i ma nang di angka hita na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di hamuna saluhutna tulangnami, hulahulanami. Tarsingot di sipanganon angka rajanami, molo tung songon on pe na boi tarpatupa bona ni hasuhuton apala di bagasan tingki on, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa sititi ma sihompa, golang-golang ma ianggo pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa bona ni hasuhuton tu angka ari na naeng ro, godang ma anggo pinasuna. Martua mangan ma hita. Nga. Pinggan parlompanan ma on tu Raja Parbiusan Sampuraga Marsihohot. Pinggan parlompanan ma on tu tulangnami Sianturi. Pinggan parlompanan on tu simatua ni ompungnami Sianturi. Lanjut. Pinggan parlompanan ma on tu hulahulanami sijalo somba-somba Sianturi sian Paranginan. Lanjut, lanjut, lanjut. Pinggan parlompanan ma on sian hulahulanami Ompu Sigontang Napitu. Oh, parjolo. Oh. Hulahulanami Ompu Tarucol. Sianturi. Sianturi sian Paranginan. Sianturi sian Paranginan. Hulahula ni Ompu Tarucol, di dia hamu tulang? Isan do, di hasundutan, di hasundutan. Nga. Nyon ma tulang, nyon. Nyon ma sopan-sopan, nyon. Nyon ma tulang. Mauliate hami anak. Iya, iya. Tarucol nunga. Tu Ompu Sigontang nama te. Hulahulanta sian Ompu Sigontang. Ompu Sigontang, Ompu Sigontang. Pinggan parlompanan on tu hulahulanami Ompu Sigontang Napitupulu sian Lumban Julu. I do te? Langsung ma baen, langsung tolu, langsung tolu. Tolu. Silitonga sian Lumban Lobu. Iya. Tampubolon sian Onarunggu. Iya. Tampubolon sian Onarunggu. Nga. Di hamu dongan parhobas, boan hamu jo ikan na masak i tuson, laho padalanonta. Pinggan panganan tambai hamu jo tuson, parhobas i. Tu hulahulanta Ompu Lopuk. Tu hulahulanta sian Ompu Lopuk, marga Tampubolon sian Onarunggu. Tampubolon sian Onarunggu, dapot hamu san. Torus on, torus on. Pinggan parlompanan. Peti jo, peti jo. Ai dia do parhobas on. Patompa hamu ibunta hamu sian i, na waro. Sai godang lompan, na waro hita. Buat hamu son. Gora ma gora. Pinggan parlompanan ma on tu hulahulanami Sianturi sijalo somba-somba pasahat. Nga nangkiningan. Boleh. Pinggan parlompanan ma on tu hulahulanami Bolahanamak. Tebei. Tarsongon i nama. Baru. Nga. Bolahanamak, Simanjuntak na sian Lumban Rihit. Nga. Simanjuntak na sian Lumban Rihit, nga dia. Tu kepala desa. Pinggan parlompanan ma on. Simanjuntak na sian Lumban Rihit. Tu pemerintah setempat Lobu Siregar sada. Simanjuntak na sian Lumban Rihit. Bah, i dia nangkin tulang i. Dohot i ma tu aparat ni kepala desa Lobu Siregar sada. Simanjuntak na sian Lumban Rihit. No, tolong ma jo. Pinggan parlompanan ma on di kepala desa Lobu Siregar dua dohot aparatna. Tu huria, bajo tu huria. Tu huria. Molo adong dope lompan i tuson, boan hamu dongan parhobas. Pinggan parlompanan ma on. Boan hamu lompan i. Tu huria na marhasuhuton Katolik Lobu Siregar manang RK. Kepala desa Lobu Siregar dua dohot aparatna. Jadi hamu amang. Lanjut. Boan hamu tuson lompan i. Pinggan parlompanan ma on. Ala hita hasuhuton. Tu HKBP Lobu Siregar. Malo, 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 malo. Pinggan parlompanan ma on tu HKBP Bahalimbalo. Dia hamu lompan i tuson, boan hamu lompan i tuson. Boan hamu lompan i tuson. Pinggan parlompanan ma on tu GKLI Lobu Siregar. Boan hamu tuson. Pasahat, ise hamu tuson, ro hamu so angka boru i. GKLI. Pinggan parlompanan ma on tu GKPI Lobu Siregar. Pinggan parlompanan ma on GPDI Lobu Siregar. GPDI do? GPDI. GPDI. Ise do ruas ni on? Pinggan parlompanan ma on GBI Lobu Siregar. GPDI. GBI Lobu Siregar. GPDI. Anggo pe tahe. Ndang hutanda i da, Uma. Molo ditanda hamu, lalu so hutanda do. Molo tung adong dope na so hona hujou hami, ba, rade do hami. Molo tung adong dope na so sahat tu huria-huria. Baru. Nga be, i nama tahe, i nama parlompanan be. Masipaingotan hita, adong dope. Nga, nga. Baru dia dope. Ai. I nama? Eh? Nga, nga. Dei parbiusan ni hita Sampuraga marsihohot. Boha angka amang, adong dope na so haru sahat di panggoraon nami? Nunga be, mauliate. Ah, i do. Jadi, hamu jo mangan ate, ama lebo puang. Ah. Mangan ma bah. Bereng, bereng baen tu halak on. Iya, baen tu halak, baen tu halak on. Iya, baen, baen, baen. Baen. Oke. Eh? Tuse? Tuse mu? Eh? Ah, iya, Mang. Ah, malia, wah. Jadi anak simatua te, simatua Sianturi. Simatua Sianturi. Jadi anak simatua. Ah, bah. Somba-somba i nangkin, i dia somba-somba. Somba-somba. Hah? Molo dung singkop mangan di hita parhobas, asa tapadenggan jo panganan on. Dongan boru, tapasingkop ma jo. Tapadenggan ma jo angka parpanganon, piring on. Dongan boru. Dongan boru. Tahobasi ma jo piring on. Dongan boru, dongan parhobas. Dongan boru, dongan parhobas, angka inanta. Tole. Angka pariban, ro hamu sian i. Tapapogu piring on. Tapaso ma jo kegiatan apala satongkin hian, asa tasimpuli parmanganonta. Tapasonang ma jo hundul di angka hundulanta be. Tapaso ma jo angka kegiatan satongkin ate. Martangiang ma hita di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pujipujian dohot mauliate ma di Tuhan disomba rohanami tu adopanMu na marmulia i di bagasan tingki on, di naung taruli hami ale Tuhan di sipanganon dohot siinumon na pinatupa ni bona hasuhuton. Pasupasuhon ma ale Tuhan tu pamatangnami, asa mangkorhon hahipason, asa margogo dope hami laho mangulahon siulaonnami. Lumobi ma ale Tuhan di pesta horja ni ompungnami Sohuturon Siahaan, na marudut dope ale Tuhan ulaon on hombar tu habatahonnami. Ho ma tongtong na manjongjongi ulaon on, asa tongtong mardalan di bagasan dohot dame, gabe tau pujipujian tu goarMu, gabe tau pasupasu di hami saluhutna na pinompar ni ompungnami i. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, pasaut ma sudena angka pangidoannami on, hupasahat hami tu adopanMu na marmulia i, holan marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Di hita dongan boru, tahobasi jo panganan on. Tapasingkop jo tempat on, tapapungu ma jo angka panganan on. Dongan boru, angka na poso, angka na lincah dagingna, ro muse i. Tahobasi jo, hatuannami. Dongan boru, tapapungu jo panganan on sude, tapapungu. Dongan boru, lumobi angka paniharaan ni boru. Tapapungu jo panganan on. Bah, tu dia do hita naeng laho, sai godang nangkin sitaro tanggal 1. Molo holan dijalo jambar, ai tor mulak. Manang tingkos songon i da. Sampe sae ulaon on, ingkon dison do hita sampe botari. Nga dos rohanta na i ari na salpu mandok hita pasingkophon ulaon on, manghobasi. Sude hita boru, sude. Tapapungu jo panganan on. Amanta pe taho, angka na poso. Toe, angka boru dohot angka pariban, ro muse i, molo jambarmuna i do sarihon ni parhobas do i annon. Ndang mago be i jambarmuna i. Lompanmuna i pe sarihon ni parhobas do annon di hamuna i. Nga loja hamu manghobasi, ndang sulenon na lompanmu da. Nga singkop be dipapungu. Nga be, tulang, hamu ma. Uduti hamu ma ulaonta. Mauliate ma di parpunguanta ate. Ala mardalan do angka tingki on. Nunga simpul nangkiningan tortor sian sijalo tanggalan 2, saonari pinanangkok ma sijalo tanggalan 3, i ma boru ni Ompu Taruncul, boru ni Ompu Sigontam, boru ni Ompu Silopuk, ro di sude boru tubu, boru naposo, boru na matua. Hujou hami ma hamu angka amangboru. Ro ma hamu tuson. Hulean hami tingki dohot inganan. Pomparan ni borunami Ompu Taruncul. Sude boruna. Ompu Taruncul, angka berengku. Boru ni Ompu Sigontam. Boru ni Ompu Silopuk. Baru muse ampit ma tusi boru tubu, boru naposo dohot boru na matua. Tanggalanmu ma antong tanggalan rungkungmu. Tanggalan ni halak an, tanggalan aha ma antong i mardalan. I do. Nda tung lehononmu tanggalanmu tu na asing i do tong. I do. Holan i do jo. Jadi di hamuna amangborunami, boru ni Parsiat i, hamu amang goar nangkin marpariban. Piga hamu marpariban? Iboto hamu do. Molo so iboto hamu, pajongjong hamu ma ison nasa hugora. Pariban ni Ompu Sinangan, ro hamu tuson. Ndang ro. Ndang ro inna. Paribannami Sihombing na sian Butar, marga Sihombing. Ro ma hamu. Pinompar ni Ompu Sihorbo, ro hamu. Jadi laos songon i ma di hita saluhutna. Hasuhuton pomparan ni ompunta Sohuturon, sai marnatampak hita laho manjalo haroro ni anakkonta. Unang sai marangan-angan jo. Ro ho. Tapasoso na marisap i. Sahit-sahit boruntong ro. Op, ho do manggorai. Nda tung gabe ahu manggora. Ompu Campuran sian Paniaran, ro hamu. Nababan. Simanjuntak sian Cianjur. Ro hamu. Haru hamu, siboto hamu borumu. Baru mau gabe. On ma baha. Boru ni Ompu Sigontan, Nababan sian Tugu Payung. Laos mangihut ma tusi, dison ma tong boru tubu, dison ma tong boru na matua, dison ma tong boru hatopan manang boru na gojong, molo adong. Ro ma hamu angka amangboru, rap ma hamu dohot sijalo tanggalan tolu. Ro ma hita. Pinompar ni Ompu Sihorbo. Sian Butar. Simanjuntak sian Cianjur. Simanjuntak sian Cianjur. Nababan Campuran. Nababan. Manambai angka gora-gora ni raja ni pariban, pomparan ni hula-hulanta dison, di hita pomparan ni ompunta Ompu Sampuran, sian Paniaran, sian Bolas, asa ison ma hita pungu laho mangadopi gokhon dohot jojo ni hula-hulanta. Sauduran ma hita pomparan ni ompunta Situngkol, songon i Sigontam, songon i Silopu, asa tarida hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta na marpariban i. Dos rohanta, ise ma hita maniop mik on, baen hamu. Ba patorop hamu hami anggi doli, unang sai holan hami. Songon i berenami, borunami, ro hamu. Simanjuntak na sian Cianjur. Raja Sampuran, Nababan, olo. Simanjuntak nangkining na sian Cianjur, ro hamu. Di gora-gora ni hula-hulanta. Berenami pinompar ni Ompu Mangaliat, ro hamu. Nunga berakhir ai son. Patomu-tomu hamu ma hami. Borunami, pomparan ni Ompu Simarsait. Boru tubu, Ompu Sigurgur. Ompu aha tahe di mana i? Ompu Bonar do. Sude borunami. Ison ma hamu sude, ro ma hamu, rap dohot paribanmuna on. On pe amang na malo nami, ba aha do pangidoanmuna? Duat ni do on. Baen hamu jo duat ni ninna panomu-nomu ni tu halak on. horas ma angka amangboru. Saonari partingkian on hulean hami ma tu hamu. Dos rohanta hita na marpariban. Pinasahat ma paribannami parsianjur. Loloan na hinormatan. Ro ma hamu sian i Ompu Simarsait, nangkiningan i, ro ma hamu son. Na pinarsangapan di pomparan ni ompunta Sohuturon. Tulang rajanami. Manang songon dia haroronami, malambok pusu ma hamu. Gabe amangboru. Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Unang hita ala ni portibi on. Asi roha ni Debata. Tangkas songon na huboto nangkining. Pomparan ni ompunta i mencalonkan laho dewan. Dipasupasu Debata ma paraman i mandapot hamonangan tu laolo ni ari. Ima tutu. Nuaeng pe nunga huhatahon, au pomparan ni ompungku Bao Taruncol. Ia goar ni helana i na pompar au, Ompu Marlongos Simanjuntak di Sianjur. Ompu Marlongos Simanjuntak. Olo. Marlongos do tutu. Dison dua anakku, dua parumaenku, dua borungku. I do hami na ro tamba ni borumuna. Torop do hami nian pomparan ni borumuna i, alai holan pister do sude, ndang tarpature au nasida saro tu antaran on. Jadi tung sahalakku pe ro rajanami. Na uli na i ma amangboru. Nuaeng pe hupasahat ma hata on tu paribanku. Gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamuna nang hulahulanami. Angka rajanami, molo hami angka pinompar ni borumu, holan bohinami ma bereng hamu. Anggo sipatupaon i angka rajanami, ba martingki do i. Nga tong, nga dapot roham be ate mantan kampung. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sasudena, tung songon on pe na boi tarpasahat hami, na laho palas rohamuna angka rajanami, Siringgit Sitoasara on na so sadia on. Siala ni i angka rajanami, martangiang hamu asa boi tu joloan ni ari on na boi umbalga pasahatonnami tu hamuna hulahulanami pinompar ni ompunta Sohuturon. Mauliate. Siala ni i angka rajanami, annon pasahatonnami ma on, i ma na pinatupa ni tangannami angka rajanami. Gabe, songon gabe, didok ni situatua do dohononnami rajanami, ndang sundat pulung so sangkot balia, ndang sundat uhum manang aha pe pambahenannami, manumpak ma Amanta na martua Debata, songon i ma nang tondimuna tu hami pinomparmuna. Songon i ma pandohannami angka rajanami. Gabe jala horas. Jadi rohanami nion dope, tulang. Oi do. Ala tulangku baya. Nion dope. Di hita pomparan ni ompunta nga sahat tu soni, Raja Siahaan. Nga sahat tu soni amangboru. Olo, amang. Oh, olat nion ate. Jadi denggan do hita masirenggehan di angka pangkataion on masipatama-tamaan. Paboa na kompak ompunta Ompung Bao i. Jadi hami pomparan ni Ompung Sitaruntul, i ma ompung borunami, boru Siahaan, ompung ni ompungnami ma nuaeng secara nomor. Huingot hami do podana, ingkon marsada ni roha hamu angka na marpariban, molo adong ulaon ni angka tulangmu marga Siahaan. Gabe. Ba on pe, na huingot hami do tulang, ba na ro hami na tanggal 8 i, tanggal 8 Oktober, digokkon do joujoumuna na marpungu hita di jabu ni Bapak Kepala Desa dison ketua i. Mauliate ma i Tuhanta di hamu angka tulangnami. Dison hupapungu hami ringgit sitio soara sian hami angka beremu, pomparan ni namborumuna, ibotomuna, Ompu Sampuran di Siambolas di Paniaran. Gabe. On ma pasituak ni tonggi, na tonggi di hamu. On ma tamba ni tumpaknami angka tulang. Jala di tingki na tonggo raja i, sugari didokkon hamu rupani, boanonmuna do horbo inna hamu, pinomat batahina, manang talina, togutoguna, paboaonnami do tu pangaranto, tak na tolap hami. Alai ala dipaboa hamu tulang, basa do Tuhan i, ro ma hamu bere inna hamu, ro hami songon on, songon on pe tarpatupa hami angka pisang na tonggi, tu tonggina ma tutu, di hamu hulahulanami, pasupasu ni Tuhan nang di hami angka beremu, angka aek tio sipaulak hosa loja on tulang, balas ma rohamuna manginum aek tio na hubahen hami. Tarsongon i ma hata sian hami pengantar pomparan ni namborumuna, ibotomuna na tinggal di Siambolas Paniaran, Ompu Sampuran. Gabe jala horas. Ison do amangboru, anggo na nidokmu nangkiningan i ndang tadinga i. Alana unang gabe sipareon butong, butuha ma le. Jadi na rohanami pasahat hamu tambaru on, hujangkon hami pe hamu denggan. Ro pe, ro, ro, irade ma, ate, irade do hita kan? Ro ma hamu tambaru on amangboru. Mauliate di hamu hulahulangku. Hulahulanami na burju. Tuhan memberkati. Mangido tolong ma tu hamu, molo tung adong 10 minit, ahu mandok hata ala ni las ni rohangku mamereng di hamu hulahulanami, tulus rap renta, hamu hulahulanami, hinorhon ni ulaonta sadari on dohot hinorhon ni pasupasu ni ompunta Ompu Sahuturon. Na huparsangapi di hamu hulahulangku, hulahulanami, suang songon i ma nang donganku boru, suang songon i ma nang na huhaholongi dohot na mangkaholongi ahu. Ahu na tinggal di bona ni pasogit on, boru sian pomparan ni Ompu Raja Mulia. Ia inangnami marpariban opat. Nomor sada marhamulion di Siantar. Nomor dua marhamulion di Naguboti. Nomor tolu marhamulion di Bahal Batu. Ia nomor opat i ma inanami na pompar hami. Dung adong hasadaan ni hamu hulahulanami mambahen tugu ni ompu i, mansai las situtu do rohangku, rohanami. Dibahen hamu ma hulahula i rapot papungu dana jala pintor setor do ahu tu panitia, i ma las ni rohangku hatiha i. Jala hulehon do alat berat laho padenggan lapangan. Alai ndang boi mardalan. Ala sega do. Molo ditarik sian i, ndang adong na sega. Alai masuk ma muse alat i dung nihataan nielehelek, boi ma alat i karejo, taradong lelengna sampe selesai. Songon i ma tugu ni ompu on, hubereng. Dung jongjong antar songon na maol. Adong lelengna. Jadi tupa do denggan nang pe leleng tapestahon tugu on. Dung nielehelek do ompu i, mansat do alat i. Dung binuat tu luar ndang mahua. Gabe bagak. Pinamasuk muse gabe denggan. Jadi mangkorasi do simangut ni ompu i. Parmisi ma jolo ahu patorangkon saotik na huida i ma hasorangan ni ompu i, Ompu Sahuturon on. Inganan bagas ni ompu on, i ma bagas Rumah Batak na disan hatiha i. Rumah Batak. Hasorangan ni ompu i, i ma lae si Johan ama ni Manonga Siahaan. Anakna mantan kepala desa. Sahali saminggu do ro ompu i tu hasoranganna. Jala hira-hira jam 8 malam mulai. Jala laengku si Henny nunga mulai martaganing dohot marsarune hira-hira jam 7. Jala masijoloan do jabu ni dohot Rumah Batak i, i ma hasorangan ni ompu i. Sebelum dapot jam 8 malam, sebelum dapot jam 8, disi ma rade hami marniondur. Dung sae diatur napuran dohot anggir ni pinatupa ni inang Bao istri ni hasorangan i, dibantu inongku, sorop ma ompu i dung dipangke ulosna, jala sipata dipangke dohot tungkotna, jala dipangke dohot pisona na ganjang i. Huhut mangkatai ma tu hami, disungkun ma, adong mangganggu angka pinompar i? Ndang adong ompung, ninna hami. Songon i ma setiap sahali saminggu hasiaran i ro. Jala dung selesai mangkorasi ma hasorangan i tu sude pinomparna. I ma ahu do saksi yang hidup laho mamereng ompu i molo ro tu hasoranganna, i ma Ompu Sahuturon. I ma ompunta i. Jadi mangkorasi ma ompu i. Jala ahu ma boru na matua na tinggal di bona ni pasogit on. Burju-burju hamu hulahula i tu ahu. Unang laho pinda annon ahu tu aha, ahu tu Pangaribuan. Ate amang, donganku parpariban. Anggo ndang burju hulahula on, laho do annon tu Pangaribuan an. Mauliate ma di hamu hulahulangku. Nunga rap renta rohangku, rohanami. Une sude di hamu hulahula i. Jadi ro ma na pasupasu tu joloan on di hamu hulahula i, songon i ma nang di hami boru. Botima. Jadi adong dope te. Adong dope, amang boru, ni on dope angka tinodohonmu. Las ni roha i, gondang las ni roha i. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna hulahulanami pomparan ni ompunta Sohuturon, i ma di naung na panangkok di bagasan tingki on. Jadi angka rajanami, angka tulang, angka nantulang, molo pe songon on sian hami borumuna, i ma tubu ni Ompu Simarsait. Ba las ma rohamuna, ndang ala ni godang ibaen na nia pareak, ndang ala ni otik ibaen na tininggalhon. Jadi tung songon on pe nuaeng annon rajanami, songon pasituak na tonggimuna, songon manambai tumpak nami nangkaning. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna, angka rajanami. Mauliate, mauliate. Saonari pe amang boru, mardos ni tahi ma hamu. Ala didok natuatua, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona, molo dung dos roha, saut do na niluluan, jumpang na jinalahan. Baen hamu ma, paidua hamu ma gondangmuna. Santabi rajanami. Andorang so sahat dope hita tu pangidoannami rajanami, di hita saluhutna, di angka na marpariban, di naung pasahathon angka na uli tu hulahulanta, mauliate ma jumolo pasahat di hamu angka natuatuanami, lumobi di hita angka na marpariban. Sampulu jarijari pasadapulsada simanjujung rajanami di hamu hulahulanami, rajanami, di pomparan ni ompunta Ompu Toruncul i, ahu ma pinompar ni boru ni Ompu Toruncul sian huta na mora Butar. Jala nunga dison hami rajanami. Rajanami, di sombangku rajanami, di hamu saluhutna, anggiat ma tu sadana tu ari angka na mangihut rohamuna di ari na mangihut on rajanami. Ai hata ni ompunta i do na mandok, tampunan ni Sibaganding di atasna pangiringan. Horas ma hamu hulahulanami angka di ari na mangihut, tangkas hamu angka masiparingiringan. Rajanami, molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami sian pomparan ni borumuna sian Butar, pomparan ni Ompu Toruncul rajanami, na boi pangurupionnami, tumpaknami tu hamu hulahulanami, las ma roha ni badanmuna rajanami, las ma nang roha ni tondimuna. Jadi suang songon i ma nang di hamuna, di hita na marpariban. Adong do hata ni situatua na mandok, sada siboan sapa, ihut siboan anduri. Tung sada pe hita mandok hata na uli tu hulahulanta, sude ma dapotan uli hita saluhut nang hulahulanta. Songon i ma sian hami sian Butar. Mauliate. Laos jalo hamu ma. Amang boru. Gabe jala horas. Alana dison hami naeng jongjong angka ianakkonmuna. Angka rajanami, laho manortor ma hami huhut annon pasahat sidoanami. On pe amang na malonami. Asa marmula gabe, marmula horas, baen ma jo amang gondang mulamula i dohot sombasomba i. Simpul on mangarade ma bius Sampuraga marsihohot. Mangarade Sampuraga marsihohot. Mauliate ma amang pandenami, asa mangaliat hami laos pasahat na hupatupa hami tu hulahulanami on. Baen ma jo amang gondang mangaliat i, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami sudena na sahasuhuton. Jadi na roha, na i jolo ma sambil manaruhon. Mauliate ma di hamu angka amangborunami, di na pinasahatmuna siluamuna di bagasan dame dohot las ni roha. Hujangkon hami ma i amangboru, asa marsingkat ma antong i di hamu di na uli, marganti di na denggan, marhite gabe na niulamuna, sinur tong nang na pinahanmuna, tu horasna tu gabena ma hamu amangboru. Asa on pe amangboru, didok na tuatua, tanda ni talutuk solot do i di pangkona, tanda na tutu hita na marhula marboru adong nang tuhotuhona. Asa ro hami mangulosi hamu, i ma pomparan ni utusan sian pomparan ni boru na sian Ompu Taruncol, boru na sian Ompu Sigontam, boru na sian Ompu Silobuk, piga ama on. Baen hamu pangidoanmuna, rade do hami hulahulamu mangulosi hamu. Gabe. Sian Ompu Siuncol, piga? Gabe ma jala horas, tulang. Alai berengku do horas. Olo tulang, olo tulang. Tung gabe annon. Jadi molo hami di pinompar ni ompungnami Ompu Taruncol, tolu ma pasahat hamu tu hami. Mangarade hamu tu pomparan Ompu Taruncol. Tolu. Piga? Ai. Unang adong na tading. Ai do. Opat, opat. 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 Jadi, tu paribannami. Aha pe manungkun annon? Nga sahat tu ibotomu non i? Gabe. I do tong. Baru nangkin Ompu Sihorbo hamu tahe? Olo maksudhu, ala tongki horbo ni on. Hamu sian pomparan ni ompu i, Ompu Sigontam, berenami. Piga tu hamu? Sabar jo, ama. Oh. Boru ni Ompu Sotaruncol lima, asa pe jo sada-sada. Annon pe muse tu anggi doli Ompu Sigontam ate. Oh, i do, ai piga boru nga sae ningku nunga inna. Baru nangkin paite. Ho nangkin sian Ompu Sihorbo. Tu Ompu Marlongos parsianjur, sada do tu amangboru. Parsianjur. Piga ulosmu? Alusi ma sian i. Piga do tu ho? Buti do amangboru, ndang huboto hami manang na piga hamu sama. Pintor patorang ma sian i. Piga tu hamu? Na ro do siulosan. Anggo na so ison i, tangiang ma mangulosi. O, buti ma i. Hatopan di anak sada, hatopan tu boru sada. Ala masiboan anak nga be do hamu dohot borumu. Oke. Goari muse. Painte jo ma. Boha hamu par Huta Namora. Piga tu amangboru? Ai molo tu hami tulang pangaleanmu manang na piga pe rade do hami, las ma rohanami. Ba molo boi ba tolu ma tulang. Tolu. Ingot hamu. Dua, tolu, opat. I do kan? Dua, tolu, opat. Boha tu hamu amangborunami pomparan ni Ompu Sampuran? Ingot hamu ba. Tulang na basa. Dua, tolu, opat nangkin on. Pomparan ni ompunami Ompu Sampuran. Lima. Tolu anakna. Asa boi hami na ris, ala basa do hamu tulang. Lima ma, adong do nang ibotonami dison sada, sada bapana na marhahamaranggi angka ianakkonnami. Asa ris hami na ro tuson. Tolu amang mangulahi nami. Santabi jo amangboru. Unang ris na tuson. Molo apala tinodohonmu do amangboru on, sara do jambarmu. I do maksudhu. Antong tolu ma tulang. I do, unang aha tong. Tulang na basa tolu ma, asa boi dengganan. I do, anggo na rohangku haduan malap tingki manaruhon horbo i ho. Age. Boha tu na baban boru ni Ompu Gottam? Na baban dope, boru Ompu Gottam. Ro do nangkin? Tolu. Nangkin sana dua, tolu, opat, tolu. Piga? Piga? Sarurut do hamu na dua. Maksudhu songon on. Marama-ama sian ginjang nama tong. I do? Dua. Oke, dua. Tolu. Hamu? Tolu. Tolu, tolu. Ni on jo boru ni Sigottam, i jo, i jo. Sian Partunggu Payung hamu. I jo hamu. Unang manempel. Hona ria hibur sian dia lapo lai laho tusan. Ompu Simarsahit, opat. Nga be? Pente jo da. Tiop hamu jo, sahat jo dua parjolo nangkiningan. Dison jo hamu angka hahanami Sohuturon on, dison jo hamu maniop ulos. Tu halak on dua, i nangkin amangboru kan? Dua. Tu raja ni borunta on tolu. Buat hamu ulos i, unang mahan on. Tolu, jadi lima. Tu halak on opat. Sia. Tu hamu nangkin amangboru? Tolu, 12. Opat, 16. Piga? Nga on do ma i kan? On do i. Dohot do i. Opat ni do, 16 hamu. Dua, 18. Piga amangboru? Tolu, 21. Di ompung di ginjang. Jadi piga tu halak on, ho ma aturhon i. 23, molo dua. Tu hamu? Tolu, berarti 26. Hamu tahe? I do ate, ate. Buat hamu ulos 26. Ulos. Ulos 26. Buat hamu ulos 26. Ulos na tasadiahon tu borunta. Ulos buat hamu 26, angka ulos na ganjang i. Parpantil mangarade hamu. Baen hamu Tanggalang Rungkung nomor 3. Tolu. 26 nangkin, 26. Hehe hamu. Dia do pomparan ni ompunta Ompu si Uncolan, sai tu bariban do hamu, songon hamu deba mangulosi. Ai sai ganteng-ganteng hamu bang, maila hamu tu loloan. Ai tiop hamu on. Dua, tolu, opat tu halak on. Parsitio-tio. Opat. Tu halak Nababan, tolu. Opat tahe? Gabe tamba muse. O, i do. Opat. Eh? Nga 26 nangkin sude, 26. Maksudhu, suhu na dison i do hujou, na sinuratmuna i. Ai nunga pasurathon dirina rap dohot angka donganna. Nga be. Nga 26 nangkin, 26. Tiop be jo sada be, asa boi maraha. I do, jadi. Nga be. Nga piga, nga piga. Pete jo da. Piga, inang, halo, nga piga isi? Nga piga? Nomor sada do i? Nga piga isi? Opat. Ambil jarak. Ambil jarak. Nga be, nga opat. Dijokira jo. Sada. Sada kan? Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Sia. 10. 11. 12. 12, 14 nai, 26. 12, olat ni on. Tambai tuson. 13. Ison ho, inong. Daong, antong meret ho tu sedan. 14. Asa boi. Ro son, tuson, son, son. Ison. 15. 15. Sia nai, sia nai. 11 nai. 15. Nga i dia? Tuson, 16. Boan son. Boan hamu son. 16. Olat ni on 16. Boan tuson, ama ni Marta. Tuson boan. Nga, ndang masuk hira dope kan? 17, ison ma damang. Baru boan muse. Boan deba nai. 18. Deba nai. 18. 19. Aga, ndang sia ate. 19. Ndang be. Nga maol be manggeser i. 19. Ndang be. 19. 20, nga dia nomor 20 na ison? 20? 21 na dia? I pudi ma iba, di pudi pola ba, i pudi 21. Sambung i pudi. 21. Sambung muse 22. Ni on nangkin 21. Tiop ma amang. Baru sambung muse 22. 22. Ise maniop? Dia pomparan ni ompunta i. Ison ho, ama Niko. Ni on, ni on. Olo, asa sai so hita. 22 kan? Tiop muse 23. Ama Lisna. 23. Robran noni. 23. Lean tu sintuanta sada, 24. Tu bapak ni si aha. Imana ni on. Lean san nai. 24 dope. 23 dope. Ni on, ni on, ni on, na. Na. Ah, longang do sude. 24. Dua nai tu hamu. Dua nai lean asa gabe 26. Lean ma jo dua nai na tu halak asa 26. Dua nai asa 26. Ndang na gabe tamba i kan. Halo, ndang na gabe tamba i. Ompu Rianto, Ama Rianto. Halo. Ndang na gabe tamba i kan. Nga be, mundur ma hamu saotik. Tong ma mundur hamu saotik, namboru. Asa tarida, mundur hamu namboru. Nga be, ise na manjalo ison? Sada be, sada ulos. Annon ma hatana ate, asa hupasahat, asa bulus jo unang repot ate. Pasahat ma jo tu halak on na opat. Pasahat annon pe hatana. Hamu ise? Sahalakmu. Pasahat on, amang. Hei, inang, bah. Ai songon-songon on ma. Hamu piga, sahalak pasahat hamu, unang repot annon. Hamu pasahat, unang repot annon. Eh? O, lului hamu gantina. Ai patah tumbuh hilang berganti. Hamu piga? Ndang borhat dope kan? Dison do dua ni, oh, bae. I na hudokkon halak ndang i. Ndang be, repot nama i bagi dua muse, manjou annon nga repot be. Tu halak on, piga? Sada. Ni on muse, boe hamu. Ah, sada. Sada tu halak on na tolu. Ini parrohangku angka namborunta. Hamu? Sada. Sada. Hamu? Sada. Basa balik. Buti baen hamu, hamu i hambirangan. Hamu ison. Sendiri peraking tu amangboru on ampit, ah. Tu so amangboru on sada. Hamu? Sada. I do maksudhu, unang repot be annon. Hamu piga? Dua, sada, baen hamu sada, sada son. Sada. Tu namboru, sada. Amangboru. Tu amangboru. Tuhan memberkati amangboru ate. Ai basa, songon i pulik. Ai ndang amangboru, amangboru si bebes i, ai tor sai pudi oro. Ah, tung so parah, boto do ho bah. Baru, sada. Baru hamu tolu. Oh, sada, sada. Asa pas do maksudta annon. Baru hamu sada. Oh, nga laho ate. Baru sada. Oh, sada. Jadi amangborunta na matua do nuaeng halak sude. Ise ma sian hita na tumua pasahathon hata na uli? Hamu do sungkunonku amang, ndang ahu sungkunonmuna. Ho ma manggora. Sada nai, boru nami si Panjaitan. Boru tarlambat pe panggoraon nami amang. Boru nami si Panjaitan. Si Panjaitan. Do Simanjuntak sannai. Simanjuntak. Simanjuntak na lida. I dia ma na? Nodo, nodo, nodo helam no. Ro, ro ma ho le. Simanjuntak na lida, i dia? Dua nai. Ai dia si Panjaitan i? Si Jaiting ai dia? Jadi songon i ma angka amangboru na basa. Santabi ma di sahala dohot tuamuna ate. Molo pe songon i nuaeng Jadi songon i ma angka amangboru na basa. Diuli lagu dohot uli basamuna i nunga hujangkon hami nangkin marhite na pinasahatmuna siluamuna, i ma angka ringgit soara. Martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata pininta ni loloan on. Lam tu tiona ma parnidaonmuna angka amangboru tu ari na mangihut. Tu hirasna tong nang pamatangmuna. Diboan hamu do tong silua angka buah-buahan na tabo i. Lam tabona ma parniahapan ni daging nang pamatangmuna tu tingki na naeng ro. Molo pe songon on dalan palashon rohamuna angka amangboru dohot namboru patupa hami ulos na ganjang i, maminta ma on ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang ma barita horas. Molo i adong dope angka anakkon di hamu angka berenami na so marhasohotan, dipadao ma angka hangalan ate. Molo adong na songkat baju-bajuna dope, mangasi ma Amanta na martua Debata. Dipasupasu ma parbue ni bortianna ate. Dihorasi jala dituai hamu tu ari na mangihut. Tuhanta do na mamasumasu, alai tangiang ni hami hulahulamuna. Anggiat ma martanda on songon adian, marsipatudu on songon dalan, laos marhinangkam on songon dolok di angka parsaulian ro, siampuon ni daging nang tondimuna. Antong dohononnami songon hata ni angka ompunta na parjolo i, asa si Raja Inda-inda ma si Raja Indapati, pajujung-jujung pinggan di hos ni ari. Horas dagingmuna, horas nang tondi, tumpahon ni ompunta Mulajadi. I ma tutu asa pe ma sahala tua pe di pinggan pasu, luhutna ma hamu angka amangboru, angka namboru, horas jala dapotan pasupasu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu sampean, sahat hamu hulosi hami, saut ma ampuonmuna parhorasan dohot panggabean. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna angka amangboru, dipasupasu Tuhan ma parloloanta, dituai jala diasi ma hamu, disahaphon ma na uli na denggan di tongatonga ni keluargamuna. Sidok boti hami amangboru, asa simpuli hamu ma tortormuna, annon ma hugora hami sian paramu saonari ma. Saonari ma ate. Jadi sagan so isimpuli amangborunta dope tortorna, boan hamu ma tuson tanggalan tolu tu sude pomparan ni Ompu Sitaruncul. Boha do i, marbagi piga do i, langsung ma. Tanggalan tolu sada do. Maksudhu ndang i. On ma tanggalan sude di halak on di pomparan ni Ompu Taruncul dohot pomparan ni Ompu Sigontam dohot Ompu Silopuk. Alai, alai. Na binoan nasida, rungkung marbagi ma on deba ate. Hamu marbagi, tu pomparan ni Ompu Taruncul, lean hamu sada. Tu pomparan ni Ompu Sigontam, lean hamu sada. Tu pomparan ni Ompu Silopuk, lean hamu sada. Tambai hamu, ala ampit do tu halak on nangkiningan, i ma boru tubu. Boru tubu nangkin. Ise? Ompu Sigontam nga i san nangkin dipasahat. Hulangi, ai dia do sai ditiop ho. Ompu Sigontam ni on. Jambarmu angka namboru, ndang diboto hamu ompungmuna. I ma Ompu Sigontam ni on muse. Daong, Ompu Silopuk dope so sahat dope. Nga. Jadi. Ai dia do. Alai san ninna. Olo. Maksudhu, asa unang adong do na tinggal. Nga sijambarmu, amangboru? Boru tubu. Ai i do na hudokkon ni on sada nangkiningan, nga sahat inna. Toe ma, ndang mulak jambar. Baen hamu sian i. Dabu hamu jambar tu pomparan ni Ompu Sigontam. Ai so taiboto halak on goar ni ompungna. Dia, dia, Ompu Sigontam i. Tusan, tusan. Pasahat tu amangborunta an. Boru tubu do i nian, nian. Nga be. Ai dia do? Jadi, sada ma on boru tubu, bagi hamu ma angka paribanmuna. Disi ma boru tubu sian Ompu Sigontam, disi sian Ompu Siuncol, disi sian Ompu Silopuk. Nga be, adong na hurang namboru? Nga be, adong na so sahat namboru? Jadi na so iboto do. Nunga be, nunga. Tole ma, bangkona do i di angka ulaon na torop. Nunga be ate. Jadi songon i ma amangboru. Jambar na balga ate namboru ate. Santabi ma di sahala dohot tuamuna dohot di angka inanta dohot di badia ni angka inanta soripada ate. Molo songon on pe na boi hupatupa hami, pangintuai ma pangkorhonna ate. Sidok boti hami angka amangboru, simpuli hamu ma tortormuna. Di hamu raja ni paribannami, hamu na tumua, hamu do bagian siangkangan, pasahat hami ma tu hamu manimpuli hatanta. Mauliate ma, gabe ma jala horas. On pe amang pandenami, ala simpulannami ma tortornami. Tinahu aek tio, binahen tu panuhatan, baen damang ma hasahatan dohot sitiotio. Horas, horas, horas. Adia protokol. Protokolta. Sonari hugora hami ma acara tortor tu parbiusan Sampuraga marsihohot. Ompu Jinajang, Ompu Wasinton, Ompu Panopu, boru di Gomgoman, boru di Ampuan. Ro ma hamu, rajanami. Pangahut sibuat goar. Wasinton. Huulai hami sahali nai. Pomparan ni ompunta Pangahut sibuat goar, Ompu Wasinton, Ompu Jinajang, Ompu Panopu, boru di Ampuan, dohot boru Gomgoman. Ro hamu. Asa hatop hita. Alana suasana Natal on. Jongjong hita hasuhuton. Ai boha do angka donganku naposo on nuaeng. Ai etor manggale. Laos songon i ma di hamu angka inanta soripada na mangalap hami. Ro ma hamu tuson, angka inanta soripada. Di parbiusan Sampuraga marsihohot, Pangahut sibuat goar, Ompu Wasinton, Ompu Jinajang, Ompu Panopu, marga boru, boru di Ampuan, dohot boru Gomgoman. Ro hita tuson. Hita hasuhuton. Ai torop jo hita jo tinjang, et na tor boha do nuaeng halojaonta. Haru au nunga marpori, hudo, nga sangkari jau i pe. Pature gabagaba. Hupasahat hami partingkian on tu hita. Jadi mauliate ma, nang sahat gora-gora ni bona suhutta tu hita. Santabi jo, painte ro donganta among. Ai boha molo ipadomu tu seksi hamu? Unang ma ahu do, ndang siahan do, ndang sanga be sampe aha. Ando ma amang seksi. I do. Parpudi ma, oke ma boti. Geser hamu ma, geser hamu. Jongjong hita suhut on bah. Ro dongan saulaon. Jadi nang sahat gora-gora ni bona suhutta tu hita, Raja Parbiusan. I ma sian pangago sibuat goar, ompunta Wasinton, ompunta Pojinajang, ompunta Panopu, rap dohot boru, boru Gomgoman dohot boru Dapuan. Asa dos rohanta laho pasahathon hata na uli tu bona ni suhutta, hupasahat hami tu hamu hahadolinami. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta. Toho do tutu sangap do tutu i natua-tua na pinasahatmu tu hami. Molo sian hami pomparan ni Ompu Jinajang, manang na boha pe natua-tua na uli, marnatumua do anggo na pasahathon hata na uli, tarlumobi ulaonta on nuaeng, ulaon horja on na manutumi ulaon i. Jadi molo tung hamu pe pasahathon hata na uli tu bona suhut, molo sian hami pomparan ni ompunta, nga ias rohanami, mauliate. Anggi doli, Wasinton. Gabe ma tutu jala horas di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta. Molo sian hami pomparan ni Ompu Wasinton, anggi dolimuna, hupasahat hami ma tu hamuna hahadolinami, pomparan ni raja i pangago sibuat goar. Mauliate ma di hita, songon i ma sian hami pomparan ni Ompu Wasinton. Anggi doli, Panopu. Boru Gomgoman dohot boru Dapuan. Nga dos rohanta, nuaeng pe ala nga dipasahat di hita na marhahamaranggi dohot borunta tu hita pangago sibuat goar, nuaeng pe amang pasahat ma tu bapa. Mauliate ma pandohanmi amang. I do tutu na hupasangaphon do angka na matua, nuaeng pe tandok, tandokmu, jala ho ma mandok hata, boti ma. Jadi nga dos rohanta, abang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tongtong nang di hita, Raja Parbiusan, di naung dos rohanta. Jadi manggohi gokhon dohot bona joujou ni bona suhutta. Sanuaeng pe. Ete, dos ma rohanta, langsung ma. Mauliate ma di Tuhanta. Hupaihut hami do di ulaonta sadari on, jala tangkas do hubege hami. I ma di na mangkorjahon pesta tugu ni ompunta. Ompunta Sohuturon dohot ompunta boru. Dohot anakna tolu rap dohot ompunta boru. Disialani hami pe sian Parbiusan Sampuraga marsihohot. Dohot do hami tongtong marlas ni roha. Hubereng hami do di renta ni ulaonta di bagasan sadari on. Hami pe sian na mamungka sahat tu na mangujungi, tongtong ma Tuhanta na mamasumasu. Horas hamu bona suhutnami, horas hita saluhutna na saparbiusan. Sanuaeng pe amang. Dohononnami ma tutu, songon hata ni natuatua na mandokkon. Sabintang ma na rumiris, tombung na sumorop di dolok ni Purbatua, di saluhutna pomparan ni ompunta Sohuturon, sian anak, boru, bere, nang ibebere, tongtong ma dipasahat Tuhanta tu joloan ni ari on, anak ndang riris, boru ndang torop, donganmu sahat tu na saur matua. Andor hadumpang ma patogutogu lombu, nang na saur matua ma hamu saluhutna pomparan ni ompunta Sohuturon i, jagar iringkonon ni anak, togutoguon ni pahompu. Sanuaeng pe sahat ma solu, sahat ma sampean, hupasahat hami hata na uli tu hamu bona suhutnami, sahat ma gomgomonmuna parhorasan dohot panggabean. Asa nuaeng pe amang parmusiknami, naeng manortor hami na dohot do hami marlas ni roha di pesta tugu ni ompunami Sohuturon, baen damang ma mulamula laos padao ma tu sombasomba. Gabe ma. Mauliate ma amang, nunga diolohi pangidoannami, sanuaeng pe naeng mangaliat hami di na mangkalashon pesta tugu ni ompunami, anggiat tu horasna tu gabena saluhutna di angka pomparan. Baen ma amang gondang mangaliat i. nami adong sibahenbahenmuna. Mauliate ma di Tuhanta. Ala hubereng hami do hamuna na sabius hita Sampuraga marsihohot, haha doli nami, anggi doli nami, songon i nang boru saluhutna, nunga dipasahat hamu tu hami i ma boras na pir hombar tu pangkataionta ate, songon i ma nang hepeng na pinasahatmuna ringgit situar sai, mauliate ma. Sai anggiat ma antong laos tu sadana hami di angka na mardongan tubu na marboru tu angka tingki ari na mangihut on. I ma tutu. Raja nami, raja ni bius nami, ala nunga dipasahat hamu tu hami na uli i ma, hami pe ro do hami tong laho mandapothon hamu. Ate, gabe, amang, gabe. Tu panan on, ba las ma roha ni badan ate, las ma roha ni tondi. Amang na malo nami, asa ro hami mandapothon angka raja nami on. Baen damang ma gondang mangaliat i. tongtong di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di hamuna suhut nami. Hubereng hami do tangkas di las ni rohamuna, di na ro hamuna, di na masihut-sihutan hita, di parbiusan rap dohot na suhut. Jala tongtong dipasahat hamu do, i ma pisang na tonggi dohot parsituak na tonggi. Sai anggiat ma tongtong mamasu-masu Amanta Martua Debata. Lam tu tonggina ma pasu-pasu ni Debata sijaloonmuna tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, raja parbiusan, nuaeng pe asa hugohi hami ma tortor nami ate. Amang parmusik nami. Ala naeng ujungan nami ma tortor nami. Gabe ma. Tina humual tio, pinaputu pamualan, baen damang ma sitio-tio, las padongan ma tu. Horas, horas, horas. Nuaeng hujou hami ma pemerintah setempat dohot aparatna, Lobu Siregar Sada, BPD, LPM, LAD, huria tetangga, dohot kesehatan. Ro ma hamu angka amang. Dohot pendidikan. Laos dison ma ale-ale dohot lansia. Lansia. Hujou hami sahali nai kepala desa Lobu Siregar Sada dohot aparatna, BPD, BPD, LPM, LAD, huria tetangga, dohot huria na marhasuhuton, dohot ale-ale, nang dohot lansia. Ro ma hamu angka amang, inang. Tapangke waktu alana, songon na masiahaan hita huida laho marnatal. Di hita sesuai dohot gora-gora asa tapajonok tuson. Amanta kepala desa Lobu Siregar Sada, kaur desa, Olo, molo tung adong angka sipatureon, di pudi tapaturei, gokhon do sipaimaon joujou sialusan. Molo dung ro gora-gora niadophon tu antaran. Sesuai dohot gokhon asa tapajonok tuson. Seksi na adong di Lobu Siregar Sada. Asa tapajonok tuson. Dohot ale-ale. Laos masuk ma dison ale-ale. Na parjolo. Lansia. Tapajonok tuson. Masuk ma tuson. Alana hita na mamangke tingki. Tapahatop. Lansia. Pendidikan, kesehatan. Jadi masuk ma, nga sae be, amang. Olo, olo, amang. Asa hugora ale-ale on ate. Ala sahali masuk hita sude. Olo, amang, olo. Mamangke tingki hita. Na parjolo PT Das naung di bona pasogit on. Agro Mandiri, UD Jaya, Grand Kimia Jaya, Keren Kimia Jaya Alam, Piltik, kepala desa Lobu Siregar Sada, dohot kepala desa Lobu Siregar Dua, dohot aparatna. Amanta si Parsaora Siahaan, si Reguel Simanjuntak, si Lambo Sinaga, UD Holbung, Relasi Siborongborong, Jayasari, AB, Homestick Siahaan. I ma si ale-ale. Sesuai dohot na pinatorang ni protokol. Tapajonok ma tuson. Huulai hami sahali nai. Kepala desa Lobu Siregar Sada dohot aparatna. Hadir. Kepala desa Lobu Siregar Dua dohot aparatna. Tapajonok amang tuson. Huria na marhasuhuton, huria, anu ma tahe, huria tetangga. Baru angka ale-ale ni bona ni hasuhuton. Nga dohot lansia. Pintor tapangke ma waktu. Hubereng hami jala huida hami tarsongon i nama haroa. Mardomu dohot na pinatorang ni protokol, tapajonok tuson. Nasa na adong seksi di Lobu Siregar Sada dohot Lobu Siregar Dua, tapajonok tuson. Alana molo ginoranan on satu persatu, nga mamangke tingki, mardomu tusi nunga dipatorang protokol. Boha, asa tapados rohanta. Jadi, molo hami nian tung mansai arga do huria on di rohanami. Baru mardos ni roha ma amanta pimpinan kepala desa Lobu Siregar Sada dohot huria. Hupasahat hami on. Kepala desa Lobu Siregar Dua. Asa ro tapajonok tuson. Nunga. Hupasahat hami on tu pimpinan amanta kepala desa Lobu Siregar Sada. Gabe jala horas raja nami. Di hita sian pemerintah desa nidok rohangku, ala tangkas do dison sian hita LADN. Hupasahat hami ma tu hamu natuatua nami. Gabe ma angkup ni na horas. Molo sian amanta kepala desa dipasahat tu natuatua, saonnari on dipasahat hami on tu huria. Ala ni huria, ate, sude ma hita ganup ala ni huria, tapasahat ma tu natuatua i, sada hata hita. Gabe angkup ni na horas, boha hamu angka ina nami lansia? Gabe ma angkup ni na horas. Jadi, nga i songkata. Molo di roha nami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna pomparan ni ompunta Sohuturon dohot boruna. Di hami, di gokhon dohot joujou-muna, nunga tung mansai las roha nami. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on, tirintarna hamu songon bulan, tu turunna tu songon na nidok ni natuatua. Asa dohonon nami ma tu hamuna sian pimpinan kepala desa Lobu Siregar Sada, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansadongan. Tu ari na naeng ro, pir ma tondimuna, jujur ma dohot angka pangomoan. Ia sahat inna solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami annon tu hamuna, ampuanmu ma panggabean dohot parhorasan. Ala tangkas do hubereng hami, songon dibaen hamu do maungmaung i na mora, na tondol di tano, na sungkot di tano. Asa mangido ma hami tu hamuna, amanta raja, inanta soripada, asa lean hamu jo tu hami apala tongkin tingki. Saonari pe amang pardual pargonsi, baen ma di hami asa marmula inna na denggan, marmula do na uli. Baen damang ma di hami gondang mulamula, na pandomu damang tu sombasomba. Mauliate ma amang parmusik nami. Asa anggiat tu joloan ni ari on mamasumasu Amanta na martua Debata. Asa liat ninna panggabean, liat tu bagasan. Baen damang ma di hami gondang liatliat. Las dison ma pasahaton nami, sidua nami. Tajalo, tajalo. Na sian kepala desanta. Jalo, Beli Harjo. Ro ma Dongan sapadan. Laos songon i ma di hamuna parpartil nami. Jadi songon i do di hita saluhutna seksi nami. Molo na masa di hita anggo seksi annon pe pardambaran ate. Alai lala roha ba hugora ma jo ale-ale on ate. Na parjolo ale-ale PT Das na sian Bona Pasogit on. Ale-ale. Agro Mandiri. Agro Mandiri. Abe? Ude Jadi Jaya. Gresi Kurnia Jaya Alam. Gresi Kurnia Jaya Alam. Piltik, si Piltik. Annon ma tong. Kepala Desa Lobu Sigar Sada, ala kebetulan ro nasida dison. Kepala Desa Lobu Sigar Dua. Dohot aparatna, dohot aparatna. Dohot aparatna, ya. Abe, baru Parsaoran Siahaan. Reguel Simanjuntak. Lammo Sinaga, Letson. Lammo Sinaga. Ndang be, ndang be. Ude Holbung. Ude Holbung. Relasi Siborongborong. Relasi Siborongborong, ah. Iya. Torop dope da, tambai hamu, torop dope, tambai. Relasi Siborongborong. Jaya Sari. Masat. Jaya Sari. Abe Homstik Siahaan. Abe Homstik Siahaan. Bete, dua nai ma on. Ala angka inanta lansia on, taliat tong ma on do PKK on. Asa mulak nasida. Lehon ma jo tu lansia. Anggo pe? Lansia. PKK. PKK, tambai hamu mula, tambai hamu. Ah, kira PKK, PKK. Ate, angka huria on talean ma. Hamu do sungkunon nami da. Penta so ualek hami maksudhu. Dos ma rohanta. Olo, olo. Pendidikan, baen ma jo pendidikan. Asang au gora. Padomu ma pendidikan kesehatan. Sannai na baen pendidikan. Baen. Baru BPD ate. BPD. Baen BPD. LAD. LAD. LPM, laho tu na tutu. Padomu, padomu. LPM, laho tu son, LPM son, laho tu son. Padomu. LPM son. Nunga ke LPM bon. Iya. I ma jo lembaga desa te. Talian ma te huria tangga i te. Tabaen ma huria na marhasuhuton. Annon ma i. Annon ma baen. Huria tangga. Eh? Baen ma HKBP. Resort Pohan. Nga dia do iho do sude hata i. Nga i do dos roha. Nasa na margoar seksi pasahat ma pasahat. HKBP Resort Pohan. HKBP Balimbalo. Nga be. GKLI. Asa hugorai jo, asa huingot-ingot. GKLI, GKPI Piasangkar, itu kan? Baru museng. Ini lagi. Dia di son. Olo. Sebe. Tu son. Nga adong, nga be, nga be. Nga be, lanjut. Eh? GKPI nung. Adong dope hita na dison seksi ndang igora. Molo ndang ison ndang so igora ndang pola boha. Parjolo na ison ma jo na jongjong antong. Alana asa mardalan denggan parjambaran i. Molo tu ari naeng ro sebenarna ingkon ulahanta nama on, ingkon na memang rade do jongjong disi. Alana kadang olo lupa haru na jongjong ndang ginora, na hadir ndang hona ginora. Jadi mauliate ma Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Hupasahat hami ma tu hamu. Jadi hulala denggan do nama sian. Hupasahat ma tu hata on. Nga. Nga be, asa sada rohanta. Tapahohom saotik isi. Parjolo mauliate marulak-ulak do hita mandok tu Tuhanta. Ala ni denggan basa dohot las ni rohanta di apala tingki on. Tung dilean do di hita saluhutna ari na tiur. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata tu angka tingki naeng ro, sai lam tiurna ma idaonta, lumobi di hamuna pomparan ni ompunta Sohuturon. Nunga tung mansai las rohanami, hujalo hami parjambaran na balga. Asi ma roha ni Debata di hamuna sude. Asa marsingkat di hamuna i, tu angka tingki na naeng ro, gabe ma na niulamuna, sinur ma pahanpahananmuna. Dipasahat hamu di hami patuat na tonggi. Anggiat ma tong martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Lam tu tiong tonggina ma di hita saluhutna tu angka tingki naeng ro, tarlumobi ma di pomparan ni ompunta. Jadi gohannami nama hata pasupasu songon na nidok ni natuatua. Ia sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami be hombar ruhut di paradaton na pinungka ni ompunta. Asi ma roha ni Debata tu bapanta, tu panjangna ma umurta tu angka tingki na naeng ro. Amang pargual pargonsi, baen ma di hami hasahatan dohot sitiotio. Horas, horas, horas. Hujou hami ma dongan sapadan, Silitonga Patuholing dohot Silitonga Ompu Raja Dolok. Hupasahat hami tu hamu. Di dongan boru, parhobas. Dongan parhobas, dongan boru, paias hamu piring. Pangananta nangkiningan i. Paias hamu. angka inanta. Lumobi tapaias piring pangananta nangkiningan. Hombar tu goragora ni hasuhutonta, hita dongan sapadan, i ma pomparan ni natuatua i Patuholing Silitonga, pomparan ni natuatua i Ompu Raja Dolok. Ison ma hita. Adong sipir ni tondi? Adong. Molo adong, na uli ma, taboan ma i. Na hombar tusi, tausung ma sude. Na adong i ma. Tapangke tingki, Amang. Tapangke ma tingki. Sahali hoba hita. Ndang sadia leleng be baenonta partingkian on, bereng hita kan lam boak mataniari. I do, ala marliturgi, marliturgi. Olo ma. Ba sandok nga rade be hami dison. Donganmuna sapadan. Dongan sapadan. Baen hamu ma panomunomuon di hami. Amang pardoal nami, baen hamu jo panomunomuonna i. Torushon hamu ma tandokta i. Ditorushon ma tandok i. I do. Jadi, ala nunga sahat hami tu antaran na bidang, loloan na godang, na pinatupa ni hamu dongan sapadannami. Jolo masirenggetan ma jo hami angka rajanami, asa gabe boi pasahathon hata marsada ni roha hami annon. Na uli, na uli. Rap dohot dongannami sauduran. Na uli. I ma donganmuna na sapadan i, pomparan ni ompunta Patuholing i dohot Ompu Raja Dolok i. Nuaeng hupasahat hami jo hata on tu Ompu Raja Dolok. Mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi, i do dengganna masipasangapangapan. Jadi molo sian hami sian pomparan ni Ompu Raja Dolok, sisada hata ma hita, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung sada pe hita na mandok hata, sude ma hita na pasahathon uli, hupasahat hami partingkian on tu hamuna hahadolinami. Songon i ma hata sian hami. Ma tutu i, tor jalo hamu ma, tabereng ma waktu. Jadi sian pomparan ni Patuholing i hita nangkin, ala songon dia dok ho? Olo. I do? Gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Ompunta na i jolo martungkot tos mundimundi, ruhut adat na pinungka ni ompunta na parjolo, i do na tapaihutihut sian pudi. Ma tutu. Jala hami ma dison, dongan sapadan ni ompunta, Raja Pangahuntua, Raja Patuholing, Ompu Raja Dolok. Dison ma na sisada urdot, sisada pangulaon, jala dison ma na sisada hata, sisada oloan. Ma tutu. Di hamu bona hasuhutonnami. Didok natuatua, togu urat ni bulu, toguan do inna urat ni padang. Togu pe didok uhum, ba tumoguan do di hata na marpadan. Ma tutu. Ia marpadan ma ompunta i, na sisada lulu anak, sisada lulu boru. Di tongatonga ni harajaon, i ma na di Lobu Siregar on. Masirajarajaan do hita angka rajanami di tonga ni luatta Lobu Siregar on. Nata pe angka partuturanta i, ba nunga adong i angka naung masipaolooloan hita, ai siala ndang pe ndang sisada lulu boru, ba nunga masialapan, nunga masihulahula masiboruan. Alai anggo on, molo partingkian on nuaeng, sisada padan ma hita, sisada las ni roha. Jadi on pe nuaeng. Ndang jumolo hami angka donganmu sapadan, angka na patupahon sisongon on marhitehite tugu ni angka ompunta i. Sisada ompu do hita disi. Jala marhite i ma, di tumpak ni pasupasu Tuhanta ma, marhite ulaonta on, hot padan i na pinungka ni ompunta na parjolo i, las i ma tapadimundimun sian pudi. Horas ma hamu dongannami na sapadan, ba horas ma hami donganmuna na sapadan. Di dongan sapadan, adong do dison sibagure ni uhum. Molo hudok hami pasituak na tonggi ndang suman. Alai di hombar ni ulaonta di paradatonta, i ma sibagure ni uhum sipasahaton ni hami dongan sapadan. Otik so sadia pe i, ba otik do inna di indahan ni, disiuk halak, molo godang pe sibutongbutong do goarni. Jadi on pe otik sipirri tondi, godang sibutongbutong. Ba las ma roha ni hamu dongan sapadannami manjalo, ba songon i ma hami tong na pasahathon. Jadi i ma ra hatanta ate, di hata ni saluhutna. Jadi on pe, horas ma hamu na hugabei hami, ba horas ma hami na tong manggabei hamuna. Mauliate ma di Tuhanta, ba hujaha hami ma tortor nami ate. Amang pandenami, dison do hami nuaeng na marpadan di tongatonga ni na mangihuthon padan ni ompung nami na parjolo i. Baen ma jolo di hami gondang mulamula laos padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang nunga dibaen hami. Baen ma di hami gondang mangaliat jala gondang mardalan. Asa mardalan hami, masisiuksiukan, masisombasombaan hami di angka na dongan sapadan on. Laos dison ma pasahatonnami songon dia pe dalannami laho pasahathon tu hamu dongan sapadannami. Las ma rohamu, uli ma rohamu ate. Mauliate, baen ma amang gondang hami. dison asa mangarade hulahulanami sian Ompu Tarucun, ima Sianturi sian Parranginan. Ari so mangarade ma hulahula parsiat, ima sian Ompu Urtul, Sianturi sian Parranginan. Hupasahat hami ma tu hamu, Amang. Oh, nga, nga, nga. Adong songon on dongan sapadaon, sai huingot do poda ni ompunta on. Ndang pola na manambai acara hami ate, minta maaf ma jolo hami, molo tung hupangido hami pe sisada-sada on. Ia ompunta na parjolo i ro tu tano Lobu Siregar on, dung pajumpang nasida marhusip ma lahi na tolu. Songon dia ma hita di tano Lobu Siregar on, i ma nangkin na sisada lulu anak, sisada lulu boru. Laos i ma dohot pahothon padan ni hita na tolu i. Jadi on pe, na mangihuthon poda ni angka na tua-tua i do ahu. Di hamu bona hasuhuton nami, ba tabaen ma gondang marhusip, ndang pola na manambai rate ake. Tapake ma, alai hatop ma. Hatop. Hatop ma, hatop. Antong, mauliate ma di Tuhanta. Ala marhusip bona tua-tua i na jolo manontuhon hundulan nami, bondulan nami di Lobu Siregar on. Baen gondang marhusip i, amang. Habis on mangarade ma hula-hula nami sian Turi, sian Parranginan. Hula-hula Parsian. Ose. Epacon. Molo songon on ingkon tahan do anjak tu ginjang. Ia molo marhusip. Iya, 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 iya. Tapahinsa. Ala ni na marsuan i haroan. Tapahinsa otik. Sada nai, sada nai, sali nai. Sali nai. Sali nai. Habis on intor marinjak. Epacon. Marinjak. Epacon. Epacon, las rohanta. Mora marjaga di mora. Mauliate ma ate. Olo, songon i ma, Amang. Nga sahat be na uli sahat na denggan i. Jadi on pe, Amang, bona suhut nami. Nunga taruli be hita di angka las ni roha i dohot pasupasu sian Tuhan i, tabaen do ma ate marhite tangiangta. Di na manortor hami dongan sapadanmu, dibaen hamu do marbungabunga tangan nami. Marhite i ma ditumpak dipasupasu Tuhanta ma. Lam tamba ma di hamuna angka pangabahan di bagasan parngoluon dohot partondion. Songon i ma naeng dohonon nami, rap horas ma hita mangingani tano Lobu Siregar on, lam manunakar ma saluhutna angka na di pangarantoan, saluhut pinompar ni ompunta na gabe i. Jadi sahat ma solu, sahat ma tu sampean Tigaras, leleng hita on mangolu, sahat ma gabe jala horas-horas. Amang pande nami, baen ma di hami hasahatan dohot sitiotio i. Horas. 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 Ya, tenang. Ya, tenang. Sonari hujou hami ma hulahula nami parsiat Sianturi, sian Parranginan. Ro ma hamu tulang, baen hamu amang pargonsi nami panomunomuna i, alana ro tulang nami dohot angka nantulang nami. Ria hita, ala on nama. On nama hulahulanta, so tung gabe adong do so ginjang. Ai dung boha lojamu, au loja. Hita saluhutna pomparan so taruncul. Asa tajalo haroro ni hulahulanta. Sude ma hita, sude. Sude ma hita. Unang adong na so dohot. Gabe menesalan on molo so dohot. Ro ma hamu tulang dohot nantulang. Horas ma tulang nami. Horas amangboru. Horas. Jadi nunga sahat hamu di pogu ni alaman pangantaran ni anak parbasan ni boru on ate. Alani ma sian nasa roha nang pingkiran nami angka raja bolon, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Gabe ma jala horas amangboru, tulompaki hami do pardos ni roha hami. Hulahulam na marhahamaranggi di son pomparan ni Panalusuk. Di hita pomparan ni Panalusuk na marhahamaranggi. Asa dos rohanta di na mandok hata tu pamoruonta marga Siahaan di son, pasahat tu natuatua i. Dos rohanta, gabe jala horas. Di hamu amangboru nami, Ompu Sahuturon. I ma simatua ni borunami, Ompu. Jadi laos songon i ma di hita pomparan ni ompunta Taruhunjol asa marbaris dison jala asa masibotoan. Dison hita sude pomparan ni ompunta Taruhunjol. Ro hami hulahulamuna dison marga Sianturi. I ma pomparan ni Ompu Nalussu. Amangboru, tangkas do dibereng hamu nangkin huntihunti ni angka inanta soripada, eme na marlundu. Palias ma amangboru siulaon tois hami. Ala molo dibereng hamu pe di haroronami mangulahon holit hami. Tamiang masitamiangan ma hita amangboru. Sai daong ma angka na niholit tu angka tingki na naeng ro. Gabe, asa rajanami. Situatua do. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Dia ma na marlundu do huboan hami, pir ma tondimu, lujuluju ma angka pangamotan. Ima tutu. Songon i ma soara ni eme na marlundu na huboan hami amangboru. Gabe tulang. Inna rohanami amangboru, tapangke ma partingkian on. Nga uli rajanami. Dung adong dos ni rohanta di tingki ari na salpu i. Na ingkon pasahatonnami do. I ma ulos na ganjang, ulos paniari tu hamu ianakkonnami. Na uli. Molo taringot tu hata pasupasuan annon, tambai hami pe angka amangboru. Gabe jala horas. Antong di hami soara on tulang. Olo. Na uli, di hita pomparan ni ompunta Taruhunjol. Ise hian ma naung diririt hamu manjalo ulos, maju tu jolo. Alana goarmu ndang adong dison. Dia suratna i, sintua? Dia do? Na uli. Jadi molo dison ulos tulang, dipaido angka berem on opat. Pas do i? Ni bahasa opat. Jadi molo ulos tu sian Ompu Taruhunjol, sada tu Ompu Siharangan, Ompu Simanggiling, Ompu Simanantir, Ompu Saba, Ompu Sibaja. Halak nga ibaen dison. Ompu Rihat Siahaan, Ompu Sirait, Ama Lu Siahaan boru Sinurat, Ama Nopi Siahaan boru Silitonga, Ompu Agabe Siahaan boru Sianturi, Ama ni Harjo Siahaan boru Simanjuntak, Ompu Inta Siahaan boru Simanjuntak, Ompu Leo Siahaan boru Pakpahan, Ama Raisa Siahaan boru Sinaga, Ompu, baru. Sian hahadoli Ompu Siharangan, ra ndang adong isongkan. Unang pola sai marsiasurusan hita. Sian Ompu Sigiling. Na ra i dison molo so sala Ama Nopi do na. Ala na sala ketik do on. Baru muse, molo tung adong annon manambai, sipasahatonta do i tu hulahulanta. Molo ulos sian tulangta Sianturi, ate tulang. Lima ma hami beremu langsung. Lima ma iba berem, 10 do ra ulos paket i ate tulang. Jadi, tu Ompu Siharangan i annon marlipat ma, ala ndang isongka hahadolinta. Sian Ompu Manansir, na di minggu na salpu gabe dibarusu roha do Ama ni Harjo ra manjalo kan. Ba Ama ni Harjo, Abang Harjo. I do kan, ganti ni Ompu Agape nimmu masuk ho. Unang masisaratan hita annon. Dos rohanta manjalo pasupasu sian hulahulanta. Baru sian Ompu Sisaba, Ompu Intan, mangalap boru Juntak. Tu son ho, unang gabe dihalang ulu ni hahadolinta i ho. Nang pe pahompumi hahadolimmu i. Baru tu Ompu Sibaja, Ompu Denop, boha ma inna Ompu Kevin. Ompu Denop. Tu borunta. Borunami, Ompu Sihorbo, asa ro hamu amangboru. Na gabe nangkin gus na tapasahat sian hita, ndang sian tulangta on i. Adong pe lusi. Ndang dapot i. Ompu Sihorbo, Ompu Marlongos, Ompu Sampuran, Parhuta Namora. Ro hamu amangboru, asa tajalo ulos sian hulahulanta. On sian tulangta do, nangkin sian hami do i. On hulahula ni so taruncul. On ma tulangta. Idia Ompu Sampuran? Parbutar, Parsianjur, berarti dilipat. Ulos na sian hulahulanta pasampulu. Tu borunta annon dipasahat ma i tu paribanna Ompu Tuan ni Horbo, Ompu Sihorbo. Jadi ulos tu hita. Songon i do roha, kan adong hian do tambana marompompu. Gabe sahat di, gabe tu borunta i. Unang hita masisolsolan, songon i do roha ate. Rap naung manjalo ma hita sude, rap marsaulihon, asa dos rohanta. Anggo di ulaon on ra, martaring tebur do sude angka di ulaon ate. Alai molo horong di anakna na lima i, anggo sada annon tulang marlompit ma tu berem, Ompu Siharangan siangkangan. Tu ibeberem pe annon, tubu ni borumi, borunami, marlompit ma opat. Opat marlompit na tu ibebere i. Nga dos be rohanta pomparan ni so taruncul. Molo ulos tu hita saonari sian hulahulanta, i ma na disediahon hulahulanta, songon i ma tamauliatehon ate. Sisada pandohan ma, sisada panjaloan ma hita dang i. Hupasahat hami ma tu hamu natuatua nami, laho pasahathon ulos i tulang. Ni on amang. Jadi mauliate di hamu hahanami, alai bangkona do i, manat sidahutu, manat do tong nang sidagomit. Na hudok hami, ndang adong dipasahat hamu tu pangarantomu tahe? Na ro sian pangarantoan? Alana adong do marlompit ison nang manarita do pangarantonta i da ba. Ndang adong pangaranto, gabe jala horas. Jadi piga pasang ma nuaeng? Sada, dua, tolu, opat, lima. Lima ulos ma ate, mardalan ate. Onom. Ai sapasang isan, dua pasang, tolu pasang, opat, lima. Lima do. Molo lobi sannai dilompit. Marlompit. Ah, nunga be. Jadi, hupasahat hami partingkian on tu hamu tulang. Pasahat hamu ma hata na uli tu angka berem. Jadi mauliate ma di hamuna angka laengku tubu ni namborunami. Di ari na uli, bulan na denggan on, on ma gabe ari pangahutan ni pasupasu di hamuna sudena angka pinompar ni namborunami. Jala tiur do di bagasan sadari on ulaonta. Di na pasangaphon hamuna di ompumuna i ma borunami, dibaen hamu mardolokdolok na timbo. Asa tu tingki ari na mangihut on, timbo ma di hamu barita gabe, timbo nang barita las ni roha, timbo dohot di angka di pangkat, gabe ma hamuna angka na so marhasohotan, sai tumibu ma dapotan rongkap. Molo na di bagasan parsingkolaanna dope, sai dapot ma angka niluluanna, ima tutu, sinalahanna tu angka tingki ari ro. Jadi taringot di ulos sipasahatonnami tu hamu, hamuna ma na masiaturan tu hasasahatna angka amangboru, angka lae. Nga titir be angka berem tulang dison nasida. Pasahat hamu ma annon, paedo hamu ma gondangmuna, pinta hamu ma. I pe di hamu amang na malonami. Baen hamu ma musik di hasasahat ni ulos na naeng sipasahaton. Musik dohot gondang, padomu hamu amang, partarias na malo. Las disi ma dohot haliangna dohot hasasahatna. Disi ma gondang mulamula dohot liatliatna i do tulang, unang haliangna pangidoanmu. Olo, ima, ima, las disi ma. Oh, i do ate, disi ma. Baen hamu parmusik nami dohot. Gabe ma. Gondang sobat. Mauliate ma tulang di ulos na ganjang na pinasahatmuna, saut ma na uli na denggan tu hami anakkonmuna. Asa on pe nuaeng tulang di na ro hami holan tangan marsomba do na boi patupaonnami. Las ma rohamuna jala malambok pusu ma hamu. Di hamu hasuhuton, borhat hita. Musik. Santabi, santabi. Adong dope sidohononnami angka amangboru. Adong pe boru pe tulangan no sajolo hami jo santabi. Asa sekalian do. Sekalian do. Di hamuna laengku. Pinompar ni namborungku. Gabe tulang. Lae, hubereng hami do halojaonmu na patureture ulaon on dohot na patureture hamuna angka na mardongan tubu. Boi dipature hamu dohot denggan. Tubu do tu rohanami hulahulamuna. Ingkon baenonnami do ulos tu laengku. Asa anggiat sahat na uli, sahat na denggan tu angka tingki ari na naeng ro. Angka siula na denggan i lae, pintor dilehon Debata do angka pasupasu tusi. Jadi uli ma roha ni laengku tung songon dia pe tupa ni ulos on sipasahatonnami. Na uli tulang. Musik. Ba musik ia ma baen. Gabe ma. Mauliate ma rajanami di saluhutna pasupasu na pinasahatmuna i. Abing ma i di abingannami, tuak di abaranami, jala ampe di parsombuannami. Horas hami anakkonmuna, horas hamuna, horas hamu rajanami. Asa on pe di hita nuaeng, bona suhut, borhat hita manomba hulahulanta. Baen hamu jo na hombar tusi amang parmusiknami. Gabe, Amang. Uduti ma, Tulang. Gabe jala horas. Hupasahat hami tu hamu tulang nami. Di hamu na pomparan ni amangboru nami. Parjolo Ompu Sohoturon. Na paduahon mangarade hulahula ni Ompu Sigontam. Na 70, Silitonga, Tampubolon. Na panalushu. Marlas ni roha, apalagi partingkian on. Angka amangboru, hubereng hami do di binar ni rohamuna, di las ni rohamuna. Marbungabunga tangan nami dibereng hami. Hami pe martangiang ma tu Amanta Debata. Tu tingki na naeng ro di hamuna pomparan ni boru nami Ompu Simunjul. Sian hami hulahulamuna pomparan ni Panalushu, mamboan martangiang tu angka tingki na ari na mangihut. Gabe ma na niulamuna, sinur pambahenanmuna, lam tung horas na manang di hajolmaon. Molo tung adong di angka parsahiton di pamatangmuna, sai dipaspas Tuhanta ma pamatangmu tu angka tingki na naeng ro, asa peuk do ni so dilalamu, tanggal so diboto hamu. Ima tutu. Amangboru, molo tung adong di angka na hot di bajubaju, sai dipatudu Debata ma sibasabasana. Dijama Tuhanta ma angka bortianna. Gabe tubuan anak, tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu, raja nami. Molo so singkop dope na so tubuan anak ibana, dilehon Debata ma tubuan anak. Molo na so singkop dope tubuan boru, dilehon Debata ma tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu. Asa tangkas ma dohonon nami songon hata ni umpasa na mandok: Asa bintang ma na ro beriris tu ombun na sumorop. Di hamu pomparan ni boru nami, situbuan anak ma hamu riris, situbuan boru torop, tangkas donganmuna sahat tu na martua. Ima tutu. Asa andor halumpang ma inna tu bogu lombu, andor titi tu bogu horbo. Di hamu angka lae nami dohot iboto nami, amangboru nami, tingting saur matua ma hamu. Pairingiringon ni pahompu, sahat hamu marnini jala marnono. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be sangkapmuna di na panangkokhon namboru nami, mamasumasu ma Amanta Debata. Tu joloan ni ari on, sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Amang na malo nami, di na hubaen tio pinatupa ni hata, baen ma di hami tiotio, padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Hujou hami ma hulahula nami pangalapan boru ni Ompu Sigontam, marga Napitupulu, marga Silitonga, marga Tampubolon sian hutanta ganup. Ro ma hamu raja bolon. Sahat ma pasupasumuna i tulang nami Sianjur i. Toho do na nidokmuna i, ndang piga sirungkas na tambor di bonana, ndang piga jolma na saut sinangkap dohot lomo ni rohana. Sahat ma, sahat pasupasumuna i. Musik, baen hamu jo pangelehelekna i. Di hita pomparan ni Ompunta Ompu Sigontam. Ro hita. Tamba hita, angka tulang. hamu raja ni hulahulanami, marga Napitupulu, marga Silitonga dohot marga Tampubolon. Nunga marnatampak hita di pogu ni alaman on. Di hamu pe hahanami, pomparan ni ompunta Ompu Sigontam, dison na tarsurat sian pomparan ni Ompu Sigurgur, Ompu Sihombu dohot Ompu Sibuhuan. Tamba dua tu boru, lima. Molo adong na hurang lobi pasanggap hamu angka raja bolon. Mauliate. Tolu ma anak ni Ompu Sigontam. Jadi Ompu Sigurgur, Ompu Sihombu, Ompu Sibuhuan. Hasea do. Ala naung loja do ibana hupanangi. Jadi boruna nangkaning digora amak partokol dua. Jadi tangkas do diboto hamu anggo di hata i sada do. Alai ala tamba ma na uli siangkap ma i annon sisada-sada i. Mauliate, hira songon i ma rajanami. Tapi piga do boru ni Ompu Sigontam on, sada manang dua? Sada. Nga satolop hamu isi. Berarti opat. Opat. O, na uli tamba. Pasahat hamu ma tu nasida. Jadi las dison ma pangaranto na sian Ompu Sigontam. Asa tapasahat tu hulahulanta hombar na tahatai. Pangaranto na sian ompunta asa hulahulanta do pasahathon. Na parjolo Mama Andes Simamora. Ama Tepan Siahaan boru Sianturi. Ama Kensi Siahaan boru Panjaitan. Ama Kris boru Tampubolon. Opat. Liat hamu ulos i opat. Dia ulos i opat. Tu pangaranto, tu pangaranto. Liat opat, opat. Na. Mam. Oh, iya. Jadi ma tapasahat angka na uli na denggan tu angka raja ni anakhonta on. Jadi di hita na tolu, Napitupulu, Silitonga dohot Tampubolon. Tolu haroroanta, alai anggo pambahenanta tu borunta on sada do. Ate. Alani masiala pasangap ma hita laho pasahathon hata pasupasuan, hata na uli na denggan tu raja ni angka pomparan ni amangborunta on. Pinaliat hata on asa masipasangapan hita. Mauliate ma. Ini masipasangapan hita. Ulos i khusus di tu anak rantau da. Hami na opat i. Silitonga. Sisada pambahenan do hita, sisada hata ma hita tong. Pasahat hami ma tu hamu. Unang sala mangalean annon. Khusus di tu opat. Tu si. Tu hamu. Sisada hata. Tong ma inna ipasahat. Sitampu. Annon ma. Nga ugora nangkin, khusus di adong ulos ni pangaranto. Hupasahat hami ma tu hamu dohot Sitampu. Mama Andes boru Simamora. Ama Tepan Siahaan boru Sianturi. Ama Kenji Siahaan Panjaitan. Ama Kris boru Tampubolon. Opat khusus di ulos i. Nga be, nga. Nga iboto hamu mambagi nang hulahula nami. Nga iboto hamu mangalean tu pangaranto i na opat i. Patudu hamu ma annon hapeahanna i. Ima pangaranto. Olo laengku. Jadi nangkin mulai sian dia nangkin pangaranto i. Olo. Patudu laengku ma annon da. Pajojor, pajojor tu na mangaranto, pajojor. Masiaturan hamu annon laho pasahat. Patuduhon annon hapeahanna. Nga boi be. Patuduhon annon hasahatan ni hapeahan ni. Nga igora nangkin, Ompu Sigontam nangkin, tolu ma kan? Nga be. Ompu Langgong Siahaan boru Juntak. Ama Nopas, Ama Nopas Siahaan boru Silitonga. Imana, anak-anak. Ompu Sihombu, Ompu Langgong, Ompu Sibuhuan, Ama Ompu Riki. Oke. anaknami pangaranto. Parjolo, ise do, ama ni aha do si Tugan, si aha, si Togu. Nga isi ho. Baru si ise do, si Olmen. Urusi ma isi. Nga be, oke ma. Nunga rap ma sian tu sampe hita ate. Hasahatan ni ulos herbang na laho pasahatonta ate, nga be. Jadi mangkatai ma hita angka raja ni boru. Di naung sahat hami di pogu ni alaman, parembasan ni anak, parembasan ni boru on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, antar ma antong boru tubu, antar ma nang anak tubu di hamuna na sada hasuhuton on. Asa tubu dingin-dingin antong di parik ni huta bolon, mamora madingin ma hamu antong na sada hasuhuton bolon on. Di haroronami angka amangboru, huboan hami do eme na marlundung. Eme sipir tondi ma i, asa lunduan tong di hamu hasangapon, hagabeon, lumobi ma hadumaon di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami so huturon i. Huboan hami do tong dohot dengke na mokmok. Anggiat di pudian ni ulaonmuna on, tu mokmokna hamu antong tu hipasna, megalegal hamu tu dolok, megalegal tu toruan. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia dengke na huboan hami, ba godang ma antong asi roha ni Debata, godang ma pasupasuna. Mangihut tusi ma, huboan hami do ulos na marrambu, ulos na hapal, ulos na ganjang. Parhitean ni tangiangnami do i angka ito, angka lae, tu Amanta Debata, asa siganjang umur hamu antong sitorop pinompar di pudian ni ulaon na bolon on. On pe nuaeng, asa hupasahat hami angka ulos herbang dohot dengke na mokmok on, jolo hupinta hami ma gondang mulamula ate. Tarsongon i ma ra ate. Jadi amang parmusiknami, asa mulai hami tortornami. Baen hamu ma gondang mulamula, laos padomu tu sombasomba. Mauliate amang pandenami, jadi asa liat panggabean, liat parhorasan di pomparan ni amangborunami on, asa mangaliat hami, laos dison ma huampehon hami ulos herbang tu hamu angka ibotonami ate. Baen damang ma gondang mangaliat. Gabe ma. Baen damang ma. Boru ni Ompu Sigontong, di sahala nangkaning. Boru ni Ompu Sigontong sahala. Tu si ama nangkaningan na boru Siomring Anabot. na dua ma, hamu na dua. Rap manjalo ma hamu na dua. Jon, jon, boru ni Ompu Sigompam, rap manjalo ma nasida. Sada nai adong ulos, ise do on? Sada nai adong ulos. Di mana ma? Ompu Rinaldi Silitonga. Ompu Rinaldi Silitonga. Silitonga, Ama Liber ro. Ama Liber Silitonga. Ro do hamu, jalo hamu jo nion. Sada ulos tu hamu. Oh, ya, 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 ya. Ro ma hamu, ro ma hamu ito. Sok hamu tu son. Sok, sok, sok. Langsung ma hamu tu son. Ima, pasahat hamu ma tulang, pasahat hamu ma tulang. Horas. Jadi songon i ma angka amangboru, di hata ni ulos na hot hupasahat hami tu hamuna. Anggiat ma tong marpanumpak Amanta Debata. Gabe. Ianakhon hamu tu dolok, dapotan mual na tio. Ima tutu. Tuat tu taruan, dapotan angka papaga na lomak. Ima tutu. Asa lomak silinjuang, lomak so binaboan, di sude pomparan ni Ompu Sohutur on. Tangkas ma hamu antong masipaolo-oloan, ala tangkas do hamu gabe jala horas. Ima tutu. On pe, tu dia nama muse? Mauliate ma raja nami. Jadi songon i ma, nunga hujangkon hami hata na uli, hata na denggan dohot sahat-sahat ni ulos na pinasahatmuna. Asa on pe raja nami, asa ro jo hami mandapothon hamu. Tung tangan marsomba pe hupatupa hami, las ma rohamuna ate. Gabe jala horas. Amang na malo nami, Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi, padomu damang ma musik dohot gondang, asa songon na rame do hula-hula. Gabe. Somba ni uhum raja nami, di hamu hulahula nami na tolu. Molo songon i pe pangadopi nami angka raja nami, malambok pusu ma hamu ate. Sititik ma sihompa, hodong lais ni ruma. Tung songon i pe somba ni uhum dohot ruhut na boi hupatupa hami, godang ma pinasuna. Asa on pe raja nami, pasingkop damang ma. Olo amang, manang boha pe hamauliatehonon nami do na uli na denggan on da. Gabe. Jadi songon i ma da i hamu angka amangboru nami. Tangkas do hujalo hami na uli na denggan na pinatupamuna di botari on. Toho ma hamu antong parbue na so marlaok bota. Toho ma hamu antong angka pomparan ni na bisuk jala anak na marroha. Naingot do hamu di uhum jala ndang lupa di tona na pasangap angka hulahula. I pe angka laengku, i angka ibotongku, dapot pasupasu ma hamu. Asa ia antong dapot songon nidok ni natuatua. Asa hujur na pagodi topi ni tapian di sude pomparan ni amangboru nami sahutoron i, jomuk jomuk dapot parsaulian. Ima tutu. On pe nuaeng sahat ma na uli sahat na denggan, asa sahat ma solu sahat dibaen holena, sahat hata na uli hata na denggan hupasahat hami tu hamuna, mangampu ma di hamu di panggabean dohot di parhorasan. Ima tutu. On pe amang pande nami, baen damang hasahatan, padomu damang tu sitiotio. Hujou hami ma hulahula nami Tampubolon, hulahula ni Ompu Sitompul. Tampubolon hulahula nami sian Ompu Silopuk, ro ma hamu raja nami. Tapasigop, tapasigop. Di hamuna hahanami pomparan ni ompunta Ompu Silopuk, mangarade ma hamu, nga naeng ro hulahulanta. Hulahula nami Tampubolon. Hulahula nami Tampubolon, raja nami, tapasigop. Alana ari Minggu do marsogot. Ro ma hamu. Baen hamu jo amang na malo nami panomunomuna i. Tong ma duat ni baen hamu, asa songon na berge ma. Gabe, amang, gabe. Disi ma musikna, disi ogung sabangunan. Baen damang ma na hombar tusi panomunomuna i. Gabe, amang, gabe. Horas ma di hamu simatua nami Tampubolon. Horas ma angka raja bolon. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, lean hamu jo sada mik i, nga disan na mikta i. Nga i dia. Hupasahat hami partingkian on dohot inganan on tu hamu. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Gabe tulang. Laos songon i ma di hita na mardongan tubu asa dos rohanta pasahathon hata na uli tu ianakkonta. Di hamuna boru nami. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan. Parhorasan ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna raja ni anakkon nami marga Siahaan na hudapothon hami dison. Tung tangkas do dihatindangkon hamu basabasa ni Debata nang jinalo hamu, nijalomuna sahat tu tingki on. I ma marhite parpinomparon ni angka amangboru nami naung jumolo i. Alani pos roha nami tu angka tingki na naeng ro, lam martambatamba angka silas ni roha pasahaton ni Debata na martua i tu hamuna saluhutna raja ni anakkon nami. Laos mardomu tusi ma raja ni angka amangboru. Dison ro hami naeng manggohi gokhon dohot joujoumuna. Tung tangkas do ibereng hamu siboanboan ni nantulangmuna, i ma parbue pir. Ia molo tung na laho bonihononmuna pe i, ganda ma na niula ni tangan dohot angka pahanpahanmuna tu angka tingki na naeng ro. Molo tung panganonmuna, mangkorhon hahipason ma i tu pamatangmuna saluhutna raja ni anakkon nami. Asa dohonon nami ma antong songon nidok ni natuatua: Ia pir pongki bahulbahul ma pansalongan. Ia pir ma tongtong tutu tondimuna saluhutna ianakkon nami, lujuluju nang angka pangomoan. Laos mangihut tusi ma angka raja ni amangboru hombar tu ulaonta di bagasan sadari on. Di las ni rohamuna nang hami saluhutna hulahulamuna marga Tampubolon. Huboan hami do tongtong ulos na ginjang sitorop rambu, songon patuduhon las ni roha nami. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas di saluhutna hamuna pomparan ni amangboru nami naung jumolo i, i ma pomparan ni Ompu Sohuturon Siahaan. Alani pos roha nami, pintapinta nami tu Amanta na martua Debata, ia na metmet imburimbur magodang, na di bagasan parsingkolaan dilehon bisuk dohot hapistaran, angka na di parkarejoan dilehon tamba ni pangkat tu angka tingki na naeng ro, di angka naung saur matua dilehon Debata umur na ganjang dohot hahipason dohot angka silas ni roha, asa anggiat marhite angka pangabahan na laho jaloonmu dope marhite angka pinompar naung pinasahat ni Debata di tongatongamuna saluhutna. Asa dohonon nami ma antong songon nidok ni natuatua: Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok, Debata do silehon tua, saluhutna ma hita na marhula boru diparorot. Songon i ma hata pandohan nami raja ni amangboru. Laos songon i ma dengke na porngis na laho sipasahaton nami tu hamuna saluhutna parianakhonon nami, tung songon dia pe songon las ni roha nami sian hami hulahulamuna Tampubolon, asa las ma rohamuna manjangkon. Songon i ma sidohonon nami hulahulamuna Tampubolon, botima. Mauliate. Jala taringot tu ulos na laho sipasahaton nami, opat ma raja ni amangboru. Horas ma hamu raja ni boru nami, horas nang hami hulahulamuna, sidok boti hami. Mauliate. Ala opat diboan hamu. Jadi asa masirenggetan jo hami dison ate. Sada ma annon tu Ompu Gabriel. Sada ma annon tu Ompu Jesaya. Da? Ompu Ramot. Sada ma annon tu Sijaya, Sijaya. Sada ma annon tu Sitambok, i do ate. Ise do nangkiningan? Tu ho nama inna, ndang Sitambok be. Nga ndang nangkiningan i. Jadi anak ranto nami, anak ranto nami tolu na ro. Sada Ama Gorga boru Pardosi, Ama Nengel Siahaan Siantar, Ama Riadu Panjaitan. Lehon hamu tolu. Ho ma taru. Lehon hamu tolu, lehon hamu tolu. Nah, nah, nah. Imana ma taru? Khusus pangaranto ya. Pangaranto. Ise? Ise? Nga be, nga rade be hami, raja nami, manjalo. Parpudi ma annon na opat i, parpudi, parpudi. Parpudi. Olo, amangboru, olo. Lanjut ma, Tulang. Gabe ma jala horas, amang pande nami. Gabe, amang. Ia Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, baen damang ma jo di hami gondang mula-mula, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Gabe, amang. Mauliate ma amang na malo nami. Asa on pe nuaeng di naeng mangaliat hami laho pasahathon ulos herbang, ulos paniari tu raja ni anakkon nami, asa baen damang ma gondang marliat i, baen damang ma na uli nai. Gabe jala horas. Boru, boru, boru. Songon i ma raja ni amangboru, taringot di siboanboan nami na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on. Gabe tulang. Mauliate ma di saluhutna pambahenanmuna tu hami anakkonmuna. Huhalashon hami ma i angka raja bolon, gabe ampe na uli di parsabubuan nami, tuak di abara nami, laos abing di abingan nami, hata na uli, hata na denggan, pasu gabe, pasu horas na pinasahatmuna tu hami anakkonmuna. Asa on pe raja nami, didok na tuatua, ndang sundat pudung nata pe so jadi palia, ndang sundat uhum nang ruhut nata pe sijamaon ni tangan so sadia. Holan tangan marsomba do raja nami roha i mandapothon hamu. Asa on pe amang na malo nami, di na laho ro hami mandapothon hulahula nami. Gabe amang, gabe. Baen damang ma jo na hombar tusi. Borhat hita. Talusi ma tulang. Mauliate ma amangboru. Tangkas do tutu dipatuduhon hamu las ni rohamuna maradophon hami hulahulamuna Tampubolon. Marhite na pinasahatmuna tu hami di bagasan tingki on jambar juhut na bolon. Alani dohononnami ma antong, asa gabe ma na niulamuna sinur angka pahanpahanonmuna tu angka tingki na naeng ro, laos mangihut tusi dipasahat hamu dope ringgit sitio soara marhite angka na niula tanganmuna i, asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua i, ia lomak silinjuang, lomak ma i na tinambortamboran, asa horas ma hamu na tinggal di huta saluhutna ianakkonnami, horas ma na tong tinggal di pangarantoan. Asa saursaurannami ma hatanami angka raja ni amangboru, asa sahat ma solu sahat tu bontean pinasahat ni hulahulana. Asa sahat ma hita leleng mangolu angka na marhula boru, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sidok boti ma hami raja ni amangboru, amang pandenami. Asa tinahu ma inna mual tio binatu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Hujou hami ma hulahulanami, Bolahan Amak Simanjuntak sian Lumban Rihit, inganan dohot tempat hulehon hami, ro ma hamu raja bolon. Baen damang jo panomunomuonna i. Bolahan Amak, jongjong hita. Jadi on pe hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami Simanjuntak na sian Lumban Rihit. Gabe, amangboru. Hasuhuton, hupasahat on suara on. Di hamu tulang nami, tangkas do hamu. Sia hami tubu ni dainang on. Ualu tubuna. Jadi, ba, suatai hami hamu tingki i sia kan. Sia ma hupangido yang Gabe jala horas, hulala sada di tu angkang ate. Tu anak piga tahe? Diingot ho dope tubum? Onom baoa, dua boru. I do. I ma tulang. Jadi mauliate ma di hamu pomparan ni boru nami. Di gokhon dohot di joujoumuna nunga sahat hami tu jolo ni bagasmuna sibaganding tua sigomgom pangisina di bagasan ni tingki on. Dihilala roha nami, ndang pola manise be hami, songon nidokkon ni natuatua do, sinandehon sige tu sopo, ndang pola manise be, nunga tangkas huboto hami sintuhu ni ulaonta di bagasan ni sadari on. I ma marhitehite di na mamestahon tambak ni natuatua i hamu pomparan ni ompunta, ompu dia tahe nangkin? Ompu Sohuturon. Ompu Sohuturon. Mauliate tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Huida hami do las ni rohamuna di na padenggal tangan hamu pomparan ni Ompu Sohuturon di bagasan sadari on. Marlas ni roha do hamuna saluhutna pomparan ni natuatuanta na gabe i. Jala huida hami do saluhutna di angka hamu na marhahamaranggi mansai denggan jala uli, songon nidokkon ni natuatua do dohonon nami. Asa tompuhan ni sibaganding di atas na pangiringan. Horas hamu na marhahamaranggi, jala jagar ma hamu masipairingiringan. Ima tutu. Jadi hombar tusi di hamu raja ni pamoruon nami. Songon na tangkas nangkin, huboan hami do parbue na pir laho mandapothon hamu raja ni anakkon nami. Asa songon nidokkon ni natuatua do dohonon nami, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna di na mangulahon ulaon di bagasan sadari on, lujutlujut ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Laos songon i do nang di ulos sitorop rambu. Dalan nami laho mandapothon hamu raja ni ianakkon nami. Asa las badanmuna, las partondionmuna tu angka ari na naeng ro. Huboan hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamu raja ni anakkon nami. Jala toropna sia ma nangkin ate. Jadi tung manang na songon dia pe on angka ito dohot hamu angka bere nami, ulos sitorop rambu na hupatupa hami di bagasan tingki on, didok roha nami, hamu ma mangaturhon di hapiahanna annon angka tu ise ma na laho pasahaton nami. Gabe tulang, asa hupatota jo ate. Sada nai, amang boru. Olo. Laos songon i do nang angkang ma sada kan? Dengke. Baru na mokmok. Nomor dua. Anggiat ma nomor tolu, nomor opat, las rohamuna tu hipasna hamu tu angka ari na naeng ro. Nomor onom. Dilehon Tuhanta di hamu angka pasupasu tu angka ari na naeng ro. Hela-hela. Martanda songon adian, marsipatudu songon dalan di sintuhu ni ulaonta di bagasan sadari on. Laos songon i do lumobi nang di botongku dison. Ala ho ma nuaeng manjabui, ho ma tumpuan ni angka pandohan di bagasan sadari on. Ndang boi nanggo pola satongkin ho istirahat. Torus do dihajongjongkon ni botongku di ulaonta sadari on. Penggeng ma ho sarung matua. Asa bereng saluhutna angka pangabahan ni angka berengkon. Sai lam martamba angka pasupasu sipasahaton ni Tuhanta di angka pomparanmi saluhutna tu angka ari na naeng ro. Ima tutu. Jadi horas ma hamu raja ni pamoruon nami. Horas ma nang hami hulahulamuna, botima. Ima tutu tulang. Ninna roha nami, las pinta hamu ma gondangmu sambil Pasahat hamu ma annon tingki mangaliat i na binuatmuna kan? Oh, i do ate. Jadi songon i ma di hamu amang pandenami. Gabe amang, gabe. Naeng manortor ma hami di las ni rohanami, laho mandapothon ianakhonnami. Baen damang ma jo di hami gondang mula-mula, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang pandenami, nunga dioloi hamu hami. Jadi nuaeng pe naeng mangaliat ma hami laho pasahathon ulos sitorop rambu tu raja ni anakhonnami, suang songon i nang dengke simundur-undur, asa mudur saluhutna raja ni anakhonnami on tu dolok nang tu toruan, mudur nang angka pasu-pasu. Baen damang ma di hami gondang mangaliat i, asa mangaliat hami laho mandapothon ianakhonnami di bagasan tingki on. Baen damang ma gondang na uli. Mauliate ma angka tulang raja bolon, di naung pinatupamuna jala dipasahat hamu las ni rohamuna manolopi ulaon sadari on di anakkonmuna, i ma hami hasuhuton na gabe bolahan amak. Asa on pe nuaeng raja ni hulahulanami, raja bolon, asa langsung jo berem on jo mangalusi hata sian hamu. Baen jo hata i tu tulangta. Amangboru. Di hamu hulahulanami, sinasian bari, tangkas bari tutung las rohanami baru dibaen hamu. Mauliate ma tadok tu Tuhan, di angka rajanami asa songon na nga tung las rohanami dibaen hamu ba, botima. Mauliate, panas hatiku inna imana. Jadi on pe tulang, asa ro hami mandapothon hamu. Manang songon dia pe somba ni uhum di ruruk ni adat Batak i. Ba las ma rohamu angka raja bolon ate. Gabe, amangboru. Asa on pe saborhat hita, amang parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Na hombar tusi padomu da amang mamusik i sude. Jambar na bolon ma on di hamu tulang nami Simanjuntak. Ni on ma angka nantohina. Dison ma tong jambar ni tulang nami. On ma tong nang jambar ni pariban nami. Malambok pusu hamu raja nami. Mangarade ma somba-somba tulang nami Sianturi, sian Muara, pomparan ni Ompu Raja Ombar. Jadi songon i ma acara demi acara raja bolon, nunga sahat tu bolahan amak, sahat ma bolak parsaulian, bolak tong nang pandaraman di anakkonmu ate. Asa on pe tung songon i pe nangkin dalan nami marsomba tu hamuna, asi ma roha ni Tuhanta, ditambai ma pasu-pasuna di hamu angka hula-hula nami. I ma tutu. Asa on pe nuaeng raja bolon, singkopi damang ma, baen damang ma na uli. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami. Huida hami do las ni rohamuna laho mandapothon hami. Dipatupa hamu do marhitehite siinumon na tonggi laho mandapothon hami. Suang songon i nang juhut na marsaudara i. Dipatupa hamu do laho mandapothon hami. Suang songon i nang pasituak na tonggi. Anggiat ma antong lam tu tangkasna songon tuak tangkasan sude angka dalan ni pasupasu jaloonmuna tu angka tingki na naeng ro. Laos songon i nang juhut naung pinasahatmuna. Anggiat ma marhitehite pasupasu ni Debata, dilean Debata angka sinur na pinahan gabe ni na niula tu angka ari na naeng ro. Laos songon i ma nang angka sitonggitonggi dohot pisang na lambok naung pinasahatmuna. Anggiat ma dilean Tuhanta hahipason di hita saluhutna na marhula marboru, dipadao angka parmaraan sian hita, dipatongon angka pasupasu tu angka tingki na naeng ro. Jadi dohononnami ma songon na nidok ni situatua: Asa sirimbur ni pangkak ma tu sirimbur ni hotang. Ia tusi hamu mangalangka mangalului angka na ringkot i, sai tusi ma dapotan pasupasu. Ima tutu. Jadi nuaeng pe di hamuna raja ni pamoruonnami, singkopannami ma ulaonta di bagasan sadari on. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma di holena. Nunga sahat angka pasupasu dijalo hamu di bagasan sadari on, saur ma hita sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Ima tutu. Jadi songon i ma amang pande. Gabe, amang. Baen damang ma di hami gondang hasahatan, laos padomu damang ma tu sitiotio i. Baen damang ma na uli. Rap mandok ma hita tolu hali. Horas, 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 horas. Mauliate. Hujou hami ma tulangnami sijalo sombasomba, sianturi pomparan ni Ompu Raja Hombar. Rap ma hamu na sian muara dohot na sian paranginan. Ro ma hamu tulang. Mangarade hita sude. Pomparan ni ompunta Raja Sohuturon, mangarade hita ro hulahulanta. Nga mangarade hita, jongjong hamu, jongjong sude. Baen damang panomunomuanna i. Tong ma baen hamu gondang dua bangunan. Jongjong hita sude. Maju hita, maju. Parjolo sahali, raja ulun, Raja Sianturi, tulang ni ompung nami, laos tulang nami. Di naung marnatampak hita di pogu ni alaman pangantaran ni anak parembasan ni boru on. Parjolo sahali hulapit hami hata nami sadok bulung angka raja bolon, mauliate godang ma di hamu, dilean hamu do tingkimuna na mansai arga i, mangadopi gokhon dohot joujou nami. Asa on pe nuaeng raja nami, asa jolo masipatangkasan jo hami ate raja bolon. Olo angka amangboru. Ompu Sutarusol manjalo sian anak ma on kan? Ai lima sahulahula kan? Lima, lima kan? Ompu Sutarusol, ama ni Melani. Sian Ompu Sigontam dibaen dison, ndang huboto mana Ompu Pergaulan dibaen. Ompu Sigontam. Boha hamu Ompu Sigontam, Ompu Pergaulan dibaen dison. Sian Ompu Silopuk, Ompu Melati. Baru sian Ompu Raja Lolo dua. Ise? Manjalo. Baru, sisa ma dua nai. Jadi tu ama ni Kalam sama sada. Oh, tu ama ni Kalam sada, tu ama Linda sada. Oke. Adong dope, adong dua nai. Ai ama Niko pe so dapot dope ni. Nai nama i. Ai i do na so adong be ulos. Pinangido sian pomparan ni Ompu si aha, Ompu Sipergaulan. Ompu Sipergaulan. Ompu Sipergaulan, sahali nai, molo ndang adong be unang ancok hansit ni roha diganti. Ompu Sipergaulan. Idia hamu bapatua, molo ndang ro hamu asa dialihon tu na asing. Sahali nai Ompu Sipergaulan. Mauliate, ndang isi be haroa. Tarak mi paraman, na ro ison hona ma. Ro ma hot son. Uda siokta. Jadi asa dibege dongan, martangitangian hita, ninna rohangku amang ketua, ho ma manjou. Asa dos rohanta. Nangkin i patorang hulahulanta lima sipatupaonna. Parjolo sian Sotaruncol, bapatua si Melani. Sian anggi doli Ompu Sigontam ise nangkin. Rap ma tusan, unang rangkak hamu. Sian anggi doli Ompu Silobu. Ompu Melati masuk. Ama ni Kalamsa muse sian, masuk si ama ni Kalamsa nangkingan dua nai. Ise do? Eh? Ama Diba tuson masuk. Ama Niko do? Masuk i tongatonga. Maju saotik. Ima rasa repak. Barusan nai nangkingan. Nga piga? Baru masuk Ama Rinda sannai. Gabe pitu nai tulang na tiop hamu kan. Pitu tulang dang i. Adong do ulos sian Sotaruncol lima nai. Unang sai marsiuluan roha hamu tu ahu. Ise na sai nangkin naeng masuk? Ama Rani masuk. Ompu Rian nangkin tong masuk. Marjojor jo isok hamu. Annon gabe luluanmu ahu. Geser hamu muse saotik, geser. Marindaan tu son, ho siangkangan do. Asa jujur anu sude. Na sian tulangta on do, aha pe. I nama tong. Lot ma masuk Ama Liberto ma sian nai. Ama Liberto, ho do Ompu Gepi. Ulos i ndang sae, saris do. Ise dope? Ama. Nga tolu roha. Painte jo tong. Ise dope? Ale Ama Liberto nga masuk sonari. Ama Liberto. Nga tu dia laho? Anggo mulak go. Ompu Agape do? Daong, buti do hita. Alai sai mulak-ulak do i jolo ni natuatua rangrangan. Na ria i pe marrapot, ise na sering ro tu rapot dohot mangulahon on, i do manjalo ulos. Dung saonari, laho manjalo ulos hita margulu, tia do hamu ro huida. Molo ulos on, unang gulu ison hita. Na ria i pe ise na ringgas laho mangula-ulahon on, i do manjalo ulos. Boha do i hamu panitia nami dohot natuatua nami? Molo manjalo ulos on sude margulut. Mangula-ulahon on nantoari sada torus marrapot ndang ro. Molo ulos on do sude asa rinsi hita, ndang harisan on. Tumagon ma jut rohamu tu ahu saonari, alai tumagon tapaet. Jadi songon i ma di hamu hahanami. Sai margulut, ndang be, nga jo, sogot ma dokkon. Hita na manggulut pasupasu do. Boha ma asa sahat denggan hita do pabotoboto hita. Unang sampe i jolo ni tulangta on. Ninna rohangku nang nirapothonmuna i, i ma i mardalan. Gabe jala horas ate. Gabe piga ma nang tulang i? Jadi piga ma nangkin i? Si Ranim dos tabu. Nga be? Masuk hamu sini. Ai alani do. Ama ni Hendi pe so dapotan dope. Ise na sering ro tu mangula-ulahon i do hita, ndang sai marompuompu. Jadi sude rise, so hea ro marrapot. Ro marhobas i ningon, godang hian karejo. Dung manjalo ulos songon on sude. Jadi songon i ma di hita ate, ahu nga lam murobot ari, tutup na lubang langkai na roncit. Di na hurang lobi, di angka cara dohot pambahenan dohot di na hurang pas, di angka ulaon marulaon malambok pusu ma. Mulak-ulak ma songon na mangusabotohon angka raja bolon. Ndang apala une masipatarias hita dison disi. Alai tu pudian ni ari, ba, adong ma perubahan. Perubahan. Jadi i do pangidoan nami. Jadi on pe nuaeng nga piga naung tota naung di sini ma. Nga be. Sada. Ise? Ise? Ai na, Pak. Akan. Si Tabo nangkin manjalo, naeng marjolo masuk ho. Parraon be goarna. Ise dope? Tapasigop, tapasigop. Alai na sai sering ro tu pesta on, unang sai ro na so huida. Holan ro sahali naeng manjalo ulos. Nunga be. Nga, kira ma amang, kira ma. Masuk ho tusan amang. I ma. Nga. Ho manjalo do ho? Painte, painte ma miko, manjalo do ho asa hukira. Ndang mangabotan dope ho ninna. Tunggu dulu, nga, tenang jo. Nga be, tenang jo. Sada, sada, masuk. Ison ho, tongka songon i tulangta ison. Tongka songon i tulangta ison, paso ison. Nah, nunga be. Masuk ho. Satingkos hita. Lumobi hita di pomparan ni siangkangan. Nga sada, nion sada. Hamu sada. Dua. Tolu. Opat. Au do nata tahe. Lima. Au ra tangkas hutanda bah, unang gabe pilit. Onom. Pajolo amang. Pitu. Pajolo, pajolo. Nangka hadoli bodo geser otik molo songon na. Pitu. Ualu. Sia, on do inanta tong. So tung asal dipaboa ho maksudhu. 10, nunga dipaboa. 11. 12. 13. Boasa i pudi baen ho? Sia do i, ya. 13 nangkin, 14. 15. Inang? Sahalak, 16. On, 17. Olat ni on do? 17. 18. 19. 19. Jadi hita, pomparan ni ompunta, nangkin hupatarias tangkas di punguanta, naeng ayat nangkiningan i gabe sipatu haringgason, hohos hagogoon laos dahuluk hasangapon di hita. Baen hamu di pusta hamu ningku nangkin. Asa martua hita, tong maingot hamu ate, angka raja bolon ate. Jadi songon i ma tulang, 19 ma sipasahatonmu. Jadi piga nai na hurang, pasahat hamu tu tulangta. Moru lima. 14 ma boti. 14, lehon hamu ma 14 nai. Nga be, nga be, hahang, nga be. Sannai. Ama ni Kris, bapak ni si Kris, Josephine. Josephine. Ama ni Kris, ro ma tuson. Si Josephine. Masuk damang. Nga i dia. Molo dung digora dua tolu hali ndang disi, berarti naung mulak do i. Naung marhehe na uli do i, jadi molo marlopi pe annon pasahat hamu ma. Molo na ingkon na ison on do, na ison on ma. Baen hamu kesimpulan. Adong do isi gantian, ni on hape amongna. Ai dia do sintuanta on. Ison ho amang, ison ho. Ison. Ba huhut do boru Anturi, ala ho huhut do isan ho. Iuk suru ho marrapot. Isan ma ho, isan, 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 isan. Di lambung i amparam i. Nga be. Ai boru Anturi do ninang, nantulang. Pageser hamu. Unang sai songon i parjongjongmuna, pageser pading. Sada, sapasang do hamu kan? Baru, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 18, 19, 20, 21. 21. Boi do nantulang, deba mangulosi nantulang, ndang holan tulang i. 21. Takhira jo, sada, dua, tolu. Ai pulik do on nuaeng. Ndang, maksudhu sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, lean hamu lima nai. Asa nasida mangatur, lima nai. Ai 21 kan? Ni on, ai sintua. Ni on. Tolu tamba dua, lima. Ise dope? Adong dope? Ise? Si Gordon. Dia ni ama ni Berton, ompu aha? Tambai sian nai. Masuk muse on, on, nasida parumaen on. Mewakili. Sian nai, gabe sian nai, sian nai. Saparsioran mewakili, ison do, dia. Nga i dia, ulos i. Gabe sian nai ate. Ni on. Tuson, tuson. Gabe tiga nai, si Riki, ise si Riki on? Ama ni Hokma, ise i? Nga i dia si Riki? Nga jongjong isi. Nga. Nga be angka raja ni hasuhuton. Nga be. Boi do dohot nantulang nami manguloshon. Halak tulang on boi dua diuloshon, ison do nantulang i. Kan i do nuaeng. I dia nantulang i? Maksudhu boi do dua mangulosi. Nga be. Oke. Adong dope? Ise dope? Ise dope? Oh. Sian nai ulos i, sian nai, lean hamu. Lean jo amang. Siahaan na bolon, lean jo sian nai ulos i, sian nai. Sian nai, tu hulahulanta. Tamba i san muse. Lean ma tu hulahulanta. Nga be. Nga be. Asa tamulai. Nga boha angka amangboru dohot angka namborungku? Nga boi be singkop hamu nuaeng disi? Jadi songon i ma. Tulang na basa. Molo pe diberengko hami anakkonmu nuaeng songon na purpar pardedorpi, mambaen tu di posna do i, nga itanda ho be watak ni hami gellengmu kan. Olo, amangboru, olo. Alai pangituai do anggo pinarsintana. Olo. Jadi on pe rajanami, dung simpul annon dipasahat hamu ulos. Dohot. Santabi jo amangboru. Didok roha nian jolo hupasahat hami ma jo hira ani na huti-huti hami. Olo. Maksudhu songon on, asa unang maraha do annon. Pasahat hamu ma parbue pir. Anggiat pir pongki bahul-bahul pansalongan. Pir tondinami, lujulujuna sapanamotan nang di hamu. Pasahat hamu dengke na mokmok. Dipasahat hamu muse ulos. Balu muse ro hami. Baru hamu ma paampuhon. Nga be tulang. Oke, amangboru. Hamuna ma paampuhon, hamu do hulahula parginjang dison. Olo tulang. Amangboru na basa. Adong dope tingki on. Asa sude hita marlas ni roha, hamu angka amangboru, namboru nami. Maksud nami songon on ma nian amangboru molo suman. Nangkin eme na marlundu, na binoan angka nantulang nunga dipasahat. Gabe. Asa hupasahat hami jolo ganti ni dengke na mokmok tu hamu angka amangboru nami, namboru nami. Olo, tulang. I ma jolo didok rohangku, na hatahon damang. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna, bere nami, pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon di bagasan tingki on. Molo hubereng hami sian ulaonta di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat naeng ro dipaujukhon hita di bagasan botari on, di bagasan las ni roha do hita saluhutna, rap dohot hamuna sude angka bere nami, pomparan ni Ompu Sohuturon. Jadi di bagasan tingki on, di naung ro hami, angka tulangmu, angka nantulangmu, i ma mamboan eme na marlundu tu hamuna bere nami saluhutna na hupandoki hami. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on marlundu ma di angka na jinama ni tanganmuna, gabe ma na niula ni tanganmuna, sinur hapapahananmuna. I ma tutu, tulang. Asa boi tongtong dope, umbalga sian on dope, na naeng sipatupaonmuna tu angka ari na mangihut on, laho mangadopi saluhutna di angka hamuna na mardongan tubu, maradophon hami angka tulangmu, hulahulamuna saluhutna, tu joloan ni ari on. Gabe. Sai maminta mamasu ma Amanta Debata, sai dipasupasu ma hamuna saluhutna, pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon tu joloan ni ari on, sai anggiat ma marlundu ma saluhutna nasa na jinama ni tanganmuna, gohan nami ma songon hata ni natuatua, asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondimuna saluhutna, pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon, donganmuna, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Gabe, i ma tutu. Suang songon i do angka amangboru di bagasan tingki on, i ma songon dengke sahat, dengke sitiotio, i ma na binoan nami, na binoan ni angka nantulangmu di bagasan tingki on. Asa anggiat ma tongtong marhite ulaonta di bagasan sadari on, sai tiurtiur ma dalan ni angka pansamotan di hamuna saluhutna bere nami, sai udur hamu tu dolok tu toruan, ia tu dolok pe hamuna dapotan aek na tio, ia tu toruan pe hamu antong dapotan ampan bagasan. I ma tutu. Asa anggiat ma tongtong marhite ulaonta di bagasan sadari on, lam mamasumasu Amanta Debata di hamuna, boi hamuna tu timbona tu ganjangna angka umurmuna, boi tongtong begeonta di angka barita hagabeon, barita di angka pangkat hamajuon di tongatonga ni saluhutna pomparan ni i ma bere nami Ompu Sohuturon i. Asa molo tung pe songon on tipisna di dengke na mokmok dohot dengke sahat na hubahen hami angka tulangmu. Pos ma roha, ndang na mangulahon tois hami. Molo tung pe di rohamuna mangholit hami angka tulangmu, sai anggiat ma tu joloan ni ari on laho ma na huholit hami. Asa dohonon nami ma, sititip ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon i nuaeng tipis ni dengke na hupasahat hami tu hamuna saluhutna pomparan ni bere nami Ompu Sohuturon, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. I ma tutu. Pasahat hamu ma dengke i, boru nami, boan hamu tusi dengke on. Baen hamu tu biluk sipaenan satallang annon. Boan hamu, nga dia boru i? Ah, i do. Boan ma amang, boan ma amang. Uduti ma tulang. Mauliate. Andorang so hupasahat hami tu hamuna angka amangboru nami, namboru nami, pomparan ni amangboru nami na mora i, Ompu Sohuturon, rap dohot pomparan ni namboru nami. Amangboru, namboru, i ma las ni rohanta, i ma uli ni ulaonta on, torop maribur hamu pomparan ni amangboru nami na gabe. Nangkaningan boi do dibilangbilangi roha nami, i ma dung ro hami bona tulangmuna sijalo sombasomba. Toho do tutu. Di bagasan las ni roha hamu hubereng hami, ria do hamu, renta hamu, ndang na marsigulut, ndang na marsiunang-unangan, na pataridahon i ma na torop maribur pomparan ni amangborunami na gabe. Angka amangboru, andorang so pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, dison hami bona tulangmu, i ma sijalo somba-somba i. Dia jongjong hami dison, di pogu ni alaman on, pangantaran ni anak parembasan ni boru on, di jolo ni jabu simanguliman na sangap na martua sigomgom pangisina. Amang na malo nami, gondang ogung bahen ogung, ogung. Nga rade hamu amang? Mauliate. Amang na malo nami, dison hami bona tulang ni amangboru, pomparan ni amangborunami on. Jongjong di pogu ni alaman on mangkalashon ulaon pesta peresmian manang tugu ni amangborunami Ompu Sahuturon. Didok na tua-tua, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang jolo gondang mula-mula, padomu damang tu gondang somba ni on panandokina, tangkas baen. Buhui amang, buhui. Mauliate ma amang na malo nami. Nunga dibaen ho gondang na hupangido i. Sibulung ni bulu, sibulung ni hopo-hopo. Amang pardola pargonsi raja ni pangomo. Malo pe ahu, malo pe hami, ummalo do ho. Ia pangidoan nami nunga dibaen ho. Alai andorang so pasahat hami ulos on di hamuna pomparan ni amangborunami Ompu Sahuturon, Ompu Sahuturon na gabe. Tarida ulaon di bagasan sadari on. Didok na tua-tua, tampak nga do tajomma, rimitahi do gogona. Tarida di ulaon na pinatupamuna di bagasan sadari on, i ma na mamestahon di tambak ni manang di sogit ni amangborunami Ompu Sahuturon i, na dipahehe hamu, las dipanangkok hamu. Amangborunami Ompu Sahuturon dohot namborunami dohot angka pomparanna, tu batu na pir, tu rihit na marlampis. Asa anggiat ma antong tu pudian ni ari on, pininta ni ulaon sadari on, mangkirap sian na dao, manjonok sian na jou, panggabean parhorasan, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu sisada ulaon pomparan ni amangborunami Ompu Sahuturon i, lunju-lunju nang pansamotan. Ima tutu. Asa amang na malo nami, asa baen damang ma jolo gondang liat. Anggiat tu liat panggabean parhorasan di pinompar ni amangborunami Ompu Sahuturon i rap dohot angka nasida na marhahamaranggi, las pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat dapot songon didok ni natua-tua, asa ampang siopat suhi do solup siopat bale. Tubu ma di pomparan ni Ompu Sahuturon angka anak na uli dohot boru angka na gabe. Ima tutu. Asa pinggan putih panibala ni dengke daong tu tingki na naeng ro. Tubu angka anak na uli di pomparan ni Ompu Sahuturon, dapot nang harajaon. Ima. Asa nuaeng pe amang na malo nami, baen ma gondang liat, asa hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu angka amangboru na boru on. Baen damang ma, baen jo arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Laos liat ma tulang, tusan. Ro amang. Jon, jo. Ro hamu. Non na tulang. Maradi jo hamu sana non da, udah siap. Oke. Lihat ma tulang. Ro ma amang, ro ma amang. Lihat muse tulang tu sabolaan. Olo, nyo, nyo. Oke. Maradi jo hamu san nong ai. Asa siat. On ma tulang, on ma. Tolu nai, tolu nai. Lema tu tulang, tolu nai. Na tulang. Ape tu tulang. Tenang. Abe. Sanai, sanai. Paisa, paisa. Jadi songon i ma parsahat ni ulos na tu hita. Molo pe masijoloi, masipudi, sarupa do pangkorhonna ate. Di hamu pe tulang nami, las roha nami di naung pinasahatmuna ulos na ganjang i. Maminta ma antong i di ganjang ni barita gabe, barita horas di hami angka anakkonmuna. Saotik amangboru. di hamuna amangborunami, pomparan ni amangborunami na gabe i Ompu Sohuturon. Tangkas do hubereng hami, i ma pomparan ni amangborunami Ompu Saniang Naga i. Boha angka amangboru, ala huhilala hami hamu angka na marhahamaranggi na mangula ulaon on, boha angka amangboru, asa hupasahat hami jo ulos i ma tu ibeberenami pomparan ni Ompu Saniang Naga di hamu angka na marhahamaranggi. Boha angka amangboru. Gabe ma angkupmi na horas, ndang dao i amang, alai molo ndang sahat, anak ni Saniang Naga tunggal do hita na martinodohon. Jadi bereng tarombo dang i. Nunga tulang, nunga sahat ma na uli na denggan i, ama mangalusi, alai atik pe hupasahat hami soara on tu hamu hasuhuton. Mauliate. Amangboru, saotik, ndang na mangorui sangap, ndang na mangorui tua. Ala huboto hami tangkas, ia anak ni ompu amangborunami Ompu Saniang Naga tunggal, i ma Ompu Sohuturon dohot Ompu Parumbal Bosi dohot angka hahaanggina. Didok rohanami amangboru, molo une di roha ni angka amangborunami, sian las ni rohanami na mangulahon ulaon on, pasahatonnami ulos tu pomparan ni amangborunami. Boha angka amangboru? I ma da tulang, rajanami, na uli jala na denggan do i. Alai on nuaeng jolo husungkun ma jo bendahara ni ahanami, resoknami. Ndang i mansai lam sian do rohanami, ai hami do. Ate. Didokkon hulahulanta, adong dope ulos i dua. I do. Ai amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Hami pe las ma rohanami, ai hami do on. Denggan ma i di sangkapmuna i, pasahat hamu ma jo tu pomparan ni hahanami dohot angginami. On ma, ompu marhata. Alai hatopan ma amangboru, hatopan. Ai dua do. Maksudhu amangboru, sada panjaloon ma nasida, hatopan ma hubaen hami. Amangborungku na burju, na hudok asa sada hamu, hamu angka ibeberenami pomparan ni amangborunami, sali manjalo ma nasida, hatopan ma hupasada hubaen hami. Tulang, na bagak do na nidokkonmuna i, pasahat hamu ma nga i boan. Ala halak on sada i Jakarta, sada Sulawesi. Jadi ingkon diboan be ulosna i do. Olo. Jadi mauliate ma. Jadi santabi ma jo tulang di sahala dohot tuamuna. Asa hujou jo hahaanggingku pomparan ni borum na gabe, berem na gabe. Olo amangboru. Dison hita manjalo ulos sian hulahulanta. I ma sijalo bona tulang manang sombasomba nomor sada. I ma simatua ni Ompu Cahang Mataniari. Dison hita. Saonari pinasahat ma tu hita parumbal, alusi hamu sian i. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta na gabe i, Ompu Sinang Naga. Hubege hami bungka ni roha ni hulahulanta Sianturi Raja i di hita pomparan ni Sinang Naga. Molo ahu, molo angka na uli sian hulahula jaloonta do. Alai sesuai dos ni roha sian hita natuatua, pomparan ni anggi dolimu parumbal. Molo pe hahadoli hasangkotanna, naung rap manjalo ma hita, songon i ma sian hami atas nama pomparan ni parumbal. Mauliate. Hurang dope diantusi amang na hudok i. Tulangta mangalehon manang pasahathon di las ni rohana tu hita ianakhonna na marhahamaranggi. Sebenarna tulang, sia hami beremu. Alai tolu ma hami na dison nuaeng na pit marhuta manang tinggal. Ai godang do hami beremu, alai angka i pangarantoan. Jadi sada ma hasuhuton, i ma Sohuturon. Halak on ma siangkangan. Pangahut sibuat goar, hami Sipetolu, Parumbal. Adong nangkin sada nga mulak, i ma Niantan Laut si nomor 4. Didok hulahulanta, sada ma tu hamu pangahut sibuat goar, sada ma tu Parumbal Bosi. I do umbahen na hugora hita Parumbal Bosi, dos rohanta manjalo ulos sian hulahulanta. Jadi di hita pomparan ni ompunta Parumbal Bosi, ra adong dope angka tingkat ni natuatua nami, di hamu angka natuatua nami pomparan ni ompunta Parumbal Bosi, tuson ma jo hamu angka amang, asa tajalo na uli na denggan sian hulahulanta. Jadi songon on ma i, dos ma rohanta. Tajalo ma na uli na denggan sian tulangta, hulahula i raja i Sianturi, sian dos ni rohanta. Molo pe tung nuaeng uda hasangkotan ni ulos sian hulahulanta, naung sisada jalo ma hita, songon i ma pandohan sian hita pomparan ni Parumbal. Botima. Mauliate, ndang disi angka donganta i. Jadi molo hasangkotanna tu ahu, laos aha do hasahatanna maksudmu? Unang holan hasangkotanna i do maksudhu. O, hasahatanna gabe jala horas molo i dos ni rohanta ma i da. Ulos sian Parumbal. Na, amang. Jadi mauliate ma di hamu angka tulang nami, asa hujou jo hami na marhahamaranggi. Jadi laos songon i ma di hita pomparan ni ompunta pangahut sibuat goar na adong dison, ro jo hita tuson. Pomparan ni ompunta pangahut sibuat goar. Pangahut sibuat goar, didok roha, masijouon ma hamu, ndang i do? Jadi hita Parumbal, didok damang nangkin nga pasahatanna tu ompu ni si Margaret sian tulangta. Didok roha, nangkin antong adong sada tu hita, Ompu si Porhoas, hasahatan ni ulos. Ndang i do? Jadi nangkin nga pasahat aha dolinta, didok roha anggi doli i, asa marbagi rata hita di angka pasupasu sian hulahulanta. Nang pe ulos, dison do nuaeng angka hadolinta sian angka hata sian Parumbal. Pasahat ma tong tu hita angka na marhahamaranggi. Tu hami nangkin Ompu si Porhoas nga adong sada hasahatan. I ma na jalo ni Ompu Margaret. Nga dos rohanta sian ate. Jadi molo holan tu hita annon da ba, tajaga tu pudi. Holan dialai Ompu si aha do dua inna, kan i do nuaeng. Jadi didok roha, hamu ma hahadoli dohot angka anggi dolinta mardos ni roha sian pomparan ni Parumbal. Tarsongon i ma pandapot sian ahu, dos ma rohanta sian ate. Mauliate. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni Parumbal Bosi na gabe. Hombar tu pangkataionta di so dos ni roha, sian atas pomparan ni ompunta si nomor 2 nunga dos tahe. Jadi di hita pomparan ni na on ma i, Ompu si Gumara, Ompu si Dompak, Ompu si Paruma, Ompu si Dari Setan, Ompu si Doaksa, Ompu si Penahar, ro jo hamu tuson asa tapados tahinta angka dongan tubu. Hupasahat hami hata on tu hamu, tu anggi doli. Jadi mauliate ma hahang. Ala kebetulan hami sasiampudan nuaeng, hupasahat hami tu dahahang ma manjalo sian Ompu si Gumara, sidok boti ma hami sian pomparan ni Ompu si Binahar. Jadi mauliate ma di pomparan ni anggi doli Ompu si Binahar. Di hita pomparan ni Ompu si Dompak, Ompu si Paruma, Ompu si Dari Setan, Ompu si Doaksa, marsoara hamu angka dongan tubu. Gabe jala horas. Molo pe tung annon ahu hasangkotan ni ulos sian tulangta, na rap manjalo ma hita disi, mauliate ma di hita, botima. Jadi tu jolo ma hamu, tu jolo tusan. I ma tong, i ma na tusan. San ma da amang, san. Jadi hamuna ma ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita angka na marhahamaranggi. Di joujouta tu hita pomparan ni ompunta Pangahut Sibuat Goar. Di jou hita, hita laho manjalo ulos sian hulahulanta. Jadi molo hami, hita pomparan ni Pangahut Sibuat Goar, ndang pola goaranku marompompu, sisada hata ma hita tu abang ompu di ama ma hasahatanna. Ndang holan hasangkotan dohot hasahatan do amang. Sidok boti hami. Nga sada hami. Ala dison do hita angka na marhahamaranggi, manang na denggan i, hupasahat jo tu pomparan ni, eh? Ai dos ma rohamu angka amangboru, mamereng tingki hita. Jadi, gabe ma jala horas. Nunga amangboru, mangarade ma hamu. Gabe tulang. Jadi mangarade ma tu jolo. Tu jolo ma hamu, tu jolo. Tu jolo ma, Ompu Letare. Tu jolo. Sada panjaloan ma hamu, sada panjaloan. Nga rade amangboru. Nga tulang, baen tulang ma na uli da. Amang na malo nami. Martamba na uli, martamba na denggan, marlapislapis hamoraon dohot hagabeon di pomparan ni amangboru nami sada hasuhuton on. I ma tutu. Molo marulaon hahana, anggina do di na mangulahon, marulaon anggina hahana do anggo na mangulahon. Nuaeng pe amang na malo nami, asa huulosi hami jolo pomparan ni amangboru nami on. Baen jolo gondang i na marhulahula marboru. Boi amang, boi. Gabe ma jala horas. Songon i ma angka amangboru, ulos na ganjang sian hami angka tulangmu, ulos sitorop rambu, anggiat ma ganjang di hamuna barita gabe, ganjang barita horas. Anggiat ma songon torop ni rambu ni ulos na hupasahat tu hamuna, sai torop ma angka pomparanmuna tu angka ariari na naeng mangihut. Nuaeng pe tung songon i pe ulosi, mangulosi badan ma di hamu i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hamuna. Songon i ma hata sian hami angka tulangmuna, gabe jala horas, boti ma. Santabi ma raja bolon. Molo sian hami nunga tung las daging dohot tondi nami manjalo ulos herbang, ulos na ganjang na pinasahatmu angka raja bolon. Anggiat ma tu angka tingkitingki na naeng ro, boan hamu hami tulang di tangiangmu, asa boi unsangap hamu hulahula nami di angka ulaon na denggan i pasangapon nami. Tulang na basa, hami atas nama Parumbal Bosi. Molo pe ndang tarjojorhon hami hamu angka raja bolon, molo pe holan ma situak na tonggi pasahaton nami tu raja i, halashon tulang, halashon rajangku ma i. Songon i ma pangidoan dohot elek nami. Boti ma angka raja bolon. Gabe jala horas amangboru. Mauliate amangboru. Jadi didok roha amangboru, songon i ma, gabe tulang, songon i ma adat sian hami angka tulangmu, nuaeng hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Mauliate ma raja nami, dituturi hamu do hami ianakkonmuna di angka ulaon marulaon maningkopi ulaonta di ari sadari on. Ninna roha nami raja nami, jolo ro ma hami marsomba tu hamu hulahula nami. Manang na songon dia pe pangalahona raja bolon, malambok pusu ma hamu. Jangkon hamu ma na uli na denggan sian hami ianakkonmuna. Laos marhite on, ro ma hami mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Manang na songon dia pe pangalahona raja nami, las ma rohamuna. Sidok boti hami raja nami. Gabe jala horas amangboru. Asa on pe amang na malo nami, naeng ro ma hami mandapothon raja i, tulang nami Sianturi, pomparan ni Ompu Raja Hombar. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi, laos padomu hamu ma tu muse tu musik sabangunan, asa tung dua bangunan jo hupangke hami hulahulamuna i laho pangkeon nami, baen damang na ulina i. Ogung dohot musik. Gabe. Hombar di hamu tulangnami, somba-somba nomor sami, tulangta, laos disi ma tong jambar ni paribannami. Mauliate, amangboru. Jadi songon i ma rajanami. Di naung hampir singkop simpul ulaonta. Di ari na uli di taon marhehe. Di naung binuhul ni hasuhuton on. Nunga hujangkon hami hata na uli, hata na denggan sian hamu. Di hata ni angka hata na uli na denggan i sijangkononnami angka raja bolon, anggiat ma i marurat marparbue di hami. Boi non i gabe sulunami di na holom, laos tungkotnami ma tong i di na landit. I ma di hata pasu-pasuan na pinasahatmuna tu hami. Tagan so ipampuhon hamu dope rajanami hata na uli hata na denggan i, mauliate ma dohononnami di siala saluhutna. Asa on pe rajanami, tung songon i pe nangkin caranami laho mandapothon hamu tulangnami raja ni hula-hulanami, ndang tois manang holitnami raja bolon, tung i dope na tarpatupa hami. Asa sititik ma sihompa hodong lais ni ruma, tung songon i pe na boi hupatupa hami laho maradophon hamu hula-hulanami, godang ma pinasuna. Jadi sidok boti ma hami tulang, hita pe hasuhuton, hulala dison do hita mangampu, dung i dipahampuhon raja i annon tu hita, laos hamu pe ra tulangnami santabi ma di sahala dohot tuamuna, ndang merek dope hamu kan di lambungnami do hamu mangampu hami. Asa mangampu hita annon, baru manggompuli. Pinasahat soara on tu hita. Asa jongjong hita sude. Mauliate ma di hamu haha anggi dolinami, di naung pasahathon sabi-sabi tu hami bona ni hasuhuton. Laos songon i ma di hita saluhutna. Asa dipampuhon hula-hulanta, bona tulangta tu hita saluhutna, laho manggompuli ulaonta on. Asa marnatampak hita sude pomparan so huturon. Hula-hulanta sijalo bona tulang manang somba sada. Songon i ma ra sian hami hasuhuton, holi dok rohanami nian, asa huampu hami na jolo pampuhon tulang ma ra ate. I do haha doli anggi doli. Mula. Jadi di siala ni i, asa dos rohanta annon, laho huturon dohot borunami. Sijalo tanggalan sada dua tolu, asa dos rohanta, angka amangboru, namboru, laho manjalo pangampuon annon sian tulangta ison. Boha pandapotmu borunami sian i? Sada ma annon sian boru ate. Didok rohanami annon parjolo ma sian boru, manggohi ma annon sian hita pomparan ni so huturon, anak ngada tolu i ate, asa dos rohanta annon, hupasahat hami ma tu hamu, amungnami, laho mangampu hata pasu-pasu dohot mangolophon ma hita saluhutna. Hupasahat hami ma annon tu amungnami. Sada hata. Oke ma dang i. Saonari hupasahat hami ma tu amungnami Ompu Tok Mahita. Annon laho mangampu hata sian hita pomparan ni Ompu so huturon ate. Dos rohanta. Hupasahat hami ma tong tulang. Ampuhon hamu ma tulang. Mauliate. Andorang so hupaampuhon hami hata na uli, hata na denggan dohot hata pasu-pasu tu hamu angka amangborunami pomparan ni amangborunami Ompu so huturon i. Angka amangboru, boi do dapot songon nidok ni natua-tua. Parbue ni bosta na so marlaok bota. Na ingot do hamu di janji, jala na ingot do di tona. I ma na mangalean adat hamu tu hami angka hula-hulamuna. Marhite ringgit sitio soara dohot jambar na balga naung hujalo hami sian hamuna pomparan ni amangborunami sada hasuhuton. Anggiat ma tong asi roha ni Amanta na martua Debata. Di ringgit sitio-soara na pinasahatmuna sipalas roha ni hami angka tulangmu. Asa anggiat ma tong tu tiona parindahanmuna tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i ma jambar na balga naung hujalo hami. Asa dapot songon nidok ni natua-tua. Balga tiang ni ruma, Umbalga do tiang ni sopo. Nunga gabe hamu angka pomparan ni amangboru nami na parjolo i, sai gabe ma pomparanmuna angka na umposo. Ima tutu. Songon i ma hata di taringot naung hujalo hami adat sian hamu angka amangboru nami dohot namboru nami. Nuaeng pe di hita na marhahamaranggi, tulang ni amangborunta on, asa dos rohanta paampuhon hata na uli, hata na denggan tu pomparan ni amangborunta on saluhutna. Pinasahat ma tu damang. Ala naung dos roha nami angka amangboru, i ma di na paampuhon hata na uli di ulaonta di bagasan sadari on. Sian asi dohot holong ni rohana do hita saluhutna, lumobi manang hamu, i ma na mangulahon ulaon, na mangaresmihon tambak ni amangboru nami, na dipahehe hamu jala dipanangkok hamu tu sogitna rap dohot angka pomparanna. Marhite i ma angka amangboru dohot di namboru nami, di hami sisada hulahulamuna sian sombasomba i, nunga dos roha nami, nidok ni natuatua, sada silompa puli, dua silompa gadong. Tung sada pe hami na pasahathon hata na uli, sude ma na dapotan pasupasu. Ima tutu. Songon i ma amangboru, di ulaonta di bagasan sadari on, di naung andar ulaon na pinatupamuna, i ma na marhorja turun, tangkas do i huhilala hami, i ma di sada ni rohamu, di renta ni rohamu, dapot do songon nidok ni na tarsurat, ida ma ulina i, dengganna i, molo sahundulan angka na marhahamaranggi. Tarida do i di bagasan sadari on, sai anggiat ma tu angka ariari na naeng mangihut, di pudian ni ulaonta na di bagasan sadari on, anggiat dapot ma di hamuna angka hagabeon, dapot nang hamoraon, dapot nang hadumaon, tu angka torop ma pomparanmuna tu angka tingki na naeng ro. Di saluhut angka hata na uli, hata gabe, hata horas, hata pasupasu, na sian Amanta Debata na pinasahat ni angka dongan tubumuna, na pinasahat ni raja ni pamoruonmuna, lumobi na pinasahat ni raja ni hulahulamuna. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua. Asa patahi ni Silindung ma na pe di atas gadu. Di saluhut hata gabe, hata pasu na pinasahat ni angka amanta raja inanta soripada, tangkas ampu hamu martonga ni jabu. Ima tutu. Asa anggiat tuak ma i tutu di abaramu. Jujung di siparsambuhuanmuna di angka hata na uli, asa dapot songon nidok ni natuatua. Tutu ma inna anduhur, tiotio ma ninna lote. Di sude angka hata na uli na pinasahat ni angka amanta raja inanta soripada, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tinogu tu bonteanna. Nunga hupasahat hami hata na uli, hupaampuhon hami tu hamu angka pasupasu na uli dohot angka hata na denggan, sahat ma hamu na gabe jala sahat tu horasna. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna, gabe jala horas, boti ma. Mauliate. Di hita boru, dos rohanta, ro hamu nari. Sian i, sian meja i, ro hamu. Nga. Nga so pe hita. Andorang so huampu hami, parjolo ma tama dohononnami mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Lumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami, nantulangnami, pomparan ni ompunta raja i Sohuturon Siahaan. Sian hami borumuna, sian Tanggalan Sada, Tanggalan Dua, Tanggalan Tolu, dohot boru tubu. Mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Na songon i ma angka pelayanannami tulang, mangulahon ulaonta on, sian na saroha dohot pingkirannami, nunga hubaen hami. Tung songon i pe angka tulang, nantulang, na boi huhobasi hami ulaonta on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Asa ampuonnami ma hata na uli, hata na denggan, Lumobi ma sian hamu hulahula nami, tulang nami. Dohonon nami ma hata ni situatua na mandok, asa timbo do lohimu, toruna i ma mual tabu. Sude hata na uli, hata na denggan i, tangkas ma i annon ampon nami martonga ni jabu. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta on di bagasan dame dohot las ni roha, sahat ma hita on horas jala gabean. Ima tutu. Pinasahat ma tu tulang. Sahat ma hita ate, pomparan sahuturon sude. Amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, pariban na aleale. Lumobi di hamu raja i, raja nami, hulahula nami, tulang nami, Sianturi, dohot sude hulahula ni anakna na tolu i. Raja nami, inang soripada, di ulaon horja na huulahon hami sadari on, ndang tarbahen so adong hurangna. Marhitehite pelayanan nami tu hamu di sipanganon dohot siinumon. Raja nami, tung songon i pe na boi tupatupa hami indahan las dohot aek sitiotio laho panganonmuna dohot juhut na martan saudarana i. Ba anggiat ma pamurnas i tu dagingmuna saudara laho tu bohimuna na so sadia i. Ba horas ma hamu saluhutna, hulahula nami sude hamu na hupandoki hami, na humaliang, na humalohahon. Ba horas hami anakkonmu na patupahon. Marhitehite adat di horja sadari on, dipatupa hamu laos diboan hamu do tu hami angka anakkonmuna, di hita na marhahamaranggi, sipir ni tondi dohot angka ringgit. Mauliate ma di hamu saluhutna, raja ni dongan tubu, raja ni boru, aleale pariban. Lumobi di hamu raja ni hulahula hami. Ndang tarbalos hami saluhut pambahenanmuna i, asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Dibaloshon ma i tu hamu saluhutna marhitehite haulion ni pasupasu na naeng ro sijaloonmuna na patupahon na denggan tu hami na sada hasuhuton on. Umarga sian i dope arga situtu dipasahat hamu tu hami pasupasumuna. Tangkas do i hupangkilalahon hami marharoroan sian banua ginjang i sian Debata Amanta na martua i. Hamu songon wakilna pasahathon tu hami saluhut pomparan ni sahuturon on, anak dohot boru. I ma pasupasu gabe, pasupasu horas, pasupasu habisuhon hapistaran, pasupasu hamoraon dohot hasangapon. Nunga dipasahat hamu i tu hami saluhutna pomparan ni sahuturon, anak dohot boruna. Tu ari na naeng ro, rajanami, anggiat ma manjangkon badan dohot tondinami di angka ampe di abaranami, jala abing ma i di abingannami. Amang raja, inang soripada, mauliate ma hudok hami tu hamu saluhutna. Laos songon i mauliate tongtong hudokkon hami tu amanta pande. Ai denggan do dibaen hamu uninguninganmuna i, ndang marlaok, tung tiur do saluhutna. Mauliate godang ma di hamu. Nuaeng pe ampuonnami ma pasupasu panggabean parhorasan na pinasahat ni hamu saluhutna. Asa didok natuatua, turtu ma ninna anduhur, tiotio ninna lote. Hata pasupasu na sian Debata na pinasahatmu i tu hami, sai unang mose. Emma tutu. Asa harbangan ma dalan tu huta, tangga balatuk nangkok tu jabu. Hata pasupasu na pinasahatmu i, amang raja, inang soripada, tu hami na sada hasuhuton on, tangkas ma i ampuonnami martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, hupasahat hami hata pangampuon on. Dipasupasu Tuhanta ma, horas ma hita saluhutna jala gabean. Emma tutu. Mauliate. Nunga sahat be pangampuon ate, sahat ma na uli na denggan ate. Dos rohanta, manggompuli, marhaliang piga hali hita. Tolu hali. Maksud tulak, ison nama tulakta ma dison hita, ai molo marhasahatan halak i annon mulak nama nasida. Las on ma hasahatan, i do tong kelebihan ni halak on, laos satortor ma hita saonari. Ndang i ate tulang, songon i do kan? Na uli amang boru. Jadi songon i ma, hamu ma maminta gondangta ate. I nama, sian on nama, dos rohanta, puang. Jadi dos rohanta nangkin tolu hali marputar ate. Jadi disi ma mula-mula, disi somba-somba tu Amanta na martua Debata. Disi ma sian papaga na lomak, disi ma sampur marmeme, disi ma tong hasahatanna, disi ma sitio-tiona ate. Jadi on pe amang na malo nami. Amang Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, parhatata di bibir, parpustaha di tolonan. Hamu do guru panungkunan, guru pandapotan di angka ruhut nang ugari ni hajolmaon, tona na sian Amanta na martua Debata. Di ombas on amang raja paruning-uningan, parsarune na sitobus dolok, panggora na tandol di tano. Naeng gompulan nami ma tortor nami, asa anggiat manuai Amanta na martua Debata pinangido ni sahala raja inanta soripada, asa anggiat tu angka ari na mangihut, sahat saluhutna pasu-pasu na pinasahat ni amanta raja, badia ni inanta soripada, tu hami saluhutna, lumobi ma tu bona ni hasuhuton on. Antong amang na malo nami, di na laho manimpuli hami, mangido hami sian unduk dohot serep ni roha. Baen hamu ma di hami gondang mula-mula. Padomu damang ma i tu somba-somba. Laos disi ma baen damang tu sampur marmeme. Disi sian papaga na lomak. Asa tung lomak pandaraman tu angka na ari mangihut dapoton ni hahanami on tu angka tingki na naeng ro. Padomu damang tu hasahatan. Laos disi ma tong nang sitio-tio. Baen damang na ulina i. Tolu hali baru simpulan on. Unduk. Horas. Tapahinsa, unang gale hita. Marinjang, ai on nama hatiuronta. Pahinsa. Hundul. Hundul hita, hundul. Ra mandok tolu hali horas. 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 Jadi saut ma tangiangmuna i angka tulang ate. Gabe ma. Horas tulang. Bah. Jadi di hita parbius Sampuraga marsihohot, asa ro hita tu pogu ni alaman on laho padalanhon parjambaran na mabona ni hasuhuton dohot di hita na marhahamaranggi, panamboli, pultahan, dohot di hita saluhutna na marhahamaranggi. Asa dison hita. Di hita raja bius Sampuraga marsihohot. Bapak ni si Arjo, ama ni Arjo, ama ni Arjo, nang ho tu ginjang. Na umposo ma, ndang boi na tua-tua be tusi. Nang ho ma lae tu ginjang. Na, nangkok ma hamu. Nangkok ma bona ni hasuhuton. Sana hamu, sana, satangga nian, nian tangga. Ndang mardalan i saluhutna. Jadi di hita parbiusan Sampuraga marsihohot, taboto nangkaning ala nunga mardalan tanggana rungkung. Sungkunonnami do di hita raja bius Sampuraga marsihohot. Sadia ma tahe baenonta parjolo di hita raja bius. Di hita, di hamuna bona ni hasuhuton. Asa taadopi hamu raja. Baen hamu sada nai jo mik i. Di hamuna parmusik nami. Jadi ala naeng mambagi tambar ma hita te. Ama. Aduh. Boha, nga boi? Jadi sinungkun ma jo. Raja Bius, Sampuraga marsihohot, boha amang? Pinasahat jo mik on tu hamuna. Lean jo mik i sada. Jadi mauliate ma. Di na marpanungkun bona ni suhut nuaeng taringot tu parjambaran. Holan on sisungkunon nami tu hamu bona suhut nami. Boha do nangkaning tahe angka parjambaran tu borunta dohot angka berenta? Jadi molo jambar boru nangkin, las na manortor i nangkin kan, nga tadean be sude jambar nasida. Mauliate. Alai boha jahahonta dope, gorahononta pe ndang dope. Na marpanungkun do hami amang, tu hamu na suhut nami. Molo dung do singkop i nangkaningan, patos jadi ba tu jambar sohe nama ra. Ia, sohe nama. Olo. Tarsongon i ma pandapot sian parbiusanta. Olo. Jadi tamulai ma sian sohe ate. Gabe amang. Masih jarang-jarang hita, kadang-kadang nga tong aha, lalo-lalo be pamahaon. Olo, pajonok amang tu lampu i. Sohe ma on tu Ompu Pangahut Sibuat Goar. Ala aha do nda sian pamulta aha do, hita na marhahamaranggi do on. Khusus dope on da. Goramang ma, goramang. Annon ma annon marhuta-huta tabaen ate. Olo amang, olo. Oke. Jadi molo Pangahut Sibuat Goar, ndang ma jo, godang ma jo baen, annon pe marhuta-huta. Godang ma baen, baen sohena, baen sibukna. Torop so piga do, ai panambodinta do on. I do amang, i do. Panambodinta do on. Godang baen hamu. Ai otik nga ma parjambaran on, unang mabiar hamu. Pakaluar sude sohena sian plastik i. Ndang adong tu aha isi i. Hurang i, ndang hurang, hurang. On nama jolma, ndang adong pe, ai so na marjambar hami. Unang pola mabiar gamak hamu. Marjambar do amang suhut ah. Oke. Baru pinasahat ma sohe tu parumbal bosi. Ala torop butong hamu bah. On do na torop, denggan baen hamu. I do, denggan, denggan tabaen, denggan. On nama jambarmu sude. Ingkon boi bagionmu. Malo hamu hasu, malo hamu isi. Hurang gobe ra iba, boha di, nga boi. Baen hamu sibukna, baen hamu sibukna, unang holan holi-holi. Oke. Unang gamak hamu isi. Baru parumbal. Olo. Boha amang. Ba sungkun hamu, boha hata ginjang da. Ingkon boi bagionmu. Olo, ima. Molo tung aha annon, molo hurang ate, jalo annon. Jadi, anggo on sohe ni Antan Laut, ba, nga taboto, ba, sohe ni Antan Laut, ba hamu. Ni Antan Laut. Tambai, tambai, tambai. Ah, oke. Baru lama muse sohe tu Pangkomat. Ni Antan Laut nga be, Pangkomat ma. Anggo si Raja Tarigan nangkin asa pasahat ate. Pangkomat, Pangkomat. Baru nga be dapot be hita marompu-ompu ate. Tabaen ma marhuta-huta ate. Olo amang, olo amang. Jadi, tu Bahli Balo Sada ma jo parjolo ate. Piga hamu? Bahli Balo Sada. Bahli Balo Sada. Piga suhutna? Hutanta, hutanta. Piga, piga? Dua. Piga suhutna hamu? 34. 34. Oke, kira hamu pas da, unang aha. Oke. Bahali balo dua. 2.15. 2.15. Bahali balo tolu. 3.13. Bahali balo sada ni palastik, boleh hamu jo anak palastik. Bahali balo sada ni amang sahat. Bahali balo dua kan? Tu dia boleh. Bahali balo sada. Jalo hamu i. Bahali balo dua nama tong. Bahali balo tolu nama, bahali tolu. Bahali balo dua nga sahat. Oke, oke, oke. Apa? Lumban Pagaran. Bahali balo tolu sahat do be amang. Jalo bapak ni Orel. Seperti jalo. Lumban na uli. Lumban Pagaran ale. Ndang gabe, ndang gabe. Oh, Lumban Pagaran, Lumban Pagaran piga? Lumban na uli. Lumban Pinasa. Lumban Pinasa saotik i. 1,5 baen. Baru Tornauli. Tornauli. Dia, dia son, dia son. Dia son. Abe. Jadi nga hira isi be dapot marhutahuta. Ala nangkin molo seksi sude nga mardalan sude da, ate. Seksi holan huria na marhasuhuton nama. Huria na marhasuhuton. Oh iya, iya, mas, pengen tambah situ. Oh, itu. Iya, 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 pas, pas. Abe. Jadi, nangkin lupa tutu bah, Karang Taruna. Karang Taruna mang, abe. Atau pe dibuat aja. Inganan, lek hamu jo, lek hamu jo tampa panganan i. Tu dia di? Katolik, Katolik. Karang Taruna. Torop bona angka naposo, keamanan, keamanan do on. Jadi, pinasahat ma jo ale-ale tu Ompu Raja Dolok Silitonga. Ale-ale nami Ompu Raja Dolok Silitonga. Eh? Sian dosa soe baen ma. Baen sibuk baen soe. Malo baen mantong marahana. Unang. Abe. Patuholing. Patuholing. Jadi asa, Oh, adong, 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 adong. Sabar hamu do, parmisi di dalam i. Alai tadi tamba jo pargonsi bah. Unang asa naeng laho nasida. Denggan pe hamu, anu, anggo pargonsi. Pargonsi. Dohot asing do pargonsi, asing parmusik ah. Denggan baen hamu, aru-aru nai do baenonmu sai. Sibuk nga i baenonmu. Sibuk nga i da ba, sibuk nga i. Ndang sibuk, unang holi-holi ba, sibuk, sibuk. Sibuk nga i do, sibuk nga i. Ndang boi holi-holi si. Ai na ditanggohi hamu do sude, ndang unang ipal-ipal. Sai sibuk baenon lah. Agu, tambai jo tuan nami. Nga tiur ulaonta sadari on. Denggan tabaen. Pargonsi, parmusik. Ah, parmusik. Ima tu parmusik, pa ma. Daong, kayak apa? Dua i, dua. Baru, ba, on ma tong, ai sarupa ma i peralatan on ma muse. Peralatan on. Jolo sae ma i. Oke. Abe. Lihat, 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 lihat. Peralatan, tu meja lihat, tu peralatan, peralatan. Peralatan. Lae, peralatan. Jadi, jambar na balik on nama te. Anggo pe? Molo dung do hira singkop. Molo dung do hira singkop amang, jambar na balik i ma. Molo dung do hira singkop be. Laho ma hita panamboli. Panamboli ma on tu pangahut sibuat goar, parumbal bosi dohot Ompu ni Antar Laut. Tompashon ma. Horas. Pultaha tu pangkomat. Pangkomat. Jalo hamu amang. Gabe? Gabe? Ulu-ulu ma on sambola tu Ompu Pangahut sibuat goar. Gabe jala horas. Sarupa sama dengan. Ulu-ulu ma on tu parumbal bosi. Sambola. Oke. Na marngingi ma on sambola tu pangkomat. Na marngingi sambola tu pangkomat. Na marngingi sambola tu pangkomat. Osang na marngingi sambola nai tu ni Antar Laut. Bege hamu, na marngingi sambola tu pangkomat, na marngingi sambola nai tu Antar Laut. Nga be? Oke. Osang ma sambola muse tu pangahut sibuat goar. Osak sambola nai tu parumbal. Gabe jala horas. Gabe. Sitoho haehae. Tu Ompu Diama Siahaan. Haehae. Ompu Diama. Ompu Margaret Siahaan. Ompu Margaret. O, Pangkomat. Pomparan ni ompunta Pangkomat. Pangkomat, bojo, boto, ngasih tu hita ti. Nga be, nga be, baen, buat ma i. Nga dos roha, nga dos roha. Nga be, sian nai ma tu ama ni Paornom. Nga opat. Ama ni Paornom. Nga be. Ndang boi, sasap jo tu tukang. Sasap tu tukang dohot panambak. Dabu ma sadi dua i. Boasa botomu i? Boasa botomu i? Dia dong sing. Dia coba, coba, ya. Coba. Coba, coba. Abe. Ungkapa tu raja. Jambar Paniroi, denggan-denggan ma, asa sibuk ma dope hamu on. Paniroi parjolo da. Nga, lian. Sada, sada da, denggan. Paniroi ma tu ketua, ama ni Pirton. Bah, unang jo denggan do, bah. Buti do, buti do. Denggan be hamu tuan nami. Sekretaris, ama ni Marta. Denggan atur hamu sian ginjang i. Bendahara, ama ni Kalamsa. Ama ni Melani. Ama ni Kris. Ama Dipa. Si Kris, si Kris. Si Kris parboting. Ai dia do, ah. Nga be. Laho ma hita tu pomparan ni Ompu Sitaruntul. Ama Nopi Siahaan. Ama Nopi Siahaan. Ni on do, ni on. Ni on do, ni on. Ompu Fatmawati Siahaan. Ompu Fatmawati. Ama Rihat Siahaan. Ama ni Melati. Ama Jojo. Jojo. Ompu Rafael Siahaan. Ompu Rafael. Ompu Intan. Nanget-nanget be hamu. Nanget-nanget tago. Nga borung, nga botari da bah. Nga borung. Sahat, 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 Ompu Intan. Ama Rinda. Ama Selpi. Olo. Ama ni Harjo. Ama Raisa. Ompu Kevin. Ompu Denova. Ama ni Hendi. Ama ni Hendi. Ama Rihat. Ama Rihat. Ama Rihat, abe? Ama Desi. Gabe, adong dope sian Ompu Tarucol, unang annon gabe aha, sasada jo hita. Ai na ro adong dope ama ni, ai. Ama Rani, adong dope inna. Nga i goar anak i ho. Wah, ama ni aha ho? Ama Rani, Ama Rani. Ama Rani. Udah balik gabe ni si Ama Rani. I do, i do. Denggan baen hamu, denggan. Berarti masuk. Adong do? Oh. Nga be, adong dope sian hamu pomparan ni ompunta? Ompu Sitaruncul adong dope? Ama ni Pepi, ama ni Kevin. Ise ama ni Kevin te? Eh? Oh, ama ni Kevin. Nga be, sian Ompu Sigotap hita martangitangian da. Amen. Paniroi do ai sude, gabe sude paniroi hamuna amang. Tuan nami. Baru au sok hubaen dia paniroi ni on songon i. Nga be, adong dope? Boha, sian ungkapan on di hita saparbiusan. Paniroi do on. Jambar ris ma tabaen ate, so na piga hita. Daong. Na boha di? Boha amang. Sian ungkapan on, sahat dope tu hita hutanta dison. Nga be. Ungkapan. Tu hamuna do. Sian Ompu Sigotap. Tu hamuna sahasuhuton. Ompu Tok ma hita, baen. Sude. Ompu Huta-huta, bro. Ompu Pargaulan. Ompu Eben. Nga sae Ompu Pargaulan. Ompu Eben nga sae. Ompu Andi. Ompu Andi. Ama Niko. Boan ma tu pangalapan, boan tu. Olo bah, paingot au bah. Paingot au bah. Ama Niko, nga be. Ama ni Andi. Adong dope sian Ompu Sigotam? Na gabe paniroi, adong dope, nga be. Unang anu marungut tu da bah. Lanjut. Baru lama Ompu Silopuk. Ompu Ramot. Ompu Ramot. Ompu Bona. Coba, Ompu Bona. Dia, coba. Ompu Melati. Ompu Melati. Wah, betul, betul. Hamu do. Ai na hugora nangkin hamu, ndang ningku nangkin hugora do hamu. Anggo pe na ningku nangkin da. Nga sae da hamu. Apa sih, jolo tami do? Betul, jolo tami. Ai hugora do anggo pe ningku do. Ai na so surat do, so surat. Ate do, ama ni Mika. Ama ni Mika, nga be? Ama ni Mika. Agu, annon ma jo tuan nami. Baen jo paniroi on, ama ni Mika. Ama Jujur. Ompu Bona, nga nangkin ate. Ahu tinggal nangkin, inanta Ompu Siniko ate nangkin tinggal. Ai hudokkon, ai hugora do nangkin. Ndang i surat son. Baen ma jo inanta Ompu Siniko. Denggan baen, unang gabe, aha. Baru lama hita muse tu boru paniroi, angka borunta ma on. Ompu Porban Silitonga. Ama Liber Silitonga. Ompu Jumagar Sianipar, Guru Marasi. Ama ni Masta. Ompu Berkat. Ompu Jona. Parunan Runggu, liat hamu i Parunan Runggu. Marga Nababan, Ompu si Esron. Oke. I ma jo da, anggo pe. Olo, aina, tusi nama, tusi nama. Jadi nga bisa, denggan ma jo baen puang. Tampubolon, Tampubolon, coba. Iya. Masih paingotan ba, iba ma nga alalo-alalo be iba tong. Baru tu aha ma jo ba, unang tadingan on. Protokol ba. Sada-sada jo baen. I do, denggan, denggan, amanta guru i, ompung ise amanta i? Ompu Margaret. Denggan baen. Denggan tabaen, denggan. Baru muse. Ompu dia ma? Ompu dia ma? Baru muse. Ompu Lasber do tahe? Ompu Lasber. Nangkaning tu Ompu Margaret. Saonnari tu Ompu dia ma? Denggan tabaen sian ginjang i. Gabe adong dope panoroion. Jadi padalan hamu ma tami ate. Molo adong, adong dope Raja Bius. Domu-domu ni horbo baen jo, domu-domu ni horbo. Sitogu horbo. Sitogu horbo. Adong dope. Unang ba songon nangkin gabe lupa-lupa. Unang salpu. Masih paingotan hita, adong so tatutup. Parhobas ama. Iya, iba. Masih paingotan pa. Angka bagian peralatan. Nga i nangkin peralatan. Parhobas ama. Parhobas ama, parhobas ina. Adong pe? Bah, ingot hamu ma, ingot hamu ma. Ai pangalompa nga i nangkin kan? Ndang dope, ndang dope. Oh, pangalompa. Ndang dope. Pangalompa. Ris tabaen, ris. Bah, ai boasa ndang i do pangalompa? Jadi, ai nga. Parhobas ina. Nga be. Jadi songon on. Bege jo, ai nga tarlambat bondamuna on. Pangalompa tong aha, ndang. Alai daong inna on. Jalo ma, jalo ma. Jalo. Tolu halak nai. Ani, ninna, ia ma. Tolu halak nai ma inna ba pangalompa i. Baen hamu denggan. Apa, apa? Oh, pardangdang ma be ba. Pardangdang, masih paingotan hita. Pardangdang. Nga i nangkin partenda. Nga i nangkin. Anggo pe, anggo pe. Hamu panamboli nami, dohot pamunta, anggo pe. Raja Bius, adong dope? Raja Bius, adong dope? Abang. Molo tu hita parbiusan nga singkop bera. Oh. Jadi songon on, songon on maksud. Pete jo. Jadi katua, ndang salpuna dope. Betul, betul, betul. Katua parhobas juhut. Katua parhobas juhut. Abe? Lea seat jo, Ama ni Marisa. Lea seat. Piga halak nai? Olo, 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 bae. Lapor hamu, siap ma saut i, boto parhobas. Iya. Lapor hamu, iya. Adong dope tami disi, boi. Ndang dope, ndang dope. Ndang dope. Nga be, adong dope. Lean i, lean i tu ama Risa i, lean i. Ndang pola muruk, ndang pola muruk hita. Ise? Oke, gabe. Jadi, tuat ma. Dabu hamu. Abe. Jadi, berte jo bersiap ma angka aha annon da, sahali marahan on. Sahali mandabu. Turun ma sahali marahan, sahali manallik annon. Tu jabu nama molo hupasuhut. Jadi songon on di hamuna ni hasuhuton. Pangulahan nangkaning sahat do. Dongan ni on sogot silompaon. Eh? Ake, husungkun hami jo hamu. Aman, mauliate. Unang gabe sogot, ai na boha do angka donganta, lumobi ma halak i pida sahat, so adong, unang buti. Mauliate, mangkorungkon sahat. Boha amang, boha amang, nga singkop be? Nga singkop be amang parjambaran i tapardalan? Nga singkop be amang parjambaran i tapardalan, molo dung do singkop, asa tahobasi sihobasanta. Asa talanjuthon tu pangkataion. Jadi marsogot, ba hamu panamboli nami dohot pamultak ate. Rap bo hita marsogot ate saorang minggu da. Panamboli, pamultak dohot na tarlaut. Sarap hita ate. Ate. Atur ma. Jadi mauliate ma di hamu parsuhut nami. Di na singkop siulaonta ala dipasahat hamu do tu hami. Asa rap maningkop hita tu ari marsogot. Di hamuna bona suhut nami. Di hita ma hamaranggi. Molo tung pe hamu amang marsogot maningkopi, sisada las ni roha ma hita, sidok boti ma hami sian angka hamuna. Mauliate. Unang aok hamu di toru ni pantil i. Sasamping ma hamu amang mangkarejoi. Unang aok i toruna i. doli. Iya. Unang adong hamu i toru ni pantil i. Ai boha do, na piga do hita isi nuaeng? Jolo turun jo tabaen pantil i.